Komið sæl og hjartalega velkomin að Rauðaborðinu þetta fallega fimmtudagskvöld í mars. Ég heiti María Lilja og í kvöld ætlum við að fara víðan völl en það nú samt svona ákveðin þemi hér við borðið. Það samtalið stríð og frið og heimsmálin. En hér loka þættinum þau Björn Þorláksson og Elínóra Guðmundsdóttir sem ræða nýtt íslenskt ritverk en það eru sögur kvenna af erlendum uppruna sem að koma út núna á laugardaginn á alþjóðlegum baráttudegi kvenna. Bókaspjallið verður á sínum stað. Kristín Helga Gunnarsdóttir kemur í bókaspjallið með Vigdísi Grímsdóttur og Oddnýju Eir. Gunnar Smári heldur áfram að ræða við fólkið sem að langar til að vera rektor Háskóla Íslands og næstur það Björn Þorsteinsson, prófessor í heimspeki. Ragnheiður Steinþórsdóttir, Sólveig Hauksdóttir og Júlía Hannam eru sviðslistakonur 50 plus og þær senda út ákall frið með ljóðalestri hér á eftir. Sigurður Már Guðjónsson, bakara og kökugerðarmeistari í Bernhöfts bakari, segir svo Gunnari Smára frá Vanda fyrirtækja í smárekstri. Þá fæ ég til mín Semu Erlu Serdaróglu og Magneu Marinósdóttur, alþjóða stjórnmálafræðing, sem ætla að ræða hérna aðeins ástandi á Gaza og frægt kærumál sem hefur ekki verið rætt opinberlega bara áður. En hérna fyrst eftir bara örfáar auglýsingar það Guðrún Jónsson, hagfræðingur og deildarforseti viðskiptadeildar Háskólans á Bifröst, en hún ræðir við Oddnýju Eir efnahagslegt ástand heimsins, virkilega áhugavert spjall. Og þannig að við tókið við og hlýðið á örstutt skilaboð og setjist svo með okkur hér og hlustið langt fram á morgun. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu óskar stofnunum ársins til hamingju með árangurinn. Stofnun ársins 2024 í flokki ríkisstofnana með 90 starfsmenn eða fleiri. Fyrsta sæti Fjölbrautaskóli Suðurnesja. Annað sæti Menntaskólinn í Kópavogi. Þriðja sæti Fjölbrautaskóli Suðurlands. Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Þarstan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Allt það besta ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu í umræðu óvissuna sem að nú eiginlega enn meiri óvissa í heimsmálunum heldur en svona alla jafna og ég heiti Oddnýju Eir. Til mín komin góðu gestur, það Guðrún Jónsson sem hagfræðingur og deildarforseti viðskiptadeildar Háskólans á Bifröst og það muna nú margir eftir svona frá umræðunni eftir hrun og svona þegar að krísu ástand myndast að þá þá ekki eiginlega eins og sjá ákveðin svona þegnskylda hjá hagfræðingum sérstaklega að koma og skýra málin út, þessar flækjur í alþjóðamálunum. Og ég held að það sé bara þakkaði fyrir þessa spurningu því að það eiginlega bara gott að hafa hana svona í forgrunni þegar maður þar finnur sig nú til þess að koma og reyna að sýna reyna að brjóta niður þessa flóknu mynd og þetta efnahagsmálin eru ekki einföld og ekki öllum, við lærum þau ekki öll og
við vitum ekki heldur allt við hagfræðingar en jú, það eiginlega svolítið, mann rennir blóðið til skildunar þegar stóru hluti gerast. Viðskiptafræðingarnir eru í því að finna tækjafærin og við hagfræðingarnir eru í því að segja frá ógnum og áhættu. Já, og eiginlega svona reyna að leysa vanda þegar viðskiptafræðingarnir hafa klúðrað málunum, ég segi svona, og þá koma hagfræðingarnir að reyna finna einhverja lausn út úr vandanum, en sko, núna er það rétt svona að hugsa hjá mér að til dæmis eins og mannréttindi og hagfræði séu óvenju til dæmis samofin í svona óvissutíma, það er að segja manni finnst eins og hagfræðin get ekki lyft sér að vera bara einmitt heldur útreikningur og nálægt viðskiptafræðin heldur opnist einhvern veginn hagfræðin að öllum hinum sviðunum svona þegar svona mikil óvissa. Já, vá, þú kemur bara stóra spurningu strax. Já. Sko, hagfræðin þetta skona, vilja sumir segja hinn döpru vísindi, sko, og á erfitt með að sína fram á orsakasamgi einatt og ætíð. Það getur verið mjög erfitt af því að við erum auðvitað að eiga við, sko, allt þýðið, þjóðir og lönd. Og þar, og þetta í forgrunni hefur hagfræðin líka það verkefni að vísa veginn fram til betri lífskjara almennt og það okkar verkefni. Passa að reyna að benda á hvað stjórnmálamenn geta gert til þess að koma í veg fyrir það til dæmis að vinnuafl hafi nægilega mikið að gera og að fyrirtæki geti sinni framleiðslu með arðbærum og sjálfbærum hætti. Kannski nýlega sem við erum farin að takast á við þá spurningu og svo spyrð þú mannréttindin, já, það auðvitað að samofið frjálsum viðskiptum og að ná fram, hvað ég að segja, sko, góðri dreifingu eða nýtingu á vinnuafli og fjármagni og það það sem í rauninni algjörlega í forgrunni. Nú ef að einhver er hlekkjaður í varðhald eða hlekkjaður í þrælahald þá eru athafnir, svigrúm til athafna auðvitað takmarkað og það er ekki besta staðan samkvæmt líkunum, alls ekki. Já, því núna náttúrulega tími sko sem kallast ólígarkana eða svona auðmanna eða hvað kallast eiginlega á íslensku ólígarkar, það eru bara einhverjur auðrísar og þá kannski má segja auðræðismenn eða hvað ég segja. Auðræðismenn, já. Já, mér dettur það í hug bara hér. Þá kannski stundum hugsa maður sér að það er hægt að hugsa sér hagvöxt til dæmis án mannréttinda eða þannig að þess vegna. Já, en sko hann kannski ekki endilega sjálfbær en fyrst að þú talar þetta þá finnst mér eiginlega sko við geta bara byrjað á sögunni svolítið sko því að við höfum hagfræðingar hafa stúderað þrælahald og hvaða áhrif það hefur á framleiðslu og vinnuafli sjálft. Margir telja að sko þrælahald til dæmis Bandaríkjamanna á plantegrum í Suðurríkjónum hafi í rauninni leitt til þess að þrælarnir voru orðnir kostnaðarsamari heldur en ábatinn sem þeir skiluðu af sér í gegnum vinnuafl sitt því að þeir voru nauðugir í vinnu og svo hafði og fólk náttúrulega bara hefur sínar vonir og þrár og eignast börn og svo framvegis og undir slíkum kringumstæðum ekki hægt að vænta þess að fólk framleiði eða sinni þeirri skildu af mikilli elju. Eins náttúrulega bara varandi þróunaríki að þá erum við líka svolítið að stóla á meðal annars læknisfræðina til þess að aðstoða okkur við að koma fólki fram, halda því heilbrigðu og koma því fram úr rúminu og þá kemur það inn á bara sálfræði og þetta þannig að allar fræðigreinar eru samofnar og við erum sko saga mannkins í fræðilegi hlutin náttúrulega ekki voðalega langur en alltaf svo heillandi og gaman að pæla í því hvernig sko fræðigreinina tala saman. Sannarlega og mannréttindi en svo aftur líka viðskiptafrelsi og viðskiptaréttur og kröfuréttur núna eitthvað sem við tökum sem sjálfsögðum hluta á ákveðnu leyti og það forsenda þess að viðskipti geta átt sér stað að kröfuréttur sé virtur.
og svo aftur á móti er hérna lífskjörin þau hvort sem okkur líka betur að þau eru háð því að við nýtum vinnuafl og fjármagn með besta móti og í því felst að við nýtum þá sko hlutfallslega yfirburði hvors annars í þá allra heildarinnar og alþjóða viðskiptin þau eru hugstuð þannig að þau þarna ríður á að hver og einn nýti sína sérhæfni og sína krafta sem er einstök gagnvart löndþjóðum eða mönnum eða fólki. Í okkar tilfelli hér á Íslandi þá búum við náttúrulega við mikla orku. Við höfum skipt henni í viðskiptum, við flytjum inn rávöru og breytum henni í svona betur unna vöru, álið sem hefur komið sér vel fyrir Íslendinga varðandi að innkaupa öðrum vörum og svo má ekki gleyma því að þannig við flytjum út ál og við flytjum út fisk, við flytjum hins vegar inn kaffi og banana, eitthvað sem við getum ekki framleitt sjálf með góða móti. Svo kallar nýlendu vöru. Já, akkurat, nýlendu vörunar, nákvæmlega. Og svo þurfum við ekki heldur gleyma sko ábatanum að þessum alþjóðlegu viðskiptum, því að leið og einhver vara sem einhver aðili þarf á að halda ekki til staðar á markaði, að þá hverfur svo kallar neytendaábati af markaði og þá einhver skortur sem að situr eftir. Og mér finnst nú alltaf gaman að rifja upp söguna sem hann sagði okkur prófessor í hagfræði Guðmundur Magnússon í gamla daga þegar við vorum í hagfræðideildinni í HÍ. Hann kom einn daginn með Morgunblaðið og var að benda okkur á viðtal við gamlan bónda. Á Norrlandi, ég man ekki hvar það var, en bóndinn var komin þetta yfir 1996, 7, eitthvað svo leiðis, þegar ég var í deildinni og þá var þessi maður nýrætt, þannig að hann hefur fæðst bara upp úr aldamótunum þar síðustu og hann spurður af blaðamanninum, já, hvað telurðu að hafi orðið mestu lífskjara bæturnar á þinni lífsævi? Og hans svar var, já, það var þegar þeir byrjuðu að flytja inn stígvélin, gúmmístígvélin. Það munar svo mikið það. Þá gat maður labbað bara þurrum fótum á milli bæja og smalað á þess að þurfa að takast á við kulda og vósbúð. Það neytendaábati. En núna við þetta módel sem þú ert að lýsa, það bara enn í gildi þegar í aðstæðunum sem bara eru núna í gangi eða í okkar ávissu tímum? Heldur betur. Við höfum þetta eftir stríðsárin stríðsárin í Evrópu, seinni heimsstyrjöldina, þá áttuðu menn og náttúrulega sagan svo merkileg og gaman að fara ofan í hana. En við vorum með svona óheft alþjóðavæðingu undir lok þar síðustu aldar og upp af þessar síðustu aldar. Og það varð mikill ójöfnur sem að leiddi til átaka og í rauninni eins og við sjáum þetta fjármálafræðingar og hagfræðingar að átökin voru sem sagt afleiðing af ójöfnuði manna á milli og svo gerist það að menn átta sig á því og þetta nýlenduríkin, hvernig þau sölsuðu undir sig lönd annarra og vinnuafl og neftu fólki þrælahald og þrældóm og það allt saman sagan á undan en eftir seinni heimsstyrjöldina þá átta menn sér á því að bæði þeir þarf að tempra valdið, valdhafar þurfa að sækja umboð ítrekað og aftur og þeir átta sig líka á því að auðlegð þjóðana hún ekki háð landvinningum heldur hverju getur til þess að eiga í viðskiptum á grunni þessara sérhæfðu yfirburða og að bara í gegnum frjálsviðskipti geta menn búið til betri lífskjör fyrir almenning. Við hins vegar svo blandast þetta inn í þetta núna svo vindur sagan fram og við höfum farið mjög gengið mjög hart í að halda úti alþjóðaviðskiptum
og stjórnmálamenn hafa ekki gætt sín á því varðandi hvernig samfélagsbyrjun auðsins hefur átt sér stað, hvernig menntun hefur dreifst, hún jável gengur í erfir í Bandaríkjunum, það svona legacy student sem að fara inn í góðu skóluna núna, sem hefur auðvitað afleiðingar á gæðum háskólanáms, gæðum vísindana, rannsókna, því að áhættu prófíll þeirra sem eru búa í öryggi og eiga ríka foreldra allt annar heldur en þeirra sem eiga foreldra sem ekki geta séð fyrir þeim. Þannig að hvatinn til þess að fara og leggja á sig áhættu samt nám eða saman rannsóknir til lengri tíma sem óvissa hvernig muni ganga fyrir sig, hvort þau muni heppnast. Það ekki til staðar hjá þeim sem eru ríkir. Þannig að leið og við erum búin að krukka í þessu háskóla og vísindasamfélagi og sveigja það í áttina þeim sem eru eiga meira, að þá erum við að grafa undan lífskjörum framtíðarinnar og þessari framleiðni aukningu og getu þekkingarsamfélagsins til þess að búa til og nýta fjármagn og vinnuafl með sem bestum hætti með við þar aðstæð sem liggja fyrir og vil ég bara bæta við svo ég haldi nú fyrirlestrinum áfram að þannig að við höfum gengið of langt, við höfum ekki gætt okkur að því að það þarf að endurdreifa auðnum í gegnum skattlagningu og passa að þetta gerist ekki varðandi við þurfum að sækja stúdentana sem eru bestir, ekki þeir sem eiga mesta peninga. Og eins í náttúrulega fyrirtækirekstri, það þeir sem erfa, þeir hæða þessir öðru heldur en þeir sem að vinna upp og búi til ný fyrirtæki, hafa aðra hvata. En nýsköpunin sem þú ert að tala sem að dettur ykkur stöðar þarna út úr háskólanum eiginlega. Já, þessi tilraunamennska raunverulega að búa til þekkingu eða skapa þekkingu með tilraunum og svoleiðis og í samvinnu og svona draumur að síðustu ára líka þverfaglega samræði milli greina og svoleiðis sem skapin búið til einhvers konar verði aðeins nýsköpun. Hún orðin meira og minna þá bara slitin frá háskólasamfélaginu og háskólanum og komin yfir í þessi stórfyrirtæki og meira og minna sem tækniframleiðsluna og hergagnaðiðnaði jafnvel. Þetta snýst voða lítið þróun og betri stígvélum eða svoleiðis fyrir bóndan. Já, þetta snýst náttúrulega það á hverjum tíma að koma því þannig fyrir að við þurfum ekki jafn mikið af aðföngum til þess að framleiða sömu gæði. Ég á erfitt með að svara því eiginlega hvort að nýsköpun ég held að það sé algjörlega ekki þannig að nýsköpun hafi slitið frá háskólasamfélaginu. Það bara háskólinn sem heldur út í grunnrannsóknum og það kunni að vera einhverjar hagnýtar rannsóknir sem eiga sér stað innan fyrirtækja og slíkt. Og menn skildi fara varlega í það að styðja sérstaklega og stór fyrirtæki þannig fyrir aðeins það hvernig fyrirtæki ráðstafa fjármagnir sínu í þróun rannsóknir. Það fer líka eftir hvernig samkeppnis umhverfið í hverju markaði. En ég vil halda í vonina að háskólarnir séu áfram að jável þó að undan þeim sé grafi bara núna í Bandaríkjunum eins og við erum að horfa á fréttir þaðan. En svo ég klári nú bara þennan punkt varandi alþjóða viðskiptin og að ójöfnun hafi fengið að safnast upp. Að þá hefur líka náð að safnast upp eða viðskiptin hafa ekki tekið tillit til og ekki, integrerað allan kostnað af framleiðslu vörunar. Það að segja umhverfiskostnað. Og hann situr bara hjá komandi kynslóðum og við þurfum þetta að með alvarlegum hætti að taka á því. Og ég verð samfélagslegan kostnað kannski. Jesús minn, já, og samfélagslegan kostnað og hvernig við komum fram við vinnuafl og allan þann þátt. En þarna erum við búin að fá takk fyrir smá sögu. Það alþjóða, það látið af landvinningum og byrjaði að hugsa alþjóða viðskipti. Síðan staða núna svo að það eiginlega komið aftur að landvinningatímanum virðist vera. Hvernig eiginlega leggst þetta í þig, þú veist, þessi trumpismi og bara þessi stríðs átakatími núna í heiminum svona, hvernig horfir þetta við þér og þessar aðgerðir eiginlega Bandaríkjanna með tollana og einmitt auðlinda ásöknina og
hvernig passar þetta inn í hvernig kemur þetta inn í sögubókina? Já, ég sko sem manneskja er þetta mjög aukandi við þróuninni og líður ekki vel að horfa á fréttirnar þessa dagana og reynir ég vel að takmarka aðgang minn að fjölmiðlum, ég vil bara viðurkenna það. En sem hagfræðingur þá vil ég vera sko bjartsýn í rauninni þrátt fyrir þessu stöðu. Og hvers vegna, ég hef bara meira trú á skuldabréfamarkuðum heldur en margur og þeirra afl til þess að ákvarða útkomu í deilum. Sko, hvar við að byrja? Efnastefna Trumps, ég ætlaði nú ekki að nefna, hvers nafni ég ætlaði ekki að nefna, en Bandaríkjaforseta, núverandi, hann virðist hafa þá svona heimsmynd að til þess að hlutinni gangi nú vel fyrir sig, að þá þurfi sá aflsterki og auði að hafa fullkomið vald. Og hann sér fyrir sig 3 blokkir í heiminum eins og stendur, Rússland, Kína og svo Bandaríkin, og að afl þeirra sé og vald ákvörðist á landsvæðum sem þeir hafa unnið eða sölsað undir sig. Og þetta í kringum, að þess að ég vil fara út í það mikið, en sko þannig að hann virðist vera að sko keyra áfram svona hans stjórnmála stíll er bara svona karlaveldis stíll, sko patrimonial rule eins og þau segja á ensku, þar sem að bara kallarnir ráða og konurnar þurfa að fara á bakvið eldavélina og minnihlutahópar þurfa bara að víkja fyrir svo að maðurinn komist áfram, hinn sterki. Þessir útföldu og þessir sem eru með, já, ég menna þeir sem eru bara ríkir og eru með tengsl, þannig að þeir ráða. Og á þessari vegferð þá sér hann fyrir sér sko bæði að fara út í landvinninga og svo að hefja að sko vernda bandarískan iðnað gegn samkeppni utanlands frá og setja á tolla og þá að innheimta skatta eða tolla af innfluttri vöru og ætlar sér þá að bæta hag ríkisins, bandaríska ríkisins með því. En þetta vitum við að næstu því eins og að við vitum að sólinn kemur upp á morgnana og sest á kvöldin sko, að þetta mun ekki ganga vel hjá honum. Þetta mun leiða til þess sko, það er tvennt sem að gerast, það er annars verið að krukka í hinnu opinbera og draga úr valdi náttúrulega ríkisstarfsmanna, hann er búin að segja upp nú þegar hátt af 200.000 manns, hann er búin að segja upp og ég segi hann, ég meina hans fólk, búin að segja upp samningum við verktaka, hann er búin að segja upp rannsóknar, draga tilbaka rannsóknarstyrki, þróunarstyrki sem gerir það verkum að fólk sem er háð þessum styrkjum og fyrirtæki sem er háð þessum styrkjum geta ekki staðið við skuldbindingar sínar, fólk mun fara á atvinnuleysispætur, það mun gera það verkum að fjárlagagatið mun ekki kannski endilega vengast eins og hann vonast til og fyrir utan alltaf tollarnir mun bara skila sér á hálfu leiti því að hann skattleggur leið sitt eigið fólk að því að varan mun hækka í verði, minni samkeppni og varan mun hækka í verði og það kendur undir verðbólgu. Nú hvað sem hverju líður, hvort að hann hefur áhuga á því að taka og draga draga tilbaka sjálfstæði Seðlabankans og setja inn sitt fólk þar, alveg saman hvað Seðlabankinn gerir. Vextir munu alltaf hækka og svara þessu tjóni sem að fjármagnseigendur eru að verða fyrir þegar að verðbólga kviknar. Býtu þannig að þú trúir því að þegar þú segir skuldabréfamarkaðurinn, er það sama á hlutabréfamarkað? Nei, það eru 2 markaðir. Já. Og leið og sko vextirnir hækka, þá lækka hlutabréfamarkaðir. Og það sem hann gerir er að og ég ætla að fara í sögulega skýringu akkur þetta stendst, að mínu viti, að leið og hann er komin í þessa stöðu, að fjármagnsopinbera eru í verri stöðu, ríkið mun þurfa að fjármagna sér með meiri hætti, eða með auka fjármagnun sem þýðir að vextir mun að hækka ennþá meira því að ríkið er að fara inn á markaðin sem að verður ennþá verra fyrir hann að ná nú endum saman í ríkisbutunni og nú er hann líka sem sagt að fara gegn vísindasamfélaginu og hann er að fara gegn dómurum og dómskerfinu og það er no-no, þú ferð ekki þangað eða þú ætlar að hafa skuldabréfa fjárfesta á þinni hlið þess að fjármagna allt saman hefur ambísjonu til að gera. Leið og menn eru farnir að sko efast það að kröfuréttinu sé gildi
að þá munu þeir draga fjármagn frá Bandaríkjunum, hætta að fjárfesta eða að hætta að kaupa ríkisskuldabréf bandaríska ríkisins vegna þess að leið út fann að ganga á móti dómurum að þá ertu farin að ganga gegn kröfuréttindunum og þá eru kröfuréttindin komin í uppnám. Og þetta sko mun leiða til þess að dollarinn mun þá gefa eftir, verð mun hækka ennþá meira og þá þýðir það að það eru hérna töluvert margir í þingi, sko Bandaríkja forseti, hann situr í skjóli þingsins og það er bara næfur þunnur meirihluti þingmanna. Svo að leið og vextir hækka þá fara eignaverð að fara niður og þetta fólk sem styður hann, fólki sem hann er að berjast fyrir, sem á að hafa valdið, verður ekki lengur með sama vald því að auður þeirra mun minnka og þá mun umboð hans rýrna og þingmennir hljóta að verða undir þeirri kröfu í sínum kjördæmum að endurskoða stuðning þeirra við forsetan. Ef það verður ekki bara, þú veist, aðrir sem komast til valda í þinginu, í það minnsta, og svo spilast náttúrulega inn, sko, hvernig bregst herinn við. Hermenn í Bandaríkjunum sverja eið gagnvart stjórnarskráni. Þeir eru ekki með hollustu gagnvart forsetanum. Það er eitt. Annað sem að hérna má nefna, sko, að hann er náttúrulega ítrekkað að brjóta lögin, hann er að setja á tolla án þess að hafa lagalegt umboð til þess og fullt af öðrum ákvörðunum sem hann hefur sett fram sem ekki eiga sér stóð í lögum og jafnvel þó að menn telja að alþjóðasamfélagið hafi ekki neinn vopn eða hafi ekki, það sé ekki þetta hægt að láta alþjóðalögin ná fram að ganga, þá er það nú ekki alveg rétt vegna þess að alþjóðasamfélagið hefur rétt á því að bregðast við í viðskiptalegu tilliti og það er tækið, viðskiptaþvinganir er tækið sem alþjóðasamfélagið hefur til þess að reyna að skakka leikinn innan viðkomandi ríkis þar sem að lögbrot eiga sér stað og þar sem að valdhafar fara gegn alþjóðalögun. Það eru lögleg. Það eru löglegar aðgerðir og mótvæðis aðgerðir, hvað heitir ekki bara andofs aðgerðir. En sýnist þér þetta verið í gangi eða byrjað, heldur að það sé líkur á að þessu vopnum verði beitt? Já. Það er klart mál. Ég meina, Kínverjar eru þegar búin að segja, við munum mæta hvaða stríði sem Donald Trump vill byrja og vinna því alveg til enda. Hvort sem það er viðskiptastríð eða annars konar stríð, sögðu þeir bara hreinlega. Þannig að þeir hækkuðu tollarinn sína og þá beita þeir ekkert sko einhverju haglabyssu aðferð. Þeir sko eru með targeteraðar aðgerðir og það gerir Evrópa líka. Þannig að þeir fara beint í þau kjördæmi þar sem að hann nýtur með stuðnings, þar sem að fólk mun finna fyrir því í sínum lífskjörum sem þeir eru þau alltaf þegar fannir að vinna fyrir. En hvað það með ógnina eins og bara að þetta sé ekki bara hafi átt sér stað samþjöppun, auðseldur líka samþjöppun valds eins og til dæmis þeirra að tala Musk og þessa auðjöfra sem að sé þá kannski bara með einhvern annan leik skilur sem bara hliðar við forsetavaldið. Ég meina Musk hann sækir vald sitt í hvað? Auð sinn, ekki satt? Og þess að hann hefur beint samband við sko milljónir manna í gegnum X, heitir það. Og hann, núna er það þannig sko að hann er á markaðinum, hann ánáttúrulega fleiri fyrirtæki en eitt, en hann er á markaðinum svo Starlink, þar sem er hérna gervihnata þjónusta og svo er hann með Tesla og hérna rafmagnsbíla markaðurinn, hann er að vaksa 80%. Tesla er að minnka 40%. Þetta gengur ekki upp hjá hann. Þá mun alltaf hans sko verði lækka og hans púl þannig minnka. Og svo er hann alltaf bara líka í bullandi sko
Já, ég skal ekki segja, en allavega að þá á maður vona því að þetta Man langar svolítið að heyra enda í hverju bullandi afneitun eða bullandi... Já, hann allir ykkur ruglunni, sko, við skulum reyna að vera faglegar, en sko, þannig að hann auðvitað ekki kosinn, hann ráðgjafi og hann komin inn í allskyns gögn og fleira og hans fólk sem að ég held að eigi eftir að sjást að standist ekki lög, og menn hafi almennt áhuga á því sko í Bandaríkjunum held ég að halda upp í lög og reglu og nú til dæmi sko lögmannafélagið og The American Bar Association að setja fram mjög harðóta svona yfirlýsingar og kalla bara fram í rauninni kalla fram viðbrögð að fólk tali og setji ekki þegjandi og aðgerðalaust, því að það þá sem að slæmir hlutir gerast þegar að gott fólk gerir ekki neitt, sinnir ekki þessi þegnskyldu sem þú talar eins og maður sé. Nei, en maður bara hugsaði einmitt þegnskilduna og hjá öllum hinum það náttúrulega, við höfum séð gegnum söguna það mynda stundum einhvers konar svona lamandi ástand, þar sem að óttin eiginlega fyrir að verður þessari þegnskildu yfirsterkari og mann upplifa að stríðsóknin og hótunin bara verði sterkara vopn heldur en lagaraminn og þetta sem lagalega hægt að gera. Já. Og þess vegna ákveðin svona finnst manni ótti og vonleysi eða gagvart í þessir óvissu í þessum trumpisma og hvað hann markviss það ekki bara Trump sjálfur sem eitthvað vaknar þetta inn í vonduskapi. Það mjög ískikilegt og að sjá hversu markviss þetta og hvernig þetta kalkulerað og þau ganga hreint til verk sko, þannig að það en ég held að sko við megum ekki missa móðin, kerfin eru dýnamísk, þau bregðast við, þau hafa tilhneigingu til þess að viðhalda sér og við þurfum líka að muna það að sko stjórnmálamenn þó þeir reki smiðsökið og breytingar í samfélagi þá eru það ekki þeir sem breyta samfélagum. Hverju breyta samfélagum? Það grasrótin og það eru hreyfingar, það eru aktivistar sem breyta samfélagum. Ég meina það var Civil Rights Movement sem breytti Bandaríkjunum, það kvennarhreyfingin sem breytti Vesturlöndum og svo mætti lengi telja. Þannig náum við framþróun. Það þá skuldabréfamarkaðurinn og grasrótin sem var í sammenningu einhvern veginn? Nákvæmlega, og fjármagnið. Og við skulum ekki gleyma því sko að viðskiptajöfnuður ríkir á milli Bandaríkjanna og Evrópu. Bandaríkjamenn þeir selja meira vörum til Evrópu heldur en Evrópa selja til þeirra, en Evrópa sendir þeim meira fjármagn. Þannig að vöruskiptur með jöfnuður neikvæður eða jákvæður gagvart Bandaríkjunum gagvart Evrópu, en viðskiptajöfnuðurinn flatur, kemur á jöfnu og það $800 miljardar sem að evróskir fjárfestar senda til Bandaríkjanna á hverju einasta ári. Og ef að sko, eins og ég segi sko, maður getur sér til það að undir þessum kringumstæðum muni Trump sko jafnvel segja við höfum ekki efni á því að borga þessi skuldabréf sko, og þetta hvað sem allt saman í eigu Kínverja, við ætlum ekki að greiða. Að þá bara komið afar alvarlegt ástand, ekki það sé ekki nógu alvarlegt fyrir, en ég ætla að segja það líka, af hverju get ég sagt þetta, vegna þess að þetta hefur bara gerst í sögunni. Í kringum þrælastríðið vorum við búin að tala um það að sko þrælastríðið háð líka efnahagslegt stríð í rauninni í okkar huga, hagfræðinga og fjármálafræðinga. Það kann að vera mannréttinda baráttu í hugum margra, auðvitað samtvinnaðist þetta eins og við byrjuðum á að segja, en á þeim tíma voru Suðurríkjamenn með þessi ótrúlegu gæði að vera bara með ókeypis vinnuafl fyrir utan það kostnað sem að fór í að fæða og klæða og en norðanríkjamenn vildu náttúrulega á þessum tíma komast í þá stöðu að byggja upp eða fara inn í viðbyltingarna sjálfir og byggja upp framleiðslu og þeir sjá að þetta vinnuafl þarna ókeypis fyrir sunnan og þeir ná ekki í það til þess að halda á sínum viðskiptum gangandi. Þannig að þeir sjá það að það er vert að styðja við þessa mannréttindabaráttu að frelsa þrælana. Og það verður þessi konfrontasjón milli Suðurríkjanna og Norðurríkjanna og það sem að fyrst til að byrja með þá voru Suðurríkjamenn með yfirhöndina, hvers vegna? Þeir voru auðugir, þeir voru með bómullin, þeir voru að framleiða bómullin fyrir vinnuafl sem kostaði þeim þá lítið.
og þeir voru í því að fóðra innbyltingunni í Evrópu, í Bretlandi og vefnaðu framleiðsluna þar. Þannig að þeir gátu gefið út skuldabréf sem voru sem sagt, bökkuð upp af verðmæti bómulsins og þau voru vinsæl af því það var trygging á bakvið skuldabréfin. Önnur heldur bara ég lofa að borga og Suðurríkin sem var í stríði. Þannig að það var svona raun hagkerfis trygging. Svo gerist það að Norðurríkjamenn átt að sjá þessu að þarna liggur hundurinn þarna liggja styrkleikar Suðurríkjana. Þeir blokkera gullnu ströndina, blokkera flutningsleiðir frá Suðurríkjunum til Bretlands sem gerir það verkum að bómullin kemst ekki til Bretlands frá Bandaríkjunum. Og þetta dýnamist kerfi, þannig að Bretar fara ekki að slökkva á vélunum hjá sér, heldur fara að eiga viðskipti Indverja og Kínverja bómull. Sem gerir það verkum að bómullin flæðir yfir Evrópu. Og hvað gerist þegar of mikið af vöru sem kemur inn á markað skyndilega? Verðið fellur. Og hvað gerist fyrir skuldabréfamarkaðin í Suðurríkjunum? Verðið fellur. Menn treystu ekki lengur þessum skuldabréfum og hættu að kaupa þau og Suðurríkjamenn höfðu þar lendi ekki fjármagn til þess að halda stríðsreiknum áfram og töpuðu stríðinu. Þannig að þú ert bara með svona matador bara að það sé einhver svona fjármálaleg flétta sem að muni kannski bara á endanum bjarga okkur. Þetta ekki flétta, þetta sko bara lögmál virkni. Já. Sko svona bara virkar efnahagskerfið og fjármagnsflæði og þau geta verið gagleg og ekki svo gagleg. En náttúrulega svo eru margir hagfræðingar ekki eins og Karl Marx sem reyndi að lýsa því hvernig einmitt þetta kerfi myndi bara falla á sjálfu sér einhvern veginn og hvernig fjármála og margir hagfræðingar en ekki síðan alltaf eitthvað svona óvænt ekki alltaf eitthvað þetta ófyrirsíða fjármálalega þá líka eða eitthvað annað en fjármálalegt sem að geti komið í veg fyrir þessa sýn, ég meina Já, þessi lögmál, það náttúrulega einhver önnu lögmál þá í gangi. Já, ég sé það nú ekki. Nei, ég get heldur ekki alveg svarað. En getur þú svarað mér getur þú útskýrt eitt fyrir okkur, það þú talar kröfuréttin. Já. Getur þú aðeins útskýrt hvernig hann eiginlega skiptir máli í dag? Hvernig hann Já, ég get gert það. Sko, ef að það ljóst að menn kaupa skuldabréf og þeir flokka það eftir líkum á því að peningandi skili sér með höfustólu vöxtum. Og við erum með lánshæfismöt, og lánshæfisfyrirtæki sem við höfum náttúrulega góða reynslu af. Ef allt væri eðlilegt og það væri í rauninni sem sagt, hvað ég segja, ef eitthvað kemur veg fyrir það þá er það náttúrulega meðvirkni, viðskiptalífsins hugsanlega. En ég held að það er þetta stóla á það í einhver tíma en ekki að eilífu. En ef maður horfir á til dæmis hvað fyrrum starfsmenn Standard & Poor's segja ef að hann væri ekki svona ódreiknulegur forsetinn og mennur beinlega hræddir að verða fyrir árásum af hendi hans eða hans fólks að þá væru lánshæfismat bandaríska ríkisins þegar komið neðar. En ég held að þeir haldið niður í sig andanum og vil ég sjá hvernig þetta fer. En leið og þannig að þú kaupir skuldabréf út frá svona áhættinu sem fylgir því, út frá því hversu líklegur þessi skuldari er til þess að greiða tilbaka og hvað grunnur liggur þar að baki, hvernig er fyrirtæki hjá viðkomandi, hvernig er hagnaðurinn hjá þeim, hvernig þróast salan og hvað annars konar fjármögnun er hjá þeim. Þannig að eftir þessu öllu flokkar þessa og svo þetta eftir því sem að aðilin er ólíklegri til þess að það er svona ákveðan áhætta að þá hækkar ávöxtunin og þú krefst þess að hafa hærri vexti og það er svona segi að nú þegar er skuldabréfamarkaðurinn og ríkisskuldabréfin farin að hækka. Þannig að en ef að við getum ekki stólað að það að ég geti sótt kröfuna mínar, þar að segja að ég geti sótt veðin gengið að fyrirtækinu. Það er að segja ef ég legg fram heyrðu, ég er búin að kaupa $100 million skuldabréf þessu félagi og dómarinn sem að tekur málið fyrir
hann segir bara já, nei, þessi skuldari þarf ekki að borga, hann vinur forsetans og bara, hann mun ekki þurfa að borga. Þá kröfurétturinn ekki virtur og þá fara menn ekki með fjármagn aftur í þann farveg, þá fara þær annað. Já, en þú náttúrulega varst skoðaði mikið spillingu eftir hrun á Íslandi og það lítur einmitt að vera svona þessi öfl sem að breyta myndinni, það einhver kröfuréttur, það eru lög og regla en svo einhver svið sem að bara fara á svið við það. Hvernig finnst þér, má bara spyrja nú ekki langa kannski tíma eftir en getur samkvæmt þessum svona lögmálum sem varst að lýsa hvað með Ísland og hvernig kemur Úkraína og auðlindirnar og Grænlandin í þetta eru kannski heldur stór spurning en svona, sérðu þetta í þessari hvernig fléttast spillingin inn í svona sögu? Já, og þessi bara hvað getur við byrjum bara á Íslandi hvaða kannski kröfurétt eða hvaða rétt höfum við gagvart eða hvað getum við gert? Já, sko við erum náttúrulega með mjög stórt lífeyriskerfi lífeyrissjóðskerfi. Við erum í rauninni nettó lánveitendur í dag. Við höfum sparað frábært kerfi og við sjóðstjórar lífeyrissjóðana verða að meta það hvort að þeir treysta þessu kerfi fyrir vestan eins og allir aðrir evrópskir sjóðstjórar og lífeyrissjóður muni þurfa að gera. Og þá spurningin sérstaklega ef atvinnuuppbygging í gangi varandi hernaðar eða varnir í Evrópu sem þá varin af ríkjónum, þjóðríkjónum. Þá það bara öruggari höfn að fara í heldur en að halda áfram að fjármagna atvinnustarfsemi í Bandaríkjunum og það okkar svar. Okkar svarið, já. Þannig að við þurfum ekki... Þá við bara ein af þessum, við erum fjármagnseigendur og við þurfum að meta það eins og allir aðrir hvort að okkur óhætt að treysta bandaríkjamönnum og treysta bandarísku réttarkerfi fyrir fjármönnum okkar. En þetta ekki svolítið svona þú veist eins og bara mér verður stundu dottið til hugar að vera með eitthvað andofgagvart kannski bankanum sem ég í og þú veist, ef mér finnst hann vera eitthvað haga sér ekki nógu vel og ætla að draga mín viðskipti frá bankanum en þú veist, þá hugsa maður nú ekki með mjög svona mikil viðskipti þannig að kannski mun ekkit hafa neinn áhrif. Já, menn íslenski lífeyrissjóður svo litlir en sko samanlagt þetta mikið. Það samanlagt þetta bara viðskiptajöfnuður milli Bandaríkja og Evrópu mun verða sko að halla. Já, þannig að Íslendingar verða á einhvern hátt á að vera samferða kannski öðrum þjóðum í Evrópu í svona aðgerðum eða hvað? Já, sko ég segi þetta hinn hulda hönd frjáls markaðar mun bara leiða til þess að allir þurfa að meta áhættu stigið upp á nýju og miða við það sem við höfum séð og það það í rauninni hvað ég segja silfurlínan eins og við kalla það í Ameríku, silver lining á þessari hrikalega viðtali sem við urðum öll vitni að. Þannig að bæði erum við með referenspunkt í söguna í alræðisvald sem var náttúrulega beitt af mikilli hörku í Evrópu. Þannig að við erum með það í huga og svo erum við, það blandast engum hugur í dag hvernig menn þetta sem eru búin að ná tökum á ríkisvaldinu í Bandaríkjunum. Þannig að þú veist, það sjá það allir. Þannig að við þurfum ekki að vera lengur við meðvirkni eins og tala. Nei, við þurfum ekki að rífast það lengur, hvort hann svona hinsinn, nei. Það alveg ljóst. Það komið á hreint. Og þá kannski það sterkara vopn sem við höfum heldur en jafnvel, við þurfum kannski ekki að hugsa einmitt stofna íslenskan her eða taka þátt í hernaði. Það svo aftur annan mál. Ég held að við getum ekki, við þurfum auðvitað að hugsa ýmislegt upp á nýtt, líka bara til þess að lenda ekki í þessari stöðu. Og ég svo sem bara vísa á annan sérfræðing, varandi varnarmál og kollegi minn Bjarni Már Magnússon hefur gengið fram að miklu vil ég segja, já, bara fagmennsku. Það sem hann listar upp bara lagalegar ástæði fyrir því akkur við þurfum að íhuga það að leggja meiri resúrsa í þessi mál núna og framvegis. Það hann sem að stakka upp á því að við myndum
stofna okkar eigin her? Já, það styrkja varnirnar og skilja milli hernaðlega skyldu og borgarlega skyldu borgarlega stofnana. Því að annað bara í rauninni að mér skilst sko brota á alþjóðalögum. Ef við setjum borgara í stöðu þar sem hernaðar, mótaðilinn telur úr sitt hermaður en þú ert borgari og þá ertu farin að ganga á mannréttindi viðkomandi borgar og það gengur ekki. En svona áður en að því kemur þá þínum að þið getum við treyst þessari huldu hönd markaðarins. Hún virkar. Ég segi fyrir mig, mér finnst mjög erfitt að treysta þessari huldu hönd markaðarins, bara af einhvern veginn, ég veit ekki út af hverju, en það er mjög hressandi samt að heyra þig lýsa hérna, hún sé á einhvern hátt okkur og bara mannréttindum. Sko hún verðist ekki vera mannréttindalega sinnuð endilega þessi huldu hönd en þú ert eiginlega lýsir því að sko þrælahalda hefur verið lagt af eiginlega vegna þess að það var ekki nógu arðbært, þannig að það bara kannski vill svo til að þessi huldu hönd reynist oft vera hliðþótt mannréttindum bara. Ég sagði ekki að þrælahalda hafi verið lagt niður að þau var ekki arðbært. Það er einn ástæðan. En það var vegna þess að það var samkeppni vinnuaflið og það er huldu hönd. Sem er að verki. En mundu líka Adam Smith talaði ekki bara hérna huldu hönd, hann sagði líka að fyrirtækin hefðu tilhneigingu til þess og auðjöfur hefðu tilhneigingu til þess að vera í spiltir, að vera í samráði og það þyrfti að tryggja það að markaðurinn og samkeppnin næði fram að ganga til þess að hinn hulda hund næði fram betri lífskjörum fyrir alla. Það hitt sko bara laissez-faire, láta huldu höndina. Já, en það hættulegt. Já, en með huldu höndinni þarf þá allar hinnar hendurnar, hvað er ekki? Við þurfum að leggja hönd á plóg. Við þurfum að leggja hönd á plóg og við þurfum að meta áhættu og vera vakandi og taka þessu alvarlega vegna þess að það er bara full ástand, ég meina það, ég þarf ekki að segja það. Það er bara mjög alvarlegt ástand. Og núna eru allir samstiltir í hvers slags fyrirbæri þetta er og þá eigum við að geta átt okkur á því hvað við þurfum að gera til þess að verja okkur gegn því. Þeim hérna já, verja okkur fyrir slæmri útkomu úr þessu. Guðrún Jónsson, hagfræðingur og deildarforsti viðskiptadeildar Háskólans Bifröst. Kæra þakki fyrir að koma að rauðaborðinu og tala hagfræði og eiginlega setja þessar efnahagsvendingar í Bandaríkjónum í samhengi fyrir okkur. Sögulegt samhengi og samtíma samhengi fyrir Ísland líka. Ég er ljúft svo skipt, takk fyrir mig. Það var mjög gaman að fara í svona kennslustund í hagfræði. Ég vona hlustendur og áhorfendur hafi líka haft gagn og gaman að og við höldum áfram í þessum litla heimaskóla hérna við rauðaborðið eftir smástund. Ég heiti Oddný Eir og ég þakka Pétri Fjallstöð fyrir að senda samræðana yfir til ykkar. Takk. Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu óskar stofnunum ársins til hamingju með árangurinn. Stofnun ársins 2024 í flokki borgar- og bæjarstofnana með 50 starfsmenn eða fleiri. Í fyrsta sæti Hitthúsið, í öðru sæti leikskólinn Rauðhóll og í þriðja sæti Háteigskóli. Sameiki stéttarfélag í Já, komið sæl og velkomin að rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og þið eruð hér með mér í Radio Gaza. Nú komin svolítið tími síðan síðast en aldeilis margt sem að hefur gerst. Hjá mér eru Magnea Marinusdóttir og Sema Erla. Verið velkomnar. Takk fyrir. Þið eruð búin að vera að fylgjast svolítið með hérna síðustu daga. Það var nú bara, það voru fréttir í gærkvöldi af Trump sem að svona hótaði, fór mikinn og hótaði bæði Palestínu fólki og svo Hamas eða andspyrnunni að nú ætlaði hann aldrei að láta þau finna fyrir því ef að þau myndi ekki skila gíslum. Það er búið að skella öll í lás aftur við landamærin og það er bara virkilega erfiðar aðstæður inn á Gaza núna. Eru þið í ykkur sambandi við fólk eða hafa fylgst með svona framöndinni? Jú, nú, út að ég bjó þarna, tæplega 4 ár í Palestínu, þá einhvern veginn auðvitað kynntist maður fólki og er einmitt í sambandi við konur sem voru þá að veita hvernig þetta samtökum sem að þessi sænsku samtök sem ég var að vinna fyrir
og auðvitað, þú veist, þið þykir sko vændum að heyra í manni og þau eins og líka bara Ísland, félagi Ísland-Palestína einmitt hefur verið að leta neyðaraðstoð til Gaza rétt fyrir áramót 4 milljónir til að kaupa tjöld fyrir fólk vegna þess að það er alltaf búið að sprengja 55% allra byggingarna og 70% fólk sem búið að missa heimili sín og þá náttúrulega kemur sko þetta ótrúlega ástand í ljós sem líka það að það eina sem var í boði var að kaupa tjöld á markaðnum hvernig sem þau komast inn en þau eru ekki almennilega vasselt en þau eru samt sem áður stór og rúmgóð og þau gáttu keypt 30 tjöld fyrir 4 milljónir og sem rúmar svona 150 manns og og auðvitað fólk ánægt með að fá húsaskjól og svona ákveðu öryggi en hvert einstakt tjald kostar svona 140 til 70.000 krónur og þetta fyrst og fremst út af innflytjinshöftum Ísraels og þeir eru ekki að flytja inn tjöld og gáma eða hlýjan fatnað og fólk náttúrulega hefst þarna við í einhverju vosbúð og sjúkdómar að breiðast út og bara hreinlega að deyja og þeir eru ekkert að fylgja eftir tilmælum eða fyrirskipun Alþjóðadómstólsins sem sagði að það mætti ekki gera neitt til að koma í veg fyrir það að mannúðaraðstoð kæmist inn á svæðið og auðvitað starfsemi flóttamannaaðstoð Sameinuðu þjóðanna í uppnámi. Ég meina 94% af drykkjarvatninu eða nánast allt drykkjarvatni bara ekki, eða sko vatni ekki drykkjarhæft og það núna þráttur í mótmæli alveg fjölda félagasamtaka og þetta stofnana út af þessu ástandi sem þarna að þá hefur í raun og veru sko ástandi eftir að vopnaflýði komst á, það hefur versnað, það hefur ekki minnskosti batnað ef þú veist, það hefur staðið að versnað og þarna bara samkvæmt könnun Sameinuðu þjóðanna talið að þú veist, 90% fólks finnur til svengdar, þú veist, einhvern tímann í vikunni, þú veist, án matar, kannski 1 dag í viku og ég meina það bara talið að það sé að búa spáði sín í nóvember að Sameinuðu þjóðanum að það verður bara allsherjar hungursneyð og þú veist, og þetta náttúrulega hluti af því, þú veist, að reyna að fá fólk til þess að yfirgefa landsvæði, ég meina þetta bara sveltistefna náttúrulega, þetta gengur gegn öllum alþjóðlögum og þannig að og svo núna náttúrulega algjörlega gengur fram á manni að Ísraels eða stjórnvöld Ísraels sé að nota sko aðganga mannúðaraðstoð sem skiptimynd í samningum við Hamas og þegar nú vilja þeir ekki Ísraels hér fari í öðrum áfanga vopnaleys eins og stóð til. Þannig að auðvitað fólk heldur alltaf endalaust í vonina, það reynir að gera sér besta, ber sér vel, það náttúrulega ótrúlega segla þarna og það auðvitað alveg takmörk fyrir því líka bara hvað hægt að tala sko lengi það að auka og viðhalda seglu fólks en þetta náttúrulega ófremdar ástand og ég var einmitt á fundi, ég var með svona smá erindi í gær hjá hjálpstæðri kirkjuna Palestínu og og þá einmitt var verið að spyrja út í það, þú veist í raun og veru, þú veist, af hverju vill fólk ekki fara og þú veist, þetta eins og spyrja okkur Íslendinga, þú veist, ef einhver vildi ásaldist Ísland, af hverju farið ekki bara til Danmerkur eða Noregs eða eitthvað, þú veist ég meina, við fyrir nýlenda og komum öll frá Noreg hvort förum við ekki bara þangað þú veist, og þetta og ef að Íslendinga myndi fá þessa spurningu, myndir bara vilja fara hverfa frá öllu sem voru búin að byggja upp og fættur á uppalinn og allt eitt líf og þó að lífið sé erfið þá auðvitað veit fólk líka hvað því þeir að fara ég meina það að fara 1948 eða ekki að fara, vera neittu til þess að fara og flýja, komst aldrei aftur gast aldrei snúið tilbaka og það náttúrulega þess vegna sem að bæði Jórdaníu og Egyptaland hafa náttúrulega algjörlega alfarið hafna öllum hugmyndum bæði upprunlega að þú veist Gazabúa færu yfir í Sinai og væri þær í flóttamannabúum það segði í fyrsta lagi, það myndi öllum líkindum aldrei geta komist tilbaka og öðrulegi þá voru þau líka með ágjör af því að Hamas væri kannski myndi þá hefði aðgeri gegn Ísrael frá Egyptalandi og það myndi setja allt í uppnám í Egyptalandi. Ég held líka bara ef fólk fer þá bara Palestín ekki lengur til. Nú þá ekki lengur til. Það náttúrulega bara þannig. Það bara svoleiðis.
ef þessi kynslóð fer, þá ekkert eftir á Palestínu. Það ekkert eftir, já. Þess vegna vill fólk náttúrulega ekki fara eða vill að snúa tilbaka. Og svo þetta þekki maður líka að, þú veist, að fara. Móttökulöndin hafa nú ekkert verið ofbúslega, eða lönd bara yfir höfuð, hafa nú ekkert verið ofbúslega góð eða svona hjálpfús flóttafólki. Alveg sama hvaða land það sko. En þetta endurspeglar líka svona pínlítið sko hvað fólk svona farið að taka undir þetta. Þú veist, þetta svo hörmulegt, þetta svo ræðilegar aðstæður, það allt í rúst, við líka bara fara. Já. Þú veist, ég meina þetta hefur áhrif, þetta það sem að Trump að segja og fleira. Það mjög hægt við því. Og ekki fullt af palestínumönnum sem búa í Jórdaníu og Egyptalandi. Og ég ekki að segja, fólk sé að segja þetta eitthvað svona, þú veist, það einlega bara að spyrja. Já, fólk alveg að ræða þetta. Já, ræða þetta, en þú veist, þetta kemur líka daldið svona, það þetta normalisera svona daldið umræðu, að fara þig geta bara daldið svona raunvölu, einhver valkostur og það sem að fólk hætti bara kannski í alvöruna íhuga. Og þá náttúrulega Sigurinn unnin fyrir stjórn Netanyahu og hans halinu manna. Og þetta líka bara svona hluti af þessari orðræðu að því ég hef aldrei nokkuð sem hann heyrt neitt segja þetta annan hóp. Það ekkert verið að tala að Úkraína bara fara eða úkraínska þjóðin bara yfirgefa landið sitt. Þetta bara hluti af þessari afmennskun og þessari svona þessari orðræðu Palestínu fólk einhvern veginn að Já, eða grænlendingar. Já, ég menn það enginn að tala það. Já, ég gefi honum bara landið ykkar, skilur. Þið getur bara komið hingað. Þetta bara, þannig að þetta náttúrulega bara hluti af þessari afmennskun sem hefur staðið yfir náttúrulega bara áratugi eða áratugum saman. Þannig að en þetta náttúrulega bara alveg afskaplega dapurlegt og það sem líka svona kannski hryggir mig er að það er engin umræða til staðar þetta hjá alþjóðasamfélaginu fyrst með lengur með að við til dæmis hvernig var að því eins og þú segir staðan er hörmuleg, hún hefur verið hörmuleg lengi og það einhvern veginn að stoppa þessi átök sem hafa staðið yfir núna síðustu mánuði það einhvern veginn status quo eða fara aftur til Gaza sem hernumið landsvæði þar sem Ísraelsk stjórnvöld stýra öllu og sveltir fólk til dauða þetta á ekki að vera neitt valkostur þannig að þú veist af hverju eru við hætt einhvern veginn fattið það er einhvern veginn já ok það er vopnahlé eða þetta svokallaða vopnahlé Ísraels ríki brýtur allt sem samið eins og þetta með neyðaraðstöðina og það einhvern veginn þetta bara, það er þetta sem hryggir mig rosalega að einhvern veginn, það er engin umræða hvort sem það eru íslensk stjórnvöld, evrópsk stjórnvöld eina sem heyrist bara þessi læti í Trump skilur og það er bara afskaplega dapurlegt og það er náttúrulega ástandi líka á Vesturbakkanum sérstaklega slæmt og hefur auðvitað í skugga stríðsins og loftarásanna á Gaza að þá auðvitað voru landtöku fólk vopnað sem reyðist að palestínumönnum og ég meina að það er íbúi fjölda þorpa sem tók bara sameiginlega ákvörðun að fara og yfirgefa þorpin sín og þetta er orðið 10 þorpa og núna síðast í nafni þess að einhvers konar aðgerð gegn hryðjuverkum að þá rýmdu þeir 3 flóttamannabúðir og flóttamannabúðir í Palestínu er náttúrulega bara eins og venjulega íbúa hverfi og þetta var Tulkarem og Jenin og einar aðra búðir sem ég mann nú ekki alveg hvað heita en þetta voru 42 manns og sem að bara voru hrakin frá heimili sínum og þeir fóru inn og rifu niður húsin og þetta er náttúrulega rosalegt og líka eins og á Gaza það sem að náttúrulega stigmötnu sem hefur alveg verið frá því þessi stríð byrjuði ég var að taka það saman daginn að frá því að Gaza fór í herkví og þangað til 7. október að það voru 16 ára sem búin að vera svona fram og tilbaka og þar af 4 alvarlega 2008-9, 2012-14 og núna 2023 og það er svo mikið stigmögnun í eyðileggingunni og hvernig skopmörkin verða alltaf, þú veist, þeir skjóta alltaf meira og meira á innviði sem borgarlega innviði þú veist hreinsibúnað fyrir vatnið og bara íbúðarhús fjölbýlishús þar sem einn Hamasliði býr og þá er allt húsið sprengt upp og þvílíkt og ekki nóg með það fóru auðvitað inn með landhernaði núna inn á Gaza sem ekki gert áður og meiri segja bandari stjórnvöld og það var áður hann tók til valda hann Trump í árslók 2024 þeir bönnuðu innflutning og jarðýtum til Ísraels aðalega vegna þess að þeir eru fyrst og fremst nota jarðýtu til þess að jafna heimili fólks við jörðu, bæði á Vesturbakkanum og Gaza og
þú veist, þannig að sko, og þetta einmitt, eins og þú ert að segja, þú veist, þetta bara gerist og og hvað svo? Ég meina, það einhvern veginn, og núna þetta öryggisráðstefnu í Munich, ég meina, Trump náttúrulega kemur þessi útspil sín og þau eru annars vegar auðvitað gagvart Úkraínu og hins vegar gagvart Gaza og ég var að skrifa grein í Heimildunum daginn þar sem við hugsa svona strategíun og skjóta yfir markið, fá alla til að hlaupa upp til hand og fóta og það sem ég raun og veru sko, búa til Paðstrandabæ á Gaza og og flytta allt fólki til Egyptalands og Jórdaníu því náttúrulega mótmælt harðlega þingi í Jórdaníu mér er búið að setja lög að það sé óheimilt fyrir Gaza búið að taka varlega búsetu í Jórdaníu og svo hlaupaðu þetta Araparíkin til en þau eru líka komið með samningaborðin, þetta er búið að ýta við þeim út af því að valkostirnir eru orðnir svo slæmir að þetta, þú veist, þau eru komið móttilu við til Trumps og þá hugsa maður, þetta skipulagt, þetta bara leikflétta ég segi þetta, þá loksins koma þeir með tillögu á móti og líka það að bæði náttúrulega Arababandalagið, Arab League var náttúrulega með þarna friðarfrumkvæði fyrir Palestínu frá 2002 og þau hefur náttúrulega hafa alltaf verið svona involverið í málumni Palestínu og í raun og veru þegar að og það var friðarfrumkvæði gekk allt út af það að það væri aldrei normaliseru sko, stjórnmálsamskipti við Ísrael af hálfu Araparíkja nema að fullveldi Palestínu væri tryggt og sjálfstæði og þvílíkt en svo gerist það með Abrahamssamningunum sem eru undirskrifaðir áður en að Hamas gera árisana sína að 4 Araparíki skrifa undir þessa samninga án þess að Palestínusteilan það sé eitthvað skilir og hún verði leyst og heldur eru jaðarsett og þrátt fyrir háar mótmál bæði heimastjórnarinn og Hamas að þá undir þetta samningar og samningu við Sádi-Arabíu í farvatninu þegar árisin gerð og þannig að núna eru þeir minnskosti Araparíkin svona komin þarna að borðinu þú veist Sádi-Arabíu saman arabísku fyrstadæmin, Jórdaníu, Egyptaland komin með tillögur og í raun og veru í fyrsta skipti búin að beita Hamas það miklu þrýstingi hann er búið að sprengja allt í tætlur en þeir eru búin að í raun og veru fá Hamas til að fallast á það að fara frá völdum og þrátt fyrir það þá hefur sko Netanyahu sagt að það komi heldur ekki til greina heimastjórnin taki við völdum og Gaza það þeir séu nánast þeir séu slæmi líka og hann er að tala það þeir íti undir með áróður undir róttækni meðal ungra Palestínu ungmenna. Hann bara vill ekki að Palestínu fólk komi að nákvæmlega, það finnur alltaf eitthvað til sem náttúrulega svo galið út af fyrir sig að því af hverju ætti einhver annar stjórna í Palestínu heldur Palestínu fólk. Nákvæmlega, þannig að þú veist það er ekki nóg að Hamas færi frá, heldur ekki heimastjórnina og heyrðu, og svo líka það verið að borga bætur til fjölskyldna þeirra sem að fara í fangis eða eru drepnir og það sé verið að væða palestínsku þjóðun og svona og Mahmoud Abbas actually setti lög að þeir myndu hætta að greiða þessa bætur til þess að sem svar við þessu og en allt kemur fyrir ekki þannig að þú veist, ef það er ekki palestínska heimastjórnin, hver þá? Og ég meina, ef það er ekki palestínmenn, hver þá? Þú veist, heimastjórnin er náttúrulega fulltrúi palestínmanna þannig að sko þetta er náttúrulega eins og segi, þetta er bara stefna sem gengur út á landtöku og yfirráð, yfir landsvæði og að fæla fólki burti og það er orðið svo maður talar oft, svona þegar maður tala um þetta þú veist, maður segir frá sögun og stöðun og framtíðarhorfum og þetta er kannski flókin saga en svo er hún einföld líka, sama hátt akkurat þú veist, það eru alls konar atburðir sem hafa átt sér stað einhvern veginn í gegnum tíðina sem getur einhvern veginn verið kannski mitt flókið að rýna í og skilja allt þetta en í grunninn er þetta ekkert flókið þannig að það er svona, við megum ekki einhvern veginn mikla það fyrir okkur og auðvitað erum við gett sérfræðingar í, þú veist, sögu Palestínu eða hvað hefur gengið að ná eða annað slíkt en við sjáum sem betur fyrir mörg óréttlætið í þessu öllu saman og það einhvern veginn er kjarnin í þessu og að einmitt eins og talar sko, hver á að stýra Palestínu, auðvitað Palestínu fólk að gera það og hvort sem það er heimastjórn einhver annar, það eru auðvitað bara alls konar hugmyndir það en einhvern veginn að það sé verið að ræða eitthvað annað heldur en það er í rauninni bara svolítið út í hött og það sem, og mér slíka þetta sem hún nefnir sko með þetta leikþátt eða leikrit sem þetta er náttúrulega, þú veist það er alltaf að koma einhverja svona
ég meina eins og bara í gær, hvað var Trump að segja? Nú bara ef þið fari ekki þá er þið bara öll drepin eða eitthvað álíka, skilur ef þið vituðum, ef þið eru að fela gísla á heimilum ykkar og þú veist, þrátt fyrir að vera ekki Hamas þá eru þið jafnsig og þetta var sent í gerkvöldi, það ekki, sem þetta gerist, hafið séð einhver viðbrögð frá þjóðarleiðtogum við þessum ummælum? Nei, ég var einmitt að kíkja eftir því hvort að hefði eitthvað komið, það eina sem hefði komið frá Hamas. Og svo líka þessa gervigreinda myndir sem hafa verið framleitaðar og ég meina að koma frá hans eigin samfélagsmiðli. Þetta er svo mikið óvirðing við palestínumenn og við fólkið sem er búið að vera að sprengja allt í tætlur hana. Sko, hann á Solbekk með Netanyahu að drekja sóladrykk eftir einu í þessu myndbandi og peningaseðlar að hrynja niður úr loftinu. Það voru svona einhvers konar non-binary týpur á bikini með skegg í þessu vídeói sem að ég hugsaði, vá, þetta er alveg svona, þetta er svona ultra, þú veist, það er eitthvað þarna baki, ég meina, hann er náttúrulega búinn að banna transfólk í Bandaríkjunum og þarna er hann er að búa til eitthvað svona útópíu, þú veist, fyrir fólki sem að hún þykir óæskilegt en hann ætlar einhvern veginn að drottna samt sem áður. Þetta er einhvern veginn svona, þetta er svo brjálæðislegt að ef ykkur hefði sagt mér þetta bara fyrir mánuði síðan, að þú veist, eða 2 eða hálfa ári eða eitthvað, þá hefði ég nú bara farið að hlæja, sko. Það sem er kannski, þú veist, auðvitað er það náttúrulega bara einhver klikkun sem er að eiga sér stað þarna, bara láta sér þetta í huga og að byrta svona og tala fyrir einhver svona, en sjáum svo bara, þú veist, þetta var daginn. Núna erum við að tala bara, þú veist, ég ætla bara náttúrulega að drepa ykkur öll, ef þið gerið ekki það sem ég einhvern veginn vil, þú veist, hvernig, af því þetta er einhvern veginn alltaf að stigmagnast, þetta er búið að stigmagnast svo hratt, bara einhvern veginn síðan hann kemur til valda þarna, ég bara meina það einhvern veginn og hvernig alþjóðasamfélagi virðist bara vera algjör, þú veist, það fer enginn í þetta. Af því þú ert þá náttúrulega bara hann sem ég bulli að ef einhver svarar, ég meina ég sá nú bara rétt á hann ég kom hérna, ég sá ekki hvar en þá hann var að senda einhvern sendiherra heim sem var eitthvað að grínast á kostnað Trump. Ég náði ekki að klikka á fréttina, þetta var á vísi. Þetta er þetta taktikinn, þú ert bara með það móti, sko. En hvernig getur bara fórseti Bandaríkjanna setja heima hjá sér sett út einhverja yfirlýsingum það að ef þið gerir ekki að sem ég segi þá ætla ég að drepa ykkur öll. Það ætla að drepa heila þjóð. Og það er, ég ætla bara að klára verkið sem búið í gangi hérna áratunum saman og það segir enginn neitt. Þetta er bara... Bandalagsþjóðunar, NATO og enginn og sko, hvernig finnst ykkur nýjir ráðherrar hérna á Íslandi hafi staðið sér. Nú voru Kristrún Frostadóttir og Þorgerður Katrín fengu hérna forsætisráðherra hann ekki forsætisráðherra? Jú, það voru á fundi erlendis og hittu palestínsk stjórnvöld. Ég man ekki hvað hann hittir. En það var náttúrulega, sko, fyrir mörg voru þetta einhver tímamót að þær hafi forsætis- og utanríkisráðherra hitt þessi stjórnvöld og í kjölfari birt einhverja mynda sér á samfélagsmiðlum og tala að Ísland styðji fullveldi eða frelsi Palestínu sem Ísland hefur náttúrulega formulega gert mjög lengi. Það var ekkert nýtt í þessu. Íslensk stjórnvöld hafa ekki beitt sér hvorki síðustu né núverandi einhvern veginn í þessu máli og það er sem ég nefni svona, þau eru alveg jafn samsek og önnur í því að það er engin að bregðast við því sem er að eiga sér stað núna og það er í raun engin uppbygging til dæmis farin af stað á Gaza, það er eins og segir kostnaðin við það bara að fá tjöldarnin. Nú var að byrtast mikið myndefni út á Ramadan, afskaplega fallið svona ljós og greinlega búið til einhverja vega lengja því það var líka náttúrulega bara allir vegir voru skemmtir. Hvers konar ræktunarland, þú veist, ég meina til viðbóta við spítalana, húsin og allt, þú veist, eyðileggingin er náttúrulega algjör og maður sá bara eitthvað það, þannig búið að búa til kannski mögulega einhver tímabundin, þú veist, veg, fólk situr þarna auðvitað er að, það er hátíð en ef þú horfir aðeins í kringum það sem er að gerast á myndunum, sko, að þú sér bara hvað, þú veist, eyðileggingin er algjör og þarna er fjöldi fólk sem býr við þetta daginn út og daginn inn við þessar stansleysu hótanir einhvern veginn ofan í það meðan það er að velta fyrir sig hvort að fá að borða í dag, skiljiði. Þannig að þetta er svo óásættanlegt og maður verður svo reiður og það er, ég meina það er eins og til dæmis fyrir íslensk stjórnvöld og þessar ráðherra konur hafa svo sem staðið í lappirnar með ýmislegt kannski í utanríkispólitíkinni þessa
þennan stuttatíma sem þær hafa verið, en mér finnst bara ekkert nýtt, mér finnst vanta að stíga betur inn í og hreinlega ef við virkilega, eins og þær segja að Ísland styður fullveldi og frelsi Palestínu, hvað ætli þið að gera til þess að það verði að raunveruleika? Einhverjar svona yfirlýsingar skipta bara ekki neinu máli lengur. En hvað, þær segja að þær styðja fullveldi og frelsi Palestínu og vilja stuðla að friði með tveggjaríkjalausn. Þetta er eitthvað svona, þegar ég las þetta, þá hugsaði ég bara, er í alvörunni ykkur ennþá að tala tveggja ríkja lausn í þessu samhengi? Ég held að, ég meina, orð skipta alltaf máli, en orð síðan án nokkura aðgerða, eins og þau tæki og tól sem alþjóðasamfélag hefur, sem viðskiptaþinginu, það sniðganga og fleira, en núna náttúrulega það kom í fréttum núna 28. febrúar að Ísland sendi inn álit í raun og veru út af kærunni gegn Ísrael frá Suður-Afríku, þar sem þau undirstrika Íslands stjórnvöld ófrávíkjanlega skyldur Ísrael sem hernámsaðila mannúðarrétti í greinargerð sem var skilað til Alþjóðadómstólsins í Haag og ábyrgð Ísraels á að tryggja þær stofnun sem Sameinuðu þjóðirnar hafi falið sérstök hlutverk gagnvart íbúum og hernumdu svæðunum geti sinnt hlutverki sínu þar meðan flóttamannaaðstoð Palestínu flóttamannaaðstoð Sameinuðu þjóðanna. En málega það, og þetta rosalega mikilvægt að gera þetta. En á sama tíma, það sem að mér finnst, óþægilegt, og þarna ég nota mjög milt orð, að það einhvern veginn svona, við erum alltaf að tala mikilvæg alþjóðakerfisins og og þú veist Suður-Afríka setjum fyrir kæru, nú Ísland búin að koma með álit sitt eins og fleiri ríki sem alveg mjög jákvætt og fólk svona fordæmir og þvílíkt, en á meðan það allt gerist allt saman, þá eins og það sé eigi að leysa eða komið í veg fyrir að þú veist glæpinni sé framtíð á meðan verið að fremja glæpina og þannig að þú veist það einhvern veginn þessi skortur og raunverulegum aðgerðum til þess að stöðva drápin á saklausu fólki sem að býr þarna á Gaza og það bara það sem að maður alveg auðvitað, ég meina Vesturlönd bara yfir höfuð, þú veist, það hefur ekkert verið gert sem að neinu máli skiptir til þess að koma í veg fyrir það að Ísrael bara haldi áfram að til að mynda koma í veg fyrir að mannúðaraðstoð fari inn á Gaza og þannig þetta bara og þá maður hugsa býttu, þú veist, þetta það sem að mér finnst þetta bara óþægilegt í raun og veru að hugsa til þess að þú veist að fólk geti ekki treyst á það að það sé gripið til aðgerða, það sé eingöngu verið að fara þessar leiðir og láta treysta á alþjóðakerfi, svo tekur þetta mörg ár að komast að einhverju niðurstöðu og meðan þá haldið áfram með hernað og komið veg fyrir að mannúðaraðstoð kom inn og svo framvegis. Þannig að ég meina þegar ég segi, þú veist, einhvern veginn að tími yfirlýsinga búin, vegna þess að ég meina nú til dæmis þannig að 2 flokkar allavega sem töluðu fyrir viðskiptaþingunum fyrir kosningar, sögðu að myndi vilja beita þeim, hvað að stoppa ykkur núna? Þið veitir, þú veist, þannig að þetta líka svona kannski að fylgja náttúrulega eftir, það svo þægilegt að hafa einhverja afstöðu fyrir kosningar en þegar þú síðan komin til valda að fara ekki í þessar aðgerðir sem þú allavega þóttist tala fyrir einhvern veginn á þeim tíma og ég meina það hefur verið talað það, einhvern tíma talaði Kristrún að hún vildi einhvern veginn fá Norðurlöndin saman í samtal það, gott og vel, en þú veist það örugglega 6 mánuði síðan eða eitthvað og hverjum degi fólk að deyja, við vitum alveg, við erum búin að sjá núna síðustu mánuði, síðan í október 2023 að alþjóðakerfi ekki að virka eins og við viljum að sé að virka, annars væri náttúrulega löngu búið að stoppa ísraelsk stjórnvöld af, það ekki búið að gera það, þannig að af hverju erum við þá ekki, það tilfullt af verkfærum, það hægt að slíta stjórnmálasambandi, það hægt að setja viðskiptaþvinganir á, það hægt að beita þrýstingi sem hefur áhrif þannig að kannski komist einhver hreyfing á, en það hefur náttúrulega bara ekki verið neinn hreyfing, þetta ekki búið að skila neinu fyrir palestínsku þjóðina
Þau eru ennþá bara að deyja og ég meina það, heimitt, já, þannig að af hverju getum við ekki einu sinni bara kannski tekið af skarið og bara herðu, nú skulum við hérna bara gera eitthvað, kallaði þá Norðurlöndin og vilt hafa þau með í þessu og bara herðu, ok, gerum eitthvað, af því við sjáum þetta vera að gerast í mörgum málum, að það hægt að grípa til að gera. Við höfum séð það þegar réttu aðstæðurnar eiga við. Það nefnilega það sem ég ætlaði að koma inn og það sá allir blaðamannafundin þar sem Zelenski og Trump voru og J.D. Vance og Zelenski fóru í einhverja rimmu sem endaði svo með að Zelenski var vísað eiginlega út úr húsi og það má finnast hvað sem það en það sem að mér þykir áhugavert í þessu samhengi eru sko viðbröðin annars vegar við orðaskiptum Trump og J.D. Vance við Zelenski sem þó sannarlega var inn í Hvíta húsinu einmitt og svo bara þessi gervigreitar myndbönd yfirlýsingar Trump og í garð sko saklausara borgara annars vegar og svo Hamas samtakarnar spurningu hreyfingarinnar og svo pólitík sem bara fólk sem bara fólk, þetta allt fólk og það nefnilega það sem gleymist líka akkurat að þú segir það í öllu þessu samtali að þetta eru þetta allt fólk og ég meina sama hvað okkur kann að þykja einhverja mannesku þó hún sé glæpamaður, stríðsglæpamaður, hvað sem þá verðum við samt átt okkur á því að þannig manneskja baki. En já, það eru þessi viðbrögð sko, að ráðherrar þeir einhvern veginn svona þustu fram á Twitter-ritvöllin sem náttúrulega líka svona komíst. Ég sá að Þorgeir og Katrín lendi í netárás meðal annars vegna þess hún sko sem út af yfirlýsingu Trump væri dóni og Ísland stæði með Úkraínu. Hvar eru þessi viðbrögð? Já, þarna voru sko allir leiðtogar bara vestrænna ríkja mættir. Ég held að bæði forsætisráðherra og utanríkisráðherra á Íslands hafi tjáð sig þetta. Forsætisráðherra Bretlands, ég meina bara fullt af fólki og einmitt, ok, gott og vel, flott að bregðast við þegar ykkur misboðið. En af hverju eru ekki allir þessi sömu þjóðarleiðtogar heims núna búin að bregðast við því sem Trump var að segja í gær? Nei og líka veistu það mjög alvarlegt að utanríkisráðherra Ísraels var á fundinum, öryggisráðstefnunni og í viðtali þar við eina blaðakonu, þá segir hann, já, það sem þið kallir Palestínu ríki Ísraels, land Ísraels og til að mynda á svona viðburði og þegar ráðamaður ríkis segir eitthvað svona sem gengur algjörlega gegn því sem að alþjóðsamfélagi búið að samþykja að þarna verði ríki Palestínu og ríki Ísraels lifi hlið, það nú bara þannig, þetta ákvörðun alþjóðsamfélagsins og að þá skuli ekki koma bara einhver yfirlýsing frá fundunum þess efnis að þar sem að þessu mótmælt út af þannig fullt af ríkjum sem ekkert að viðkenna þetta sjónarmið og það akkurat þetta náttúrulega alltaf búin að vera þessi tvískinningur og líka það auðvitað ekki alveg jöfnu saman að líka að þú veist, ok, Rússland og Úkraína, 2 ríki og Rússland ræðst inn Úkraínu en þarna eru 2 aðlar og þú veist og náttúrulega Ísrael 3. stærsta herríki heimi með stuðningi Bandaríkjanna og svo þessi smá þjóð sem Palestínumenn eru með menn undir vopnum sem að að ráðast á Ísrael en svo fá þeir og þá eru allir að leggja áherslu á rétt Ísraels til þess að grípa til varna en á sama tíma þá enginn að hvetja Ísrael til þess sko fyrir en fór að líða á eða sko bara yfir höfuð að hvetja Ísrael segi já, ekki sprengja allt upp bara núna skulle ég reyna bara að semja og bara þannig að þetta hætti heldur bara sprengja tilbaka og svo í algjöru sko, þú veist, algjörlega ekki til hlutalli við, auðvitað var þetta hræðileg og hörmulega árás finnst mér, þú veist, sem var gerð á Ísrael og ég meina, svona stríð eru það bara yfir höfuð en það eru það einmitt eins og þú segir, það er bara alltaf sorglegt þegar fólk tapar lífinu. Já, nákvæmlega, en sko þetta einhvern veginn allir að segja að alveg svo Úkraína hefur rétt til að vera sjálfan sig, það hafði Ísrael rétt til að vera sjálfan sig en
þeir eru að ráðast gegn vopnlausri þjóð, einhverju sem þau voru með fangelsaða sem voru með fangelsaði 18 ár og sprengja allt í tætlur, spítala, moskur, kirkjur, hreinsikerfi fyrir vatn, rafmagnsviðmiði, íbúðarhúsnæði, skóla og og hvað? Myrða náttúrulega bara og þau eru ennþá og það er einmitt ennþá verið að tala að Ísrael sé að verja sig og ég veit að sko Guður Margrét átt að vera hérna með okkur og hún var einmitt að pósta Guður Margrét Guðmundsdóttir mannfræðingur og hún var einmitt að pósta viðtali við Omar El Akkad sem er ekiskur og kandiskur ríksborgari, blaðmaður og rithöfundur sem var að skrifa bók sem heitir One Day Everyone Will Have Always Been Against This og þetta er akkur það að hann er einmitt að tala sko líka bara hvernig í raun að veru hlutirnir svo sko látni viðgangast í samtímanum og svo einhvern veginn eftir á skýringar þeirra sem að höfðu þá vald til þess að stöðva eitthvað sem gerðu það ekki og svo einhvern veginn voru þeir samt allir á móti þessu og koma með einhver eftiráskýringar sem að þú veist í raun og veru réttlæta aðgerðarleysi og svo framvegis en þetta er látið viðgangast og málið það ríki eins og Ísrael það væri ekki ganga svona langt og væri ekki búin að ganga svona langt allan þennan tíma sem að síðan 1948 og alltaf lengra og lengra og lengra nema þið vissi kemist upp með það sko kostnaðurinn fyrir þá sem sagt að því að gera þetta hann er aldrei mjög hár þeim er ekki refsa það er bara það er bullandi innviðaskuld í Ísrael líka ég meina það er og svo auðvitað það er í mínus í rauninni ríkið og mér finnst í raun og veru sko eitt jákvætt við þessa stórfurðulegu sko stórfurðulega útspil Trump er að Arabaríkin þó að taka sér dálítið saman að reyna að finna lausn uppbygging á Gaza fullveldi Palestínu einhvers konar varnarfyrirkomulag í Miðausturlöndum og öryggi sko fyrir Ísrael þú veist, út af því að þeir vita það náttúrulega að það kemst ekkert friður á nema að það sé ákveðin öryggi fyrir sko ekki bara palestinumenn heldur líka ég verð samt, mér langar samt að segja að því sko eini sem ógnar öryggi Ísraelsríkis eru ísraelsk stjórnvöld með sínum aðgerðum þannig það eru Ísraels stjórnvöld sem eru mesta hættan gagnvart almenning í Ísrael algjörlega og náttúrulega málið það líka það sem ég finnst mjög alvarlegt bara hann núna búið að vera náttúrulega við völd hvað í 16 ár Netanyahu síðan 97 þá komst hann fyrst í valdastól og hann búin að vera alla tíð síðan og þetta sko þetta svona smá pásu eins og Trump og það búið að gefa út ákæru á hendi alþjóða sakatamálsdómstólsins stríðsglæpi málið það að þetta stríðsherra hann ekki friðarins maður og veistu það þegar maður fer að horfa á til að mynda þegar ég var að gera þessa samantekt þarna frá 2007 fram til 2023 að þá höfðu sko Fatah og Hamas 11 sinnum reynd að ná samkomulagi að geta unnið saman þessi klopningu náttúrulega slæmur fyrir palestinumenn 6 sinnum voru þau búin að ná samkomulagi og máli að allar þessar svona árásir það er alltaf svona munstur þú veist, þegar að þeir að ná samkomulagi, þá byrjar Ísrael sér á því að fara að egna og augra fyrst á Vesturbakkann, svo gerist eitthvað í Austur-Jerúsalem á Mustursæðinni og þá hefur hefðbundið sko, Hamas skoti einni flaug sem lendir í Suður Ísrael Eskalón, maður heyrði það alltaf í fréttum aldrei, næri ekki eyðileggja neitt út af fyrir en þessi árás 7. október og allt fellur sjálfs sig og svo næsta tilraun og þá þetta aftur og allt fellur sjálf sig og þetta eru sko kerfisbundar tilraunir til þess að koma í veg fyrir það að þú veist stjórnvöld í Palestínu í fyrsta lagi fúnkeri þú funkarir ekkert í svona ástandi þeir eru alltaf að grafa undan öllum friðarhorfum þegar Ismail Haniyeh var drepinn í Íran þá voru þeir komnir með samkomlega, það var bara í burðarleinum, þú veist það og sá maður sem var kannski innan Hamas hvað pragmatískastur, hann var látin,
hann var drepinn. Það er betra að hafa auka að menna, hína hallinu menna, vegna þess að það er auðveldar að þjóna þeirra hagsmunum að vera að eiga við þá fyrir einhver sem er tilbúin að gera og bara enn og aftur í samband við hann, þegar Trump kom fyrst til valda, að þá lýst hann því yfir að hann alltaf kom á friði Miðausturlöndum og palestínumenn, þeir raunverulega, það vaknaði með þeim einhver von það hann væri svona, furðulegur, að hann gætur raunverulega kannski koma á frið. Heyrðu, þeir bara raunverulega Hamas, þeir endurskoðuðu stoppskrana sína og ég hef talað með þetta áður, þeir ákveða að viðkenna ríkis, þessu framlega sem viðkenni ríki Palestínu og hætta vopnaðri þá uppreist. Og Ismail Hanini, hann kemur raun og veru í viðtal sem ég sá á CNN, það sem að biðla til Trumps. Hann segi, það er stórkostlega tækifæri núna til þess að fyrir þig að óréttlæti gagvart Palestínumennum bara hætti og við, eitthvað svona. Svo fyrir til Sádi-Arabíu, segir Hamas, þeir eru bara eins og ISIS og Al-Qaida og fyrir svo yfir til Ísrael og hann bara sló á útrétta svona sáttahönd Hamas og nótabene þeir sem voru að aðstofa Hamas við þetta allt saman, það voru meðalans Noregur og ég held Sviss, ég fer samt ekki alveg með það og Katavarna líka og fleiri það var verið að það var alltaf svona einhvern veginn sá splitta í smá möguleika á því að það væri hugsalega hægt að koma á það er náttúrulega tilvílanir samt í þessu og eins og þessi atburðar sem þú ert að lýsa þetta er skipulagt að sjálfsögðu að því markmið stjórnvalda í Ísrael er alltaf að klára að taka yfir restina af Palestínu og mér finnst þetta líka mjög áhugavert í þessu samhengi varðandi réttin til að verja sig og það er alveg deilt það hvort Ísrael hafi þennan rétt samkvæmt alþjóðalögum í því sem að þeir eru innrásar aðilinn í þessu samhengi. Það er Ísrael sem heldur Gaza í gíslingu, stýra öllu inn og út, hvað sem er frá landi, vatni, hafi, þannig að þeir eru alltaf innrásaraðilinn og það er alveg, hafa verið, ég meina það búið að stúdera þetta hægfara þjóðarmál sem er eiga sér stað á Gaza og búið eiga sér stað núna í einhver 16 ár, þannig að ég held að sé bara svolítið mikilvægt að gleyma því ekki að það er alltaf Ísraelsríki eða ísraelsk stjórnvöld sem eru innrásar aðilinn í þessu og þannig að þau vilja ekki frið frekar en kannski einhver annar nákvæmlega og ég held að sé mjög mikið að átta sig á þessu, ég ætla einmitt að koma að endurskoðun á alþjóðakerfinu og þessi svokallega réttu til að verja sig nákvæmlega í þessu tilviki og ég meina þetta minni miklu frekar á Bosníustríðið, það sem að Serbar sem sagt í raun og veru undir stjórn Milošević og Karadzic og fleiri bara réttlæta það sem á endanum var skilgreind sem þjóðamorð sem eitthvað varnastrík gagnvart því að slafar, þú veist, þeir eru allir slafar að sem eru múslematrúar að þeir muni bara að gera það einhverjum undirmálshóp í Bosníu ef að landi er ekki lengur hluti af Júgóslavíu og svo hvað lá að baki, ég meina það voru ákveðin söguleg minni, ég meina eins og Kosovo til dæmis, þeir hafa ekki viljað sleppa Kosovo og þegar Ottomanveldi var á sínum tíma þá var Serbar konungsríki og þeir börðust við heri Ottoman 1389 í það sem heitir Kosovo Polja og þau töpuðu, heyrðu, þannig að þú veist þetta, öll þessi söguleg minni voru komin upp, þeir voru allt í einu Serbarnir nánast farnir að í stríð við slafa sem voru múslematrúar og notabene flesti sem eru múslematrúar á Balkanskaganum það var vegna þess að það voru gerna tilskipun út það mætti ekki ráðast gegn einum trúarbragðahópum á Balkanskaganum en ef þú vildir gerast múslimi þá fyrstu skattaafslátt, það voru efnaðslega hvaðar gefni til þess að myndi snúast til íslenska trúar og harkir sér, já, why not, þú veist, það er bara að borga sig, skilur, þetta var bara svona reiknidæmi og en þarna allt í einu þá eru þeir bara orðin, konungsríki Serba á móti erki óvinnum múslimunum, Tyrkjunum sem að þeir töpu fyrir 1389 og síðan fremja þeir þjóðamorð og réttlæta það sem einhverja, svona, þeir séu einhverju varnabartu og það er bara hreinlega að annars á útrýmið að gera einhver undirmálshópi eitthvað slít
og þú veist, og þetta akkurat svona lógikinn sem verður. Þetta mjög áhugaverð samlíkinga því ég hef ekki heyrt hana svona greinagóða áður. Nei, og svo líka það er æðisleg mynd sem heitir The Act of Killing og hún var gerð af ég man nú ekki hvað hann heitir, hollenskum mannfræðingi og þetta morðin sem voru framin í í Kambódí rauðu hverunum og nei, hver ég að rugglast fyrir geði, nú ég aðeins að rugglast en mér skoðst þetta voru sveitir nei, þetta var þetta Indonési þetta voru sveitir kommunista sem að voru að drepa og réttlæta það fyrir sér. Hann tekur þessa mynd, hann kemst að því að þeir sem voru þolendur ofbeldisins, þau vildi ekki tala um þetta. Þau voru ennþá svo hrædd að segja eitthvað út af því að þetta hafði með það að gera ef þú varst talið að vera kommunisti þá varstu réttræpur. Þannig að þau vildi ekki, en hann kemst að því að þeir sem að frömdu voðaverkin, þeir voru alveg tilbúin að tala um þetta. Þeir voru frekar stoltir af því sem þeir gerðu. Þeir setja á svið aðgerðnar, hvernig þeir fengu, þú veist, píndu kommunistana og þetta ljóta fólk og þeir voru ennþá að réttlæta þetta fyrir sér sem eitthvað sem hefði verið nauðsynlegt og svo tekur þetta 8 ár að taka sér mynd og svo magna atrið þegar einn þeirra einhvern veginn allt í einu horfi bara horfist augu við sjálfan sig og bara í speilin og snýr svona smeklunum að sjálfan sér og sér að nei, þetta var ekki réttlætanlegt. Það sem ég var að gera var voðaverk og þetta var bara glæpur og þetta ein leiðin, þess að endalsa réttlæting út af það eina leiðin til þess að þú getur lifa með sjálfir og annars þarfst að viðkenna að þú hafi framið voðaverk. Þannig að þetta verður svona endalaust kynslu eftir kynslu þjóðinni og þeim hermunum ég hef frétt af því bara núna daginn að ég vinir á svona stefnumótasíðum og einn af þessum stefnumótasíðum og hefur verið núna síðustu 2-3 mánuði hefur verið gríðar fjöldi af ísraelskum hermönnum í frí og þá þetta þannig að leið og þú hefur lokið við einhverja x marga mánuði að þjóðarmyrða þá ertu sendur í frí og Ísland svona eins og eitthvað svona millistopp virðist vera áður en þau fara svo til Bandaríkjanna. Þannig að þau fara til Evrópu og í eitthvað svona skemmtireisu og svo þetta mikið margir hermannanna eru þetta með þessi bandarísku tengsl og þeir stoppa í eitthvað tíma mitt dirty weekend og fara svo yfir og það þetta sem svo áhugavert að því að við erum að tala að þetta eru einstaklingar sem að koma frá því að fremja hryllileg voðaverk og þau ganga inn í landið og fara bara beint á djammið, rakleiði svo kaffibarinn og eru þar að pikka upp einhverja þú veist, grunlausa gesti og leið og þeir sjá glitta í einhvern stuðningu Palestínu eða eitthvað að þá, þú veist, verða þau þú veist, mætir aggressjónin og þú veist, og réttlætingin og allt þetta og þau, það svo ótrúlegt einhvern veginn að bara einhvern veginn að bara ganga á sömu jörð og fólk sem að einhvern veginn með þetta agenda og svo líka að þau geti bara labbað inn í landið af því að það er alltaf verið að tala um skipulagða brotastarfsemi og það er alltaf verið að tala um flóttafólk sem einhverja ógn og hér erum við með hermenn úr aktífu þjóðarmorði sem koma beint frá því að myrða og pynda börn hingað og þú veist og setjast á kaffibarinn það er náttúrulega herskylda í Ísrael og þetta er náttúrulega með herskylduna bæði konur og kallar og þetta er náttúrulega rosalega furðulegt að koma þarna og sjá bara öll þessu ungmenni með vopn og það furðulegast eins og í vestur Jerúsalem, þú veist, fólk fer
út að skemmta sér og það með sko að byssuna hangandi yfir öxlina út af því í raun og veru þá var Ísrael ekki að fylgja eftir reglum og þú veist þau eru til frí átt að skila inn í einhverja vopnaskápa þannig að þau voru bara að setja alla kúlurnar sko í eitthvað box heima og voru með byssuna með sér á djamminu og svo sástu ungmenni bara með sveiflandi með svona stóra riffla allstaðar sko á börum og þvílíkt en þarna og það virðist gerast tvend með hermennina og auðvitað palestínmenn eru undanskildir herskildu en þeir fara líka á mis við ávinningin af því vegna þess að það þú veist, þú fær kannski þarft ekki að borga skólagjöld til að vera læknanám og svona, þeir fá það ekki en það sem að gerist með þessar herskildu það er annarkvort að þú forherðist í einhverja afstöðu gagnvart því að palestínmenn séu bara skordýr eða þú veist, einskisvirði og eiga þetta allt skilið og bara svona verður í raun og veru ferð þá leiðina eða að þú ferð í samtök eins og Combatant for Peace út af þér misbyður svo rosalega að þú getur ekki tekið þátt í þessu og þú fyrir að berjast gegn hernáminu, gegn ábyldinu sem þú varst vitna á hverjum einasta degir og þurftur að taka þátt í og og það eins og þetta svona tvend gerist daldi mikið, ég veit ekki auðvitað eru einhverjir sem eru kannski bara þarna einhver starf á milli en þetta virðist gerast það annarkvort eða sko og líka mjög áhugavert í því að því að þú skoðar sko hvernig ísraelsk stjórnvöld tala palestínufólk eða Hamas eða einhver ákveðna hópa ásakanirnar einhvern veginn sem sko að því þú yfirfærir rosalega oft það sem að því þú þarft að réttlæta þetta fyrir sjálfur sem einstaklingur, sem hermaður, sem stjórnmálamaður, ég meina ísraelska lobby náttúrulega bara þekkt þessir áratugir sem hafa farið og fjármunir í það að afmennska palestínsku þjóðina og réttlæta það sem þau eru að gera ég meina, þú hlýtur bara að þurfa að gera það okkur einsta degi, gagnvart sjálfur og öðrum, þannig að og þau tala mjög mikið einhvern veginn að palestínsk börn séu alin upp í því að hata Ísrael og allt þetta og þau gera svona og þau gera svona en í raunin það eiginlega þannig að uppeldið þannig í Ísrael þegar kennt að þetta sé óvinnurinn og þú ert alin upp í gegnum það, ég meina þú fer í háskóla þar verið að búa til vopn til að drepa palestínu fólk, þú veist, þú ferði í eins og segir, herinn, maður getur ekki ímynda sér hvað að fara fram þarna, þannig að þetta endalaust þessi réttlæting og þú heldur því náttúrulega áfram eftir á líka eins og dæmi sem varst að taka hérna og það það sem ég var að segja áðan með sko, þú veist, að vilja frið það er svo mikið, þetta er líka svona hvað við erum að tala og hvernig við erum að tala það, þú veist, hvað friður einhvern veginn, það ekkert endilega sama fyrir A eða B, það sem þetta snýst náttúrulega það að þessi nýlendu væðing sem búin að eiga sér stað þarna allan þennan tíma ennþá í gangi og það óklárað verk þarna fyrir ísraelsk stjórnvöld, það sem palestínska þjóðin einhvern veginn að reyna að brjótast út úr þessum þessum múrum sem hafa verið sett einhvern veginn í kringum þau og það bara ákveðin af nýlendu væðing sem hefur farið af stað en það einhvern veginn og við einhvern veginn horfum á þetta gerast, við erum öll með þetta í símánum okkar einhvern veginn og það náttúrulega bara svo ákveð merkilegt fyrirbæri að ein þjóð með stuðningi annarar getur komist upp með þetta allan þennan tíma og að, veist, af hverju eru við ekki öll brjáluð, af hverju liggur ekki bara alþjóðasamfélagið á hliðinni yfir þessu, þú veist, að bara að við skulum, eins og segir, að við skulum bara, veist, þetta á að ofbjóða okkur sem manneskjur, þú veist, við erum að tala með þetta allt fólk og þetta er alltaf hræðilegt þegar það eru átök eða þú veist, stríð eins og innrás í Evrópu en þarna og þú veist, þessi samanburður náttúrulega líka oft bara óþarfur, þú veist, það eitt sem að gerast hér, það annað sem að gera, þú veist, það ekkert sem sameiginlegt í þessu, í rauninni, þannig að þú veist, auðvitað á saman tíma okkur finnst eðlilegt að styðja við ríki sem verið að ráðast inn í, ég meina ekki nákvæmlega það sem að gerast í Palestínu eða? En af hverju ekki stuðningurinn þar? Akkurat það sem þú sagðir, sko, þetta rétturinn til að verja sig eða þetta innrás? Já. Og þá auðvitað, að því gefnu að þetta sé innrás, þá ættir auðvitað styðja palestínumennina. Eða alveg eins og þetta stíla Úkraínumennina. Það landið þeirra sem að minnka og hverfa, það sú þjóð sem að hlutfallslega bara
fækka árum saman einhvern veginn. Það sem eitt samt í innrætinguna, sem mjög áhugavert út að Gideon Levi, blaðamaðurinn Haaretz, sem að náðu nú, svona Haaretz fór að ná mjög mikið eyrum fólks þegar fór að skrifa á ensku líka, en hann stundu kallaður hattaðasti maður Ísrael, en hann hefði ekki hugmynd ástandið á Vesturbakkanum eða Gaza eða Austur-Jerúsalem fyrir en hann fór þangað sjálfur og það var náttúrulega stórhættulegt að fara þarna eru skiltum að þú bara eigir ekki að fara og svo leys, þannig að fólk hefur óbúslega takmarkaða upplýsingar og þetta rosalega skrítið og fyrirlega fyrirkomlega vegna þess að Ísrael og Palestín, þetta lítið landsvæði og síðan eins og til dæmis í aðdraganda þessar loftárásar sem voru svo gerðar sumarið 2014 þá maður að vinna þarna og fær alltaf öryggisskilabóð, maður fær kannski svona 40 skilabóð hvað að gerast á Vesturbakkanum og þarna og hér og ef þú ert svo ert í Tel Aviv og maður færi sér skilabóð og fólk bara að labba og njóta sín og svona og ég var myndið að segja einu sinni við vinkonum mín og frængu að maður ætti að vera með gjörningarna, bara að lesa upp skilabóðum í svona hátalakerfum leiðu og dittu inn, í Tel Aviv út af því að það eins og þessi 2 algjörlega aðskildir heimar og þeir eru það, raunverulega og þess vegna var Gideon Levi að segja að hann sagði bara, svo sá ég bara hlutina með mínum augum og gerði það síðan upp við sjálfa mig hvað mér þætti þetta ástand og fór svo auðvitað að skrifa það og hann býr held ég núna reyndar í Svíþjóð, ég held hans í fluttur en þessi mynd Act of Killing, það Indonesia fyrirgefi, ég fór eitthvað þarna ég sagði það nú en mér langt svo að segja eitt var þessa innrætingu líka að því og aðeins að taka þetta að því, þú veist, þetta snýst alltaf narratífuna hvaða sögu að segja, hver að segja hana þú veist, sagan sögð út frá þeim sem með valdi, þeir sem hafa stjórn á orðræðinni og mér finnst líka ótrúlega mikilvægt í þessu samhengi að við lítum okkur bara svolítið nær hvernig við til dæmis lærum hlutina, þú veist, hvað, ég bara til dæmis sem háskólakennari mjög meðvituð það hvaða efni ég að leggja fram, hver býr til fræðigreinarnar, þú veist, hvaða kynir fólk, hver upprunnið þeirra, hvaða sögu verið að segja, erum við alltaf að segja sömu söguna og ég man til dæmis bara þegar ég lærði í skóla Palestínu, ég lærði ekki Palestínu, ég lærði helförina þar sem eðlumálsins samkvæmt gyðingar fóru á flótta, Sameinuðu þjóðirnar, hetjurnar í sögunni, stíga inn, búa til ríki fyrir gyðinga sem eru á flótta. Það fylgdi ekkert sögunni að þarna var Palestína, það þurfti að hreinsa bara landsvæði og eyðileggja heimili og ég lærði sögun ekki svona og ég alveg viss að hún rosalega lítið kennd í skólum bara á Íslandi og í þessum vestræna þannig að það er þessi hvíta vestræna nýlendu saga sem við erum alltaf að kenna þannig að við þurfum að vera svo meðvituð það hvað við erum að segja, hvað við erum að leggja fram, hvaða sögur við erum að segja og ég held að þetta hafi bara því miður ekkert breyst. Og Omar El-Akkad, þarna sem ég var að minnast á áðan höfundur þessara bóka, hann tala mjög mikið einmitt narratífurnar eða hver segir söguna og þetta myndi mig á það að þegar ég var 23 þá fór ég í skiptinám til Danmerkur, Kaupmannahöfn sem nemi í stjórnmálfræði. Fór í námskeið sem Political Language and Rhetoric og og politískt tungumál og eitthvað. Heyrðu, og ég náttúrulega bara komst að því eitthvað sem ég hafði aldrei pælt í að tungumál langt frá því að vera hlutlaust og ég skrifaði hreinlega heila ritgerð eitt orð, pacification, sem þýtt í orðabók sem að koma á lög og reglu og ég skrifaði 2 sjónarhorn the pacifier, sá sem kemur á lög og reglu og þeim sem verður og er viðfangið og those who are pacified og þetta voru oft nauðungarflutningar, alls konar mannréttindabrót og svo framvegis og og það hefur yfir sér svona áru friðar koma á lög og reglu og þvílíkt en þetta var og þá orðabækur á Vesturlöndum eru skrifuð af þeim sem hafa einmitt eins og þú ert að benda á, hafa völdin og þangað til feminismi kemur til söguna voru skrifuð á köllum ég meina eins og við
konur áttum ekkert hugtak yfir það þegar ég reynda var svo lítið þá en ég menna hugtaki kemur til 76 eða 79, mann ekki hvort það var en þú veist þegar það er verið að klípa í rassinn og segja eitthvað svona kynferðislega við því fyrr en einmitt kona sem var í Cornell-háskóla fyrir að gera könnun meðal starfsfélag og kemst þá að því að konurnar verða mikið fyrir kynferðislega áreitni, það var ekkert orði við það. Svo fer hún í á fund mannréttindanefndar New York borgar og New York Times pikkar upp orðið sem hún notaði. Hún sagði, hún notaði þá í fyrst skipti þetta orð, sexual harassment, þannig hún í raun og veru þessi kona bjóð það til og þar með var allt í einu komin orð yfir veruleika sem konu hefðu upplifað mjög bara áratöfund aldir og var ekki til orð yfir út að það voru valdalausar. Þær hefðu ekki aðgang að háskólaunum og aðgang að þekkingamiðstöðunum sem framlega þekkingu og það er rosa mikið lögð áhersla á það að þeirra einstaklingar sem tilhæra yfir höfuð minnihlautahópum komast í þekkingar iðnaðurinn, það er að segja þeir framlega þekkingu, þeir framlega orð, þeir framlega hugtök, þá er reynsla þeirra verðu þekkingin og þau búa til ný orð og svoleiðis. Þannig að auðvita, og ég held þetta kannski ymmið nákvæmlega, svo mikið hluti vandans. Það er narratífan og veistu það, og ef við erum að tala umhverfið er allt kennaðir. Og hugsa ykkur hvernig hlutir eru normalisera eins og þegar við tölum til dæmis bara annað fyrirbæri eins og kannski fólk eins og maður heyri í Bandaríkjunum sem er að vinna 2-3 vinnur og getur ekki látið endan á sama það er kallað working poor og þá ertu einhvern veginn búin að normalisera það að þú getur verið fátækur en er samt vinnandi og þú ert að vinna 2-3 vinnur í staðan fyrir að reyna að breyta kerfinu og koma veg fyrir. Það þekkist til dæmis bara með innflytjenda á Íslandi. En þannig er þetta sko hugtak sem er búið til Bandaríkjunum og er svona einhvern veginn normalisera dálítið veruleika sem að er þarna fyrir hendi en orðið svona á vissan hátt svona, og collateral damage náttúrulega er annað orð þar sem að hann meirist að minnist á þetta í viðtalinu þarna þessi Ómar Lakat en að það er mannfall í rauðum óbreyttra borgara í kjölfar þess að vera að skjóta á hernaðleg mannfall og þetta er bara börnir og konurnar og mennirni sem eru að deyja í þessum loftarásum og þetta er bara því miður fórnarkostnaði stríðs og þetta eru 48.000 manns á Gaza og það er talið af læknatímar undir Lancet, þetta er sko stólega vannmetið og svo náttúrulega 112.000 særðir og en þetta er ég veit ekki hvað íslenska orð eru við með collateral damage en þetta er það er svo stólið þú er búin að gera þetta svona fjarlægt þú talar þetta svona bara svona tæknilega og þú veist og það, þetta er bara svona þetta er bara réttlætanlegt mannfall og það er ekkert spáðnett meira í því og einmitt eins og þú ert að segja sem að ég menna er þetta varnarstríð eða innrásarstríð þú veist, er einhver að verja sig eða bara hreinlega að ráðast gegn fólki og réttleita með því að alltaf uppræta Hamas en drepa síðan fullt af fólki og kemur 90% af fólkinu á flótta og eyðileggur 55% bygginga og 70% heimilafólks. Ég vil bara meina að sé ekkert stríð í gangi, það er bara þjóðarmorð, það er bara að vera að þurrka palestínsku, þjóðin út, en það er einmitt oft maður heyrir, þú veist, það er talað um stríð, það er talað um átök, þannig að þetta skiptir líka með svo miklu máli hvernig við tölum hlutina. Þú veist, stríð eru yfirleitt á milli tveggja ríkja sem eiga í átökum, þið vitið, eða átök milli hópa. Þetta er náttúrulega bara eitthvað allt annað. Target og eins og þetta, þú veist, hversu margir eru látnir, hversu margir hafa verið drepnir og það svona hvernig við náttúrulega hvernig við orðum veruleikan. Það skiptir máli. Það er eitt sem að að því að við vorum að tala um svona réttlendingar, bara svona rétt áður en að ég slepp ykkur út í lífið. Þá velti ég fyrir mér í síðustu viku þá var íslenskur lögfræðingur kennari professor Bifröst sem að tala um íslenskan her og hann
kom hingað í viðtal og hann var svona að tala þetta sérst út frá svona alþjóðlegum og við þurfum að vera einhvern veginn svona, en hann sagði eitt sem að þú veist, og það má finnast alls konar það. Hann sagði eitt sem að mér fannst mjög áhugavert og hann nefndi þetta að sko við þurfum að fara að horfast í augu við það hver við erum sem þjóð og hvar við stöndum vegna þess að hér verið að framleiða hergögn og viðskiptalífið beinlinis í sko svona bullandi sko hergagna og viðskiptadílum út allt. Hann nefndi Kerasis, hann nefndi Atlanta og hann nefndi kafbáta verksmiðjuna hana í Kópavogi og í þessu samhengi og ég hugsa með mér, ég meina sko ef við ætlum að vera að fordæma eitthvað og þá fer ég akkurat að hugsa, það auðvitað erfitt fyrir þjóða eins og okkur að fordæma einhverjar aðgerðir þegar að við erum svo sannarlega stór partur af þeim og erum í hernaðarbandalagi. Við erum bara í hernaðarbandalagi. En þetta náttúrulega einmitt, það þessi svona þú veist, þessi svona eins og bara með Svíana sem voru með feministka utanríkisstefnu og mér fannst alveg ótrúlega flott þegar að það var ákveðið og eru með einn helsta og hafa hefðbundi verið hlutleysir, komni núna í NATO og en voru að selja vopn til Sádi-Arabíu og þeir vopnaflutningar, svo vopnasala var bara stöðvuð út af mannréttindabrotum framinn í Sádi-Arabíu og þá var viðskiptalífið alveg brjálað, þetta var bara tap fyrir þá. En sko málið ég veit ekki, sko mér finnst eins og Ísland, þetta kannski bara eitthvað, ég var nú eitthvað að tala það daginn, þú veist, af hverju móta sko stjórnvöld á Íslandi ekki friðar og öryggisstefnu. Þess að við leggjum meira áherslu á friðin, það alltaf öryggis og varnarmálin og ég meina við erum að tala um að Reykjavík sé friðarborg, þú veist, við erum að tala um okkur, það bara sem herlaust land, þrátt fyrir þennan tvíhliða varnarsamningu Bandaríkin og verið í NATO og þú veist, og þetta bara alltaf spurningu á hverju viltu byggja, viltu þá leggja meira áherslu á það og undirbyggja það og þá meðal annars að það sé ekki þá framleitt hlutir hér á Íslandi sem að notast til hergagna einhvers konar framleiðsla og þá kemur þetta líka Úkraínu, þú veist eins og að deilan sem varðum það að Ísland væri að styðja við bakið á kaupum og vopnakaupum en út af því að var þetta styðja með öðrum hætti þú veist það þarf svo sannarlega að styðja á alls konar hátt og þá, en þú veist, þú verður bara markaðir stefnu þetta og því miður, það engin stefna þarna, engin skýr og þú veist, að þú viljið taki bara svona afdráttarlaust afstöðu með því að reyna að vera og leggja áherslu á allt sem við kemur friði og og vera þá þessi rödd friðar og taka ekki þátt í neins konar framleiðslu sem fyrir hernað og veist, aðstofan, hún fyrir mannúðaraðstofan, hún fyrir ekki til vopnakaupa en þú veist, en þetta eitthvað sem stjórnvöld þurfa að taka afstöðu til og þarf að móta stefnum alveg eins og bara... Og það sem gerist náttúrulega með að það ekki stefna að þá, þú veist, að því við erum með þessa ímynd, eða við höldum, þú veist, við viljum vera með þessa sakleysis ímynd, að við erum þú veist, við erum herlaus þjóð, við stöðlum að við viljum frið, við viljum vinna friði á sama tíma, ég meina hvað búið að gerast þetta síðustu ár sem við kannski vissum ekkit endilega af, þetta var miklu meira gerast bak við tjöldin, bandaríski herinn og hernaðar uppbyggingina bara ótrúlega mikið búið að þessi stað sem almenningur veit ekki þannig að þetta eitthvað og sama tíma löpum við og höldum að við séum rosalega saklaus og fín, en við erum augljóslega bara að taka aktívan eða virkan þátt í hernaði með þessu ef þú ert að... Sem að skýrir þá kannski hvers vegna okkar ráðafólk gengur einhvern veginn ekki harðar fram í að tala og þetta með það ekki skýr stefna, með það ekki verið að vinna einhverjum markmiðum, þá náttúrulega gerir bara það sem hún vilt á baku tjöldin sem náttúrulega bara eins og þú segir, þannig að auðvitað þarf náttúrulega marka einhverja stefnu og ef hún á að vera friðar stefna þá náttúrulega þýðir það engin engar heræfingar, engin framleiðsla á vopnum og virkilega ekki þáttaka í hernaðarbandalagi. Ég bara hef aldrei skilið hvernig hún getur verið þáttakandi í hernaðarbandalagi. Og svo alltaf spurning sko útilokkar eitt annað. Ég hef hefðbundi verið í raun og veru bara samþykk veru Íslands í þessu varnarbandalagi sem að heiti NATO. NATO ekki varnarbandalag, það hernaðarbandalagi. Það náttúrulega hernaðarbandalagi, en svo líka og ég var að hugsa aðeins sögunum daginn vegna þess að sko það var náttúrulega
Bandaríkin koma til sögunar inn í þessu eða NATO kemur til sögunar eftir þetta stríð í Evrópu, seinni heimsstyrjöldina, þar sem að Bandaríkin koma bandamönnum til aðstofar og síðan uppbygging í krafti Marshall-aðstofarinnar og það komið alltaf óvart þegar ég fór að skoða það voru 16 ríki sem fengu Marshall-aðstof í Evrópu til þess að byggja upp efnahaginn eftir stríð og það voru skilyrði, þú varst að vera í efnahagslegri samvinnu við önnur ríki og það má eiginlega leiða líkur að því að Evrópusambandi hafi verið byggt á þessum grunni og Ísland var eitt af þessum ríkjum sem fekk aðstofuna. Og svo núna samt þess að þróun í Evrópu að þú veist að Bandaríkin þarna búin að vera í þessu forystusæti og svo núna náttúrulega rosalega þrýstingur á það að þeir geti bara farið að sinna einhverju öðru og Evrópuríkin taki við og og mér fannst alltaf áhugavert það sem að hann var að skrifa hann daginn, hann Hilmarsson held ég hann sé í blað að það væri ég til dæmis persónulega hverju bara tekur Bandaríkin geta ekki bara farið í aftursætið og verið þar og Ísland getur verið með þetta tvíhliða samkomulag varnir ef eitthvað gerist en Evrópuríkin bara koma sér meira saman það hvernig þau sjá fyrir sér í raun og veru öryggis og varnar og friðar áætlun fyrir bara álfuna og þú veist, mér finnst ákveðið tækifæri með öllum þessum útspilum Trumps til að bara setjast niður og endurskoða þetta en það sem gerist panik og mér varst mjög áhugaverð þegar Frakklandsforseti stekkur til og býður Dönum hernaðaraðstoð út af Grænlandi þá hugsunin strax heyrðu, bara reiðbúnir að fara í stríð við Bandaríkin og ekki nóg með það, hann byrjaði nú bara að tala kjarnorku vopni í bara gæra þetta og þá var allt í einu hann að hlaupa til og reyna að taka fórustuna þá þegar verður svona ákveð tómarum eða svona umskipti og mér stóð svolítið mikið að núna ríki Evrópu og þau sem eru í NATO þau setjast niður og auðvitað ræði líka við Bandaríkin og við skiptum sæti, við förum bara hér en við breytum líka dálítið því hvernig hlutirnir eru og fyrir að leggja áherslu á að móta raunverulega friðar, öryggis og varnarstefnu, við viljum verja það sem okkur þykir verðmætt en þú veist, og líka bara svona friðartopp diplomasi. Ég veit að maður kallaði, það var bara, þú varst pútinistu og það var bara vattabátismum og allt þetta, ef einhver vogaði sér að það hafi verið einhver ögrun í austurstækkun NATO en þú veist, við verðum líka að hugsa hvernig stundum við diplómasíu í þágu friðar og því að fyrirbyggja átök en ekki bara, við höfum fulla rétt á þessu og hinn og þessu og við erum hér bara til að verja og svona, þannig að þetta bara óþolandi. Ég get eiginlega ekki slepptir sem annars að minnast á það sem við eigum nú svo fallega sammeilegt og það að vera grunaður hryðjuverk. Hefur eitthvað heyrst, nú Solaris, fyrir þau sem ekki vita, Solaris og ég persónulega og sem Erla vorum kærðar fyrir hinnar ýmsu sækir en og eitthvað þeirra snúa fjármögnun hryðjuverkasamtaka. Mútugreiðslum á erlendri grundu og peningaþvætti og alls konar. Akkurat. Eitthvað að frétta? Hefur eitthvað heyrst frá þínum úr þinni hlið? Það komið ár? Það komið ár. Það var ár síðan vorum kærðar 4. mars síðastliðin og það náttúrulega stórkostlega magnað að þetta mál sé ennþá að þvælast inn í kerfinu. Það, við náttúrulega vorum kallaðir að ég strax eftir páska í fyrra í byrjun apríl í yfirherslu með réttastöðu sakbornings og það sem ég bara mætti með gögn sem sýndi bara fram á þessi kæra var náttúrulega bara uppspunni frá A til Ö og við erum búin að gera það nokkru sem síðan. Máli var sem sagt fellt niður, því var vísað aftur til lögreglu af ríkissaksóknara og lögreglan tók það máli aftur til rannsóknar og skilaði af sér bara ítalegri greinagerð það hvernig þessi kæra átti ekki við rök að styðjast og felldi hana niður aftur. Það var í þetta fyrir allt í rugl. Allavega, því var áfrýjað, þannig að núna liggur málið aftur inn á borði ríkissaksóknara ári seinna. Þannig að þetta heldur okkur ennþá í gíslingu og með öllu sem því fylgir og þetta náttúrulega bara ótrúlega skýr birtingamynd þess hvernig þetta misnota vald, nota kerfin á Íslandi til þess að reyna að ná sér niður á pólitískum andstæðingum og í rauninu bara ofsækja fólk og mér finnst bara mjög mikilvægt að
að taka það sem dæmi sérstaklega þegar við erum að tala að veita yfirvöldum auknar heimildi til þess að fylgjast með fólki og njósnum fólk og annað slíkt að það náttúrulega byrja því að byrgja fyrir það sem leyfir fólki sem í rauninni hefur ekkert með málin að gera að ganga til lögreglunar og kæra það. Það náttúrulega bara þessi einstaklingur sem kærir okkur hefur enga snertingu við málið, hann hefur engra hagsmuna að gæta, hann tengist þess ekki á nokkurn nátt. Þetta bókstaflega bara ég gæti labbað til lögreglunar og lagt fram kæru á ykkur af því að mér langar það. Og það sé einhvern veginn ári seinna í kerfinu, ég meina auðvitað hefur þetta alls konar áhrif á fólk og þetta er náttúrulega bara óásættanlegt. Bara þannig að ég meina þetta náttúrulega sko fyrir utan náttúrulega bara þetta er nefnilega svo alvarlega. Þetta eru alvarlega ásakanir nefnilega mjög svo. Það eru það. Ég get sagt frá því að áður en að ég kom hingað á samstöðuna í svona fullu starfi við Rauðaborði þá var mér hafnað víða vinnu. Þú veist með reynslu og menntun og alls konar bara fínasta CV en fekk alla viðtal og ef ég fekk viðtal þá var þetta svona bara virkilega hafnað af þessu sökum sko. Ég bara vegna þess að þetta var mikið í fjölmiðlum í byrjun síðasta árs og á sama tíma og ég er einhvern veginn að sækja á nokkur stöðum og meðal annars hjá ríkinu þannig að og það var auðvitað bara ekkert hægt að ráða konu sem var með tengsl við Hamas eða Nei, og það var líka, ég meina hann sendir til dæmis afrit af kærunni á mína vinnuveitendur og síðanefnd háskólans meðal annars, þannig að það er svo mikill ásetningur á bakvið það sem verið einhvern veginn að gera. Þannig að þetta er náttúrulega, þessi áhrif, svo náttúrulega auðvitað bara einhvern veginn að þetta er fellt niður, þetta er tekið upp, auðvitað hefur þetta bara áhrif á bara og svo líka, og ef þú endurtekur eitthvað nú oft og ef það kemur nú oft fram í fjölmiðlum þá einhvern veginn fyrir fólk að trúa alveg svo vorum að tala alveg svo vorum að tala með Trump og Trump gasa og allt þetta brjálæði, þá er þetta nákvæmlega það sama og það er til fólk sem að heldur því fram að Solaris sem að Erla og ég sjálf og fólk sem okkur tengist sé hryðjuverkafólk og ætli íslensku samfélagi illt og við þetta sem að sérstaklega sko með blandaðan uppruna og virðist vera sko finna fyrir þessu sko með sko harðari og verri hætti heldur en kannski ég fólk mætir heim til manns og það þetta er alveg og ég meina, ég er að hugsa sko fyrir þau sem eru að horfa og hlusta þetta er út af því að þið fóru til Egyptalands til þess að aðstofa fólk sem var búin að fá leyfi til að fara frá Gaza út í tengslu við fjölskyldusammenningar og þið fóru þarna til að aðstofa þau að komast vegna stjórnvöld voru ekki að gera það og ég bara bæti þessu við þannig að þið viti fyrir hvað ákærurnar eru en þetta er mjög alvarlega ákærur og þetta er líka sko í raun og veru, þú veist, hvernig er reynd að sko þakka niður í fólki og svona með lögmætum leiðum þú veist, og eins þetta líka bara aðgerða sinnum í raun og veru sem taka og ákveða og ég meina, og þarna, fóruð þið til Egyptalands meir en 200 einstaklingar sem komast undan þjóðarleiksreinsunum og þetta var allt fólk sem var búið að fá samþykki fyrir fjölskyldusammenningu og þeir voru að fara til þess aðstofu út annars hefðu ekki komist og þannig að þetta er mjög þetta er áhugavert þetta er eitthvað sem að þarf að ræða betur seinna og líka bara skrifa hreinlega og bara ótrúlega áhugavert líka því vorum að tala þessa orðræðu hvernig þetta hefur að því nú er alveg ákveðið fólk og hópar sem hefur aldrei verið eitthvað vel við Solaris eða okkur og það sem við erum að gera en það sem hefur hins vegar breyst, það sem maður sér er að það er nú erum við hryðjuverkasamtök í augum sumra, orðræðan er þannig, það er náttúrulega búið að undirbyggja og svona allt annað sem hefur einhvern veginn á sér staði kringum þetta, að það er einhvern veginn búið að búa til þessa ímynd og ef þú vilt trúa því þá trúur því, en það er eitthvað sem var ekki, við vorum kannski alls konar en það var ekki talað um okkur sem hryðjuverkasamtök. En mér veist eitt í sambandi, ég líka verið kölluð talskona Hamas og mér finnst það mjög áhugavert í ljósi sögunar að sko Íran var bara í raun og veru sko fyrsta ríki til þess að viðurkenna Ísrael
og síðan í byltingurinn 79 að þá kemur svo stefna að Ísrael, sem sagt, þá raun og veru, kemur svona þessi andúð kakvar svona nýlendustefni og svona bandarskri yfirráðahyggju og vestararnir yfirráðahyggju og nýlendustefni og þar að leiðandi þá breytist afstæðan í Íran kakvart Ísrael sem ekki á sér ekki lengur tilvistarétt og og ég hef auðvitað stundum sko í raun og veru haldið fram og sagt það uppátt og hugsaða að sko harmara öll og auðvitað palestínumanna ekki bara það ekki eingöngu, Ísrael, það líka til koma Hamas vegna þess að máli að þeir, sko, frelsishreyfing palestínumanna, upprunalega þegar þeir kom til söguna 64, þá eru þeir að vinna í því að uppræta sko ráðskegn ríki Ísraels það sér ekki tilvistarétt. Síðan 87 ákvæðir að viðurkenna Ísrael en þeir líka lýsaði yfir 88 að stofna sjálfstætt ríki Palestínu og fara að vinna í því og svo kemur friðarsamningurinn. En sama ár, 87, þá kemur Ham til sögunar og það tekur við kefluna af frelsishreyfingu palestínumanna sem að öll Araparíkin og bara Sameinuðu þjóðirnar voru búin að samþykkja að vera fulltrúar palestínumanna og tekur upp þráðin sem þaðan sem að þeir voru og þessu Ísrael á ekki rétt á sér og viljum að berjast gegn Ísrael með vopnum og þeir gera sína fyrstu í raun og veru svona hryðjuverk eða árás kakvart almennum borgurum í bara strætisvagni í Tel Aviv 5 mánuðum áður en Oslo-samkomulagið undirritað, 93 og ég hef oft svona, ég veit ekki, ég sá eins og mynd sem hétta Sliding Door og það voru svona eins og 3 myndir, það kona sem að missir á lest og svona nær lestinu og svona og ég hef svo oft sko, maður hefur heyrt alls konar hlut Hamas þegar þeir hafi sko þessi banders fjármagna bakviða, það eru Írani sem á bakviða, það bara og en þeir eru ekki skilgreind sem hryðjuverkasamtök fyrir 10 árum eftir stofnun og það þegar Netanyahu kemst til valda og við erum alltaf að tala jafnréttisbaráttur persónlega pólitískt. Þarna hafði sko Netanyahu hann strax skilgreinaði sér hryðjuverkasveit og Bandaríkin í kjölfari og hans persónlega saga svo að hann átti bróður sem hafði verið sérsveit Ísraels og einhvern tímann þegar var rent flugvél palestínumenn með stuðningi einhverja þjóðverðar reyndu flugvél sem voru á leiðinni til Parísar og frá Haifa held ég og eða Tel Aviv mann ekki og lendir í Úganda og þeir tóka allir gíslingu þannig að hann fer þarna til að ásamt öðrum sérstöðumönnum að bjarga liðinu og sem tókst en nema það dó eitt sérstöðumæður þá bróðir hans og þess vegna hefur aldrei verið hægt að sko þessina svo sko í raun og veru þetta og hann stofnaði miðstöð til þess að berjast gegn hryðjuverkum og hann bara lítur á Hamas og hvað sem þeir gera þó þeir gerir tilslækanir eins og margir gera þegar þeir eru farnir að horfa fram á það ok, þetta gengur, við gerum tilslækanir við samþykjum bara 2 ríki og við samþykjum og allt það, bara nei og þá maður að hugsa nákvæmlega svona mikilvægi persónulega reynslu þegar þú ert svona leiðtogi þú veist hverji stóðu að sko Hamas í raun og veru á sig bara rætu til annara samtaka í Gaza sem voru bara að lifa samkvæmt boðir í Íslam og vera með félagslega aðstóð og fleira, þetta voru ekki það var engin hernaðavengur og svo farið ekki á hryðjuverkalista ESB Hamas fyrir 2001 og það eftir 11. september þannig að þið sjá, þetta ekkert svona klift og skorið en maður hugsar oft sko ok, ef Hamas hefði ekki komið til sögunar hvað hefði þá gerst? Stundum hugsa maður það ekki gleyma því að þá ef ekki væri fyrir aðgerir ísraelska stjórnvalda þá kannski væri ekki Hamas. Hamas afleiðing af ísraelskum stjórnvaldum. Já, en þarna voru náttúrulega samningarnir komnir í höfn 93 og þá gera þeir rétt nokkrum ánum undan gera þeir þessa árás. Nema stundu veltur þessu fyrir sér og það ekki og þetta hefur ekkert með auðvitað málstæði palestínumanna lögmætur og maður styður hann en maður stundum að velta upp öllum svona steinum bæði svona persónulega reynslu leiðtoga sem þarna og þú veist og þetta eins og þetta veistu það ég fór bara að gráta þegar að þetta tækifæri 2017 þegar breytti stoppskrá sinni og Trump komst til valda og þá bara svona nei
þið eru bara, við tölum ekki við ykkur. Það er því Ísraels stjórnvöld vilja ekki frið á svæðinu. Þau vilja bara losna palestínsku þjóðinu. Já, þannig er Benjamin Netanyahu. Já, mína kæru. Það er komið byrjuð fyrir. Já, við getum verið inn allan dag og allan vikuna. Sema, Erla og Magnea, þakka ykkur kærlega fyrir að koma hérna að Rauðaborðinu. Hamas eða pappas. Takk fyrir mig og okkur. Það er bara búið að vera draumur og við höfum allt og lítinn tíma, greinlega. Næst tökum við allan daginn í þetta. Já, og tókið við því að það er meira efni hér handan vilja. Sameiki, stéttarfélag í almannaþjónustu, óskar stofnunum ársins til hamingju með árangurinn. Stofnun ársins 2024 í flokki borgar- og bæjarstofnana með 25 til 49 starfsmenn, í fyrsta sæti leikskólinn Lyngheimar, í öðru sæti leikskólinn Gullborg og í þriðja sæti Rafræn miðstöð. Sameiki, stéttarfélag í almannaþjónustu. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, herðu, hingaði komin Sigurður Már Guðjónsson sem er bakara og kökugerðarmeistari, formaður félags bakara, eða ekki? Landssambandsbakarmeistara. Já, og bakari í Bernhöfs bakari, elsta bakari í landsins. Elsta fyrirtæki í landsins. Elsta fyrirtæki í landsins. Já, 191 árs. 191 árs. Já. Það er svolítið löng saga. Herðu, ég kem stötu til þín og vesla og yfirleitt ert þú nú farin. Hvenær vaknar í morgun? 4. Já, og ertu búin að baka í dag? Nei, ég tók bara smá pásu til að koma til þín. Já. Og ertu einn að baka? Í augnablikinu hefur ég verið einn. Ég hefur verið einn síðan í júlí. Þá veiktist ég á með bakari, eldri maður, og hefur ekki komið til starfa síðan. Já. En er það ekki svolítið svona töff, eins og sagt er, að ná að baka öll brauðin? Já, þetta er einnig líka bara fjölskyldulífið heima að vera að vinna alla daga ársins. Já. Því miður. En það er náttúrulega opið. Og þú bakar ekki á sunnudögum, eða? Jú, alla daga. En þú vinnur alla daga ásins? 360 daga ásins. Og vaknar alltaf klukkan 4? Já. Og þá daga sem er lokað, þá erum við líka að vinna því þá erum við undirbúið daginn eftir. Súrdegsbrauð og fleira. Já. Þannig að það er eiginlega bakað nánast hverjum einasta degi. Já. Og hvaða dagar er þetta þá sem er lokað? Það er ekki lokað jóladagur, annar í jólum. Já. En þú ert með opið á 1. maí og... Föstudagur langa. En það er alltaf merkilegt núna á nýjársdag að þá var síminn byrjar að hringja klukkan 9 morgunin og spyrja hvort við erum opin. Og var hringt á jóladag líka. Og þú svarar það? Ég fæ síman í farsíman hjá mig, sko. Og þetta eru ferðamennir. Já, sem að vilja fá þjónustu, skiljanlega. Jú. Þeir eru svangir á jóladag eins og aðra dag. Væntanlega. En heyrðu, stundu þegar ég hitti þig, þá ertu svona að fræða mig ýmislegt. Þú til dæmis fræddi mig ágætlega breytingar sem hefur orðið á þegar maður borgað með korti. Þegar það var flutt á milli fyrirtæki að það var svona lengt í línunni. Þannig að peningur sem ég borgaði þér, hann kom kannski degi seinna heldur en hafði verið áður og þá var það eitthvað fyrirtæki sem græður á því að halda peningunum aðeins lengur. Ég fór að versla, við vorum alltaf hjá Valitor í gamla daga og svo kreditkort með Eurokartið. Síðan fór ég yfir í kortaþjónustuna þegar hún opnaði, ég vildi styðja við litla mannin. Jóhannes Kolbeinsson þar og það gekk vel. Svo er þetta gleypt af Rapid. Þá fór að vera æ lengra á milli útborgana. Við þurfum náttúrulega að fá peningin eins fljótt og hægt er eins og lítil fyrirtæki. Það sagði mér gamall bankamaður að þeir væru líklegast að færa peningana inn á næturvexti í Singapúr. Þannig að þá færði ég mig yfir til Teia og svo eru núna komið til Landsbankans. Þannig að halda þessu heima. Það hættur við það að vera til skorið á sæstrengin eða eitthvað að peningarnir lokist bara úti. En er þetta ekki svona dæmi það að við lifum í svona samfélagi þar sem að kannski þeir sem eru stórir og hafa aðstöðu að þeir eru alltaf að reyna svolítið að blóðmjólka mig sem neytenda en líka þig sem svona lítinn atvinnurekanda?
Nú voru fréttir, nú keypti Ölgerðin gæðabakstur, annars stæðsta bakari landsins, það var keypt daginn og svo var í fréttunum núna 50 dag eða föstudag fyrir viku síðan að þeir eru búin að kaupa kjarnavörur í Hafnarfirði og það kjarnavörur eiga innkaupasamband bakara til helminga. Þannig að það að vera samþykkar á markaði. Já. Hvað hvað myndirðu kalla svona, verður maður ekki að kalla bakaríið þitt eitthvað svona til aðgreininga frá þeim sem eru með kannski selja brauð og kökur sem eru framleiddir eitthvað allt annars þar? Er þetta kallað handverksbakarí eða? Það geta verið handverksbakari, bakaramistarinn handverksbakari líka. Já, þótt þessi stórt og mikið. Á nýju Vestlandir, sko. Já. Gæðabakstur sjálfur sér líka og Millan unni líka handverksbakari því að sko, ég fekk það fréttir að okkur var sendið póstur að skólastjóri Þýska bakaraskólans væri búin að segja upp alltaf hverfa aðra brautir, hann nú bakaramistari. Nú, hann að taka við einu stærsta handverksbakari í Þýskalands, það með 187 búðir, sko. Já. Þeir kalla sig handverksbakari, sko. Þetta getur verið í öllum stærðum, sko. Já, en ekki þá orðið ansi stórar maskinunar og þetta ekki gert í vélum meir og minna? Bara mjög stóru framleiðslu húsnæði. Hvað heldur það sé mikið af svona brauði og kökum sem fólk kaupir sem búið til af svona ykkur með við það sem selt í gennum stórmarkaðna og kannski baka annars þar stundum baka bara í Póllandi eða eitthvað, eða ekki? Og meiri segja það sem ég fæ á veitingastöðum getur verið bakað í Póllandi, frist og flutt hingað og svona klárað að baka það á veitingastöðum. 14-15 tonn á dag eru flutt inn af frosnu brauðum og kökum. Þannig þetta gríðarlega mikið. En þið í raunverulegri samkennu við þetta eða þetta bara svona auka? Ég til dæmis að hluti að þessari ferðaþjónustu hafi ekki skilað sér inn í bakarí. Og ég heyrði af litlum bakara hérna í bænum. Skólinn í hverfinu hefur mjög iðinn að kaupa á honum. En hann var kokkurinn tekinn á teppið hjá borginni og krafist þess að hann hætti þessu. Keypti á stóru bakari honum eða keypti innflutt. Af hverju? Bara til að spara. Það er svolítið merkilegt að í fyrra þá vildi fjármálaráðuneyti fá tilboð hjá okkur í bollur og ég gat greinilega ekki komist undir eða ég bauð ekki nógu vel og þeir keypti ekki hjá mig bollur en í vikuna og eftir þá var frétt að það hefði verið keypt lögfræði þjónusta fyrir 83 milljónir af föður eins ráðherra í ríkisstjórninni án útboðs en þeir voru að velta fyrir sér nokkur rjómabólum verði á 100 rjómabólum þetta náttúrulega algjörlega galið. Já. Herðu, en þetta eldgamalt fyrirtæki sem átt í. Heldur betur, ég líka að vera gamall. Nú? Nei. Er það þannig hjá bökurum að stétti sé eldast eins og hjá kennurum og það er nú oft talað svona stéttir, ég held að séu meðalaldur kennara sem komin yfir 50 ár, meðalaldur sauðfjárbænda, held ég sem komin alveg 67 ár. Það hefði spurt mig fyrir 10 ára síðan, þá hefði ég sagt að bakarastéttin væri deyjandi stétt. Já. En í dag að þá búið að vera annað árið í röð, 2-földun á nemum. Stelpur komnar í meira hluta, mikil aukning ungu fólki. Já, þannig að stéttin ekki deyja. En fólk það náttúrulega að gera sér grein fyrir því að það vill hafa lítil fyrirtæki, hvort sem eru kaupmenn eða bakarar, að það er að versla við þessi fyrirtæki. En vandinn kannski þannig að við höfum reyndið að tala það til dæla nýlega hérna varðandi skipurlag borga og fleira, þá kannski hugmyndir svo að allir þekkja París náttúrulega, þar sem skipulagt að það sé bara göngufæri út í bakari og göngufæri út í apótek og göngufæri til heimilislæknis, þannig að þú getur verið í hverfinu þínu án þess að þurfa að keyra. Reykjavík eiginlega skipulagt þannig að stórmarkaðirnir þeir rotta sig saman einhvers staðar, annarkvort inn í Skeifu eða út á Granda og þar fyrir fólk og kaupir inn og notar skottið á bílnum til að keyra matinn heim og þá náttúrulega líklegt að bara kaupi brauðið í leiðinni inn í stórmarkaðum. Það er mjög algengt. Ég var dómar í heimsmeistaramótinu í bakstri í Berlín 2022 og ég var mjög hiss á því hvað voru fá bakari í Berlín. Það voru ekki nema 140 bakari í Berlín sem það býr cirka 1,4 milljónir manna. París, þeir eru með 1800 bakari og Þjóðverjar þegar Þýskaland sameinaðist þá voru 37.000 bakari í Þýskalandi, þau eru 9.100 í dag. En frakkar eru ennþá með 35.000 bakari. Frakkar eru ekki fjölmennur og Þjóðverjar. Þeir eru 57-8 milljónir, menn Þjóðverjar eru 83 milljónir. Hverjuna sem ég var, ég held að það hefði verið 6 bakari sem ég hefði getað labbað í svona stutt. Mikill fögnuður þegar að
eitt bakarið vann bakatu ársins sem alltaf mikið hitamál í París. Og krósand ársins. Og hann var númer 2. Það voru bræður sem áttu þetta frá Senegal. Eldri bróðurinn, hann vann bakatu ársins og yngri bróðurinn sem sá krósandið, hann var númer 2. Þannig að við vorum alveg gríðalegu fagnuður í hverfinu, þetta var uppáhaldsbakarið okkar. Þetta eru gríðarlega flotti, sko þó ég sé hafi verið lært í Þýskalandi og sé Þýskaland sinnaður, þá eru frakkarnir alveg ótrúlega flottir. Með þetta að venda það að séu svona sérbúður eins og að maður labbaði til bakarans og svo fór maður í ostabúðina og svo til grænmetis salans og svo til slátrarans og þar fyrir göttunum og það fisksalinn sem var á horninu, það var alveg stórglæs, fallegasta fiskbúð sem ég hef séð. Þannig að frakkarnir hafa svona viðhaldið þessu en maður sér það samt að á bakvið svona stórmarkaða væðing sem að mallar undir. Í Fraklandi líka? Já, og sérstaklega svo ég veit nú í mína persónusögu þá labbaði ég einu sinni frá París til Bordeaux og fór í gegnum ýmis þorp og það á sömu stöðum hafði verið settur stórmarkaður í útjaðri þorpsins og þá hafði náttúrulega miðbærin bara dáið það því að fólkið í sveitunum í kring að það fór ekki lengur inn í bæinn að vesla og svo fólkið í þorpinu fór út á jaðarinn að kaupa og þá var bakarinn horfinn og allt horfið inn í miðjunni. En það sem þetta hafði ekki verið gert, ekki byggður svona stórmarkaður, að þá labbaði maður inn í þorpi og það var alltaf svona mannlegum skala og komin í miðjuna og þar var allt líf og fjör og ég get svarað það líka að maður sá það eiginlega á vaxtalæginu á fólkinu. Að það var betur á sig komið það sem var verslað með gamla læginu heldur en það sem að stórmarkaðinir höfðu tekið yfir versluna. Kona mín í Tékki og við förum nú að minnskostegi árið í Tékklands í sumafrí og þeir borða alveg gríðalegt magna af hvítu brauði. Það bara heilu baðkurinn eða sundlugandar inn í stórmarkaðunum af hvítum brauðum. Þetta ekki feitt fólk. Nei. Þeir drekka líka meðtali 142 lítra bjór á mann á ári. Þetta heimsmet í Tékklandi, bjórneyslu. Það er kannski ekki hægt að mæla með því að við tökum það upp. Þetta er svona dæmi að menning, hún getur fungerað á einhverjum stað. Ég segi þetta því að Bretarnir hafa bent á það þegar þú kannast við það fyrir svona 30-40 árum var að tala um að taka upp svona miðjarðarhafs mat og kannski og drekka vín, svona léttvín frekar en stertvín. Það sem ég gerði því í Bretlandi að það bættist bara ofan á alla fyllibittu drykkjuna, þannig að það er ekki alltaf að flytja það sem er gott á einu stað, það er ekki alltaf að flytja það yfir í aðra menningu. Ekki heimfæra það? Nei, það er ekki alltaf. Herðu, en þú fluttir þið voruð upp á Bergstaðastræti. Bakari byrjaði 1834 í Bakarabrekkunni, það sem bakarið í dag og Lækjabrekka var nú kannski það sem flesti muna lengst af. En síðan flytjum við 1927 því borgin ætlaði að byggja þarna ríkisráðshús eða ríkisstjórnarhús sem aldrei varð og mér skilst að Nixon hafi nú svo bjargað þessu frá að vera rifið í kringu 1970 því að það fannst svo fallið hús hann hafði orðað því við þá hættu þau að rífa þetta en ég veit ekki hvort þetta er satt. Torfusamtökin náttúrulega máluðu þetta og gerði þetta þannig að fólk sá allt í þessi hús sem voru bara hjallar og átt að rífa en þannig átt að reisa hús sem var bara svona kannski 4 hæðir algjörlega flatt kassi sem náði alveg frá Lækjabrekku eða Baka og alveg út á Menntaskólanum. Út á Atmarstíg. En síðan Bakari flyttu 27 og það hefði áður verið bakari í kjallaranum á Bergstaðastræti 14. Og það var maður sem hafði reyni stofnað Magnúsabakari í Vestmanni. Jóhann Rænmann minnum hann hefði heitað. Hann hefði flutt svo til Reykjavíkur. Hann var bara tengda pappi bróður hans afa, sko. Afi lærði þessu á bróður sínu í Vestmanni, þetta er svona tengingar. En bakari hérna í kjallaranum... Bakstur leggst í ættir. Greinilega. En bakari hérna í kjallaranum með verslun til 83 og þá var opnun í búð Bergstaðastræti 13. Það er bara hinum yfir göttuna. Og þar varstu og svo mistur það hús. Hefur þú viljað vera þar áfram með það? Já og nei. Það fer vel okkur á Klappastignum. Það er byggt sem bakari. Jú. Það er Björnsbakari var þarna og þetta er innréttað bæði varandi uppbygging á húsin og þessi rafmagn, það var mikið rafmagnsvandamál
á Bessastaðastrætinu. Þegar báður opnandi komu inn í einu, eins og maður segir, og hefskápurinn, þá átti þetta að slá út. En þótti væntnum fólki upp á Bessastaðastræti og umhverfið. Það er alltaf aðast í mér hvort ég vil ekki opna út í búð þarna Bessastaðastræti aftur, sko. Í kjallaranum. Eða einhver staðar. Það nú ýmislegt verið reynt í kjallaranum, meðan annars var einhverju tíma, ég veit ekki hvað það sé ennþá, svona tilhönd til þess að hafa franskt bakari. Það franskt stelpa þarna núna, já. Sem byrjaði eiginlega heima hjá sér, ég held ég að versla fyrst hjá henni, þá var hún í bakhúsi á Laugaveginum, svona eiginlega svona leinibakari, þar sem hún seldi eiginlega bara út eldursklugan. En ég held að þetta sé hún sem komin. Já, þetta var þannig að, sko, þeir voru þarna með fiskbúðstrákarnir, körfuboltamennirnir, þetta stýður við hvort annað. Bakari hafði mikið aðdráttarafl að horninu. Já, en þetta hverfi að ég nú búið þarna svolítið mikið, það hefur svolítið breyst með túrismannum. Ég man eftir því að menningarnótt 2007 eða 2008 þá vorum við bás þarna upp á hornið þessum Dagur B. Eggertsson býr, vorum að gefa rúnstykki. Óðinstorgi myndi þetta. Óðinstorgi, hverfi í það lífi. Barnafólk, þá bjóða barnafólk í öllum kjöllurum allstað, listafólk mikið, frábært fólk, frábæri viðskiptavinir. Ég man það bara svona sumari 2014-15, þessu síðustu sumur okkar hann á Bessastaðastrætinu, að eftir 10 mótnana þá var Bessastaðastræti tómt. Það var allir bíla farnir, já auksta myndir af þessu, því þá voru, þetta var búið breytilega öllu húsnæði í Airbnb. Og fólk var bara farið, skoða landið, svo yðaði alltaf lífum kvöldið eftir. Þá voru við náttúrulega búin að loka. Ég tók eftir þessu að fyrst ég kom inn í hverfið svona aftur, að þá bjó maður í þorpi, svo, að því þetta var þéttbílasta hverfi Reykjavíkur, þannig að það að búa þarna niður í bæ var eins og búið í þorpi þegar ég labbaði út og þá heilsaði maður nágrannunum og maður þekkti smátt og smátt kynntist maður alltaf fleiri og fleirum. Svo upplifði maður að það bara var að leysast upp þorpið, af því að það var bæði náttúrulega bara eins og lífið fólk að stakka við sig og flytur, en þá átti yngra fólk eða svona blankara fólk ekki efni á húsnæðinu og það var allt ekki meira undir Airbnb og eða þá að það sem var kannski uppgert hús á Njálsgötunni eða eitthvað, það sem áður bjó stór fjölskylda, voru kannski bara 1 eða 2 sem að bjúgu, þannig að á mjög skömmun tíma þá svona þyntist hverfið og þá misti maður líka, að maður fannst það, maður misti bakari og svo misti maður fiskbúðin á Freyjugötu og svo misti maður grænmetismarkaðin sem var hann að kornmarkaðurinn og smátt þá var þetta þessi möguleiki á að versla svona eins og maður var í París, að fara til Fiskalands og svo til bakarans og svo til grænmetislands. Það var þarna Grundarkjör og Grundarstíg sem var ákvæðlega fín hjón, svo Kirkjubæjarklaustri sem rók og hana ansi lengi. Það var gott að hafa þau eitthvað vandað í bakaríinu, það styði hvort við annað. Við veistu hafa mist aldrei menningun okkar. Já, sem að sjarman sem að við þetta hverfi. Það bara þannig. Núna tölvist mikið af túristum, þeir koma hana niður til þín, þú nú stutt frá Hörpu og svona. Við segjum það stundum ég og dóttir mín að þegar við förum til því stundum kemur tilbaka og segir að lítið hafi verið eftir, að þá hafi komið 2-3 rútur á túristum og hreinsað bakaríð. Það gerist þetta ekki. Ég fæ reyndar ekki eins mikið að túristum og brauð og kóf og Sandholt, ef ég segir eins og við höfum kannski meira. Það stundum ekki inn í Sandholt fyrir túristum, sko. Nei. Við erum kannski ekki, við erum aðeins á jaðrinum. Já. Við vorum líka á jaðrinum á Bessastaðastræti. Það voru kannski, mann nær hjarta hverfisins, en ekki, það verðist vera sko túristastraumurinn liggjum Skólavörðustíginn, upp að Hallgrímskirkju og svo niður Frakkastíginn að Sólfari, svo labbaði með ströndinni út í Hörpu. Þetta svona þríhyrningur. Nú erum við ekki hérna falin bak við hljóðmunin að Dags B. Eggertsssonar sem hann setti þarna við bílastæðið og núna strætóstoppustöðina. Nú er komin hvers konar stöð er þetta svona endastöð, er þetta svona það sem að strætóbílarnir koma og eru með tímajöfnun, stökkva inn, fá sér kaffi, reykja eina sígarettu eða reykja og halda svo áfram. Þetta er ekki svo hlemmur þar sem að þetta er ekki skiptistöð. Hvað er þetta? Nei, þetta er endastöð. Við vorum, mér leist vel á þetta fyrst, hlemmur væri að koma þarna, en þetta er bara hlemmur í Dulagerfi, sko. Þetta er bara einhver endastöð og það er ekki mikið af fólki sem fer þarna úr vagnunum. Þannig það kemur ekki svona líf með þessu sem að nýtist. Einu sem þetta gerði að taka 72 bílastæði í burtu. Og núna eiginlega bara pakkað upp í húsið alla daga.
Og þú það er ekki þannig að fólkið í hverfinu, einhverju náttúrulega, komið til þín labbandi að ná í sér í brauðið. Það er kannski stór hluti að viðskiptunum háðu í að sé bílastæði. Þarna eru nú einhverja dýrustu blokki landsins, þarna býr mikið eldra fólki, efnuðu fólki, og það kannski bara margt þess að gamla fólki treysti sér ekkit út labbandi í slæmu veðrum. Er bara heima, sest inn í bílinn, kannski keyrir í, eins og segir í stórmarkaðinn. Og vandamálið það nú er ekki gjaldskylda helgar. Og fólk vil gera sér glaðan dag helgar og helgarnar hafa verið stæðstar, laugardagur og sunnudagur í bakaríum, en þá getur fólk ekki lagt. Því nú er stóra stæði farið, það er alveg pakkað helgar því það er fritt að leggja. Djammararnir koma margir hverjir á föstudagskvöldum, skilja bílana eftir og sækja það á mánudagsmótni og það byrjar að sekta. Það er einhver snillingur hjá borginni sem er búin að gerði hann að talningu haustið 2022 og segir að þurfi ekki að hafa neina gjaldskyldu helgar því það vant engin stæði. En hann gleymir því í öfnunni sinni að það er búið að taka þarna 72 stæði þegar strætóskiptistöðin kom. Og finnur þið fyrir þessu það? Já, það er 18% samdrátt á milli ára. Eftir að strætóendastöðin kom að það? Ég er með mjög gott bókaldskerfi og sölukerfi, kassakerfi, við sjáum þetta allt og það er 18% samdráttur. Það er ár síðan þið byrjuðu núna á þessari stöð. En hvað, ég meina, þetta hljómar eins og þetta sé svolítið erfiður rekstur, svo þetta vinna allan bakarísrekstur er mjög erfiður yfir höfuð. Og verður það kannski alltaf. Líklegast. Það að fá 80% samdrátt að það eru fá fyrirtæki sem þola það. Já, það hjálpar ekki. Nei, það tekur alveg toppin af. Já. Það var þarna í fyrra, það voru verktakafyrirtæki fengið í að laga húsi og þeir lokuðu öllum stæðum, mánuðum saman. Það var stæðunum að loka frá júlí fram í janúar. Þetta er ekkert verið að gerast og þeir eru ekki ennþá búnir. Þeir munu koma núna og voru mánuðum að klára syndirna sínar fyrir í haust. Og hvað er þetta auðvitað að gera? Þetta flytja eða hvað? Já, sko, það er rosa mál að flytja bakarið ekki. Ofnin skiptir feiknarlegu máli. Ofnarnir, þetta er náttúrulega ekki, ofnarnir eru lausir í rauninni. Nó, þetta er ekki eins og gamla það. Nei, gamli ofnin á Bergstaðastrætinni í kjallaranum, hann var 40 tonna múrsteinum, sko. En í dag er þetta ofnar á hjólum eða þetta taka þá í sundur. En það kostar enga síðu gríðalega pening að flytja bakari. Strákarnir hérna sem eru með hugge út í Héðinshúsi, þeir keyptu á Barónsstígnu þar sem Nebraska var með veitingahús og verslun og þeir eru ekki ennþá konum með leyfi. Þeir eru búin að bíða síðan í október eða nóvember. Leyfi fyrir? Að opna bakaríð þarna. Og hvað akkur þurfa að leyfi til þess? Það þarf samþykktir byggingafulltrúa og heilbrigðiseftirliti og öllu og þetta er bara mjög svifasynd. Og hvað er verið að meta það ef að bakari kemur á einhvern stað þar sem er viðurkennt líklega verslun eða fyrirtæki? Þetta snýst einhverja breytingar á rýminu líklegast. Nei, það getur spilað inn í líka. Ég held að það er alltaf eftir svona verið að hafa lykt af nýbökuðu brauði. Já, mér finnst það. Já. Ég kannski taka það fram að ég var svona, ég geti sagt til alin upp í bakari. Það var þannig að þegar mamma fekk vinnu hjá Jóni Sím, vestur í bæ, og þá útvegaði Jón henni pössu fyrir mig á Drafnaborg sem er bara í bakgarðinum hjá bakari Jón Símonssonar. En mér fannst böll leiðileg og undir mér ekki og svo bráðþroska og svo bráðþroska við varum spött bara eins og ég hef allt svona hund sem fannst allir hundar vera fyrir eitthvað leiðilegir, ég var ekkert við þannig barn, þannig að mamma fekk að hafa mig með í vinnunni, þannig að ég ólst innan bakaranna og tók þátt í því að ganga frá pöntunum út í bæ. Þetta var stórt bakari og þau voru með sendibíl, Magni sem að keyrði bílinn og ég fór með honum. Alltaf eftir að bara þakka honum fyrir að hafa sinnt mér svona fallega og vel mörg ár. Jón Símonarson var stórmerkur maður. Ég þekkti hann nú ekki en sko þegar hann byggir þetta bakari, þetta stórhísi sem er þarna vestur í bæ á Framnesveginum, þá var hann 27 ára gamall. Þetta var annað bakari sem hann byggði. En hann var reyndar ekki einn, heldur var Torberg með honum. Sem ég kynnti svo syni hans, hún Trausta Torberg rakarameistara, hann var að klippa þarna við hliðinu okkar á Bergstaðastrætinu og Effekt og hann var gítarleikarinn á KK-sextettinum ákala ljúfur maður. Þetta er samfléttað við sögu borgarinnar
Já, hann farin blessaður en hann bauð mér heim og að sína með myndir af pappa sínum og pappas var líklega fyrsti íslenski kökugerðarmaðurinn. Ég ætla ekki að segja það ég segi það án ábyrgðar, en hann var alltaf einn af þeim fyrstu sem lærði kökugerð í Danmörku. En þú ert auðvitað ekki að hugsa að flytja? Nei, ég von ekki. Nei. En að loka búðinni? Það hefur komið til tals. Og hvað bakari án búðara? Því að ég bara venjulegur neytandi. Heildsölu bakari. Bernhard byrjar í heildsölu. Hann byrjar á því að selja brauð í skipinu og til kaupmanna. Hann opnar búðina líklegast 1880. Bakari byrjaði 1834. Þetta búið að vera á það kvarta allir sem eru að reka fyrirtæki. Mannahald gríðarlega erfitt. Ég reynda með afbragðskonur í dag. Eina frá Litáin og eina frá Frakklandi. Allavega einn þeirra hefur búin að vera alveg frá því og varst upp á Bergstaðastræti. Hún er búin að vera síðan í janúar 2008. Ég og dóttir mín þekkjum hana vel. Það Jannína frá Litáin. Hún alveg frábær. Hvað ætla maður að ömmu? En þannig að saga Bernhardsbakari, það byrjar sem heildsölubakari. Já. En þú ert að selja heildsölu. Ég veit að þú seldi lengi vel brauðið á Jómfrúna og þú bakar alveg frábært rúbrauð sem að ég held að sé ekki lengur á Jómfrúnni eða? Nei, þeir hægt að kaupa okkur í apríl, mjög skyndilega. En segðu mér eitt með það brauð af því að mér finnst að hvet fólk til þess að fara bara í Bernhardsbakari og kaupa rúbrauð. Að því ég held að þetta sé besta svona danska rúbrauð í bænum og ég held að það myndi standast bara samanburð alls þar í heiminum, það verður bara frábært. Er þetta gömul uppskrift, að því að þetta er svo gamalt fyrirtæki, er þetta ævaforn uppskrift eða hvað er þetta? Uppskriftin heitir orginal dönsku softkernirúbrauð eða blöðirúbrauð, já, eða softkernirúbrauð, já. Og þessa uppskrift þróaði ég rauninni með Jakobi gamla, pappa Jakob sem á Jómfrúnni í dag. Sem er núna í Hveragerði með sinn stað. Hann vist búin að selja það líka. Nú? Já. Matkrána. Já. Það heyrði ég. Þetta þróaði ég með honum. Ég hafði svo sem ekki reynsla af þessu smörrebrauðsbrauði frá Danmörku, en sem hann hafði. Já. Og við byggum þessa uppskrift, ég og bróður minn með honum. Til hamingjum, það er mjög vel gert. Þetta er rauninni bara brotin rúgur, sólkjarnar og hörfræði sem er lagt í bleiti deginum áður, fræin drekka í sig vökvan, alveg tvöfalda þyngd sína, og svo er lagað súrdeg og þessi blandað saman og það er bara fínmala rúmjöl sem kalla sigtimjöl og grófmala rúmjöl, malt og salt. Þetta hljómar alltaf einfalt, eins og margt í bakstri, að menn eru meira og minna að nota sömur háefnin hér og þar. En það kemur bara, niðurstaðan getur verið bara mjög ólík. Þetta er eitthvað galdur sem ég kann ekki. Það var stjörnukokk, sko, hann sagðist ekki nenn að baka því það væri svo mikið nákvæmnisvinna og væri svo tímafrekt. Hann vildi geta bara dassað einhver út í, sko. Það er nefnilega galdurinn í bakstöðu, þetta er gríðarlega nákvæmnisvinna. Þú getur ekki smakka brauðið til á meðan þú ert að baka það? Nei, þú verður að... Þetta er mikil vísindi. Það er svo merkilegt í Þýskalandi að þeir telja að borgirnar í Evrópu hafi rauninni myndast í kringum bakarofnin. Þegar menn settust niður og fóru að baka brauð, því þegar talaði sig í biblíunum daglegt brauð, þá er kannski ekki endilega átti bara brauð sem slíkt, heldur bara matvæli yfir höfuð. Að brauð sé rauninni gamla heitið fyrir matur og fæðu. En ofnin var er ekki sagan einhvern veginn þannig að það er búin til ofn sem er sameign þorpsins og ég bý til brauðið mitt heima og kem og baka það í ofninum af því að ofnin það getur ekki hver verið með þetta heima hjá sér. Þannig að hann er svona sameign og svo kemur í ljós að brauðið sem að þú bakar er náttúrulega langt best. Þannig að þá fer ég að kaupa fér brauðið og hætta að baka heima. Þetta heyrði ég einhvers þar. Þannig hafi bakarinnir orðið til. Svo var náttúrulega greiðarlega breyting í bakstri í Evrópu þegar sykurinn fer að koma. Já. Þá verður ákveðin bylting og bakarar fara að sérhæfa sig í sykurbakstri. Og kallaði sykurbakarar og það er ennþá heitið á konditóri í Austurríki Zuckerbäcker. Já. Þetta er sikkurt fæið, til dæmis að því ég nefndi í Frakklandi, þá er þetta sikkurt fæið eiginlega að vera bakari og vera kökugerðarmaður. Það var patíser. Já. Og þú ert hvort tvekja það? Já. Er það því að við heima kennum þetta bæði eða fórst og lærðir þetta? Nei, það var ekki, sko,
nú Áslaug Arna ekki lengur iðnar á þeirra, hún tók sér til og feldi út 30% af lögvenduðum iðngreinum. Þannig ég geti opnað bakari bara? Nei, bakariðnin fóru ekki, en það búið að hóta okkur. Það gerist 2010 að 2 háskólamenntaða konur 2009 fara að reka ljósmyndastofu. Og félag ljósmyndara fór í málviðar og vann. Þær máttu ekki reka ljósmyndastofu þess að vera iðnaðarmenn. Þá byrjaði hreyfing sem vildi afnema lögvendun ljósmyndunar. Katrín Júlíusdóttir, þáverandi iðnaðarráðherra, setti nefndi í gang og vildi endurskoða lögvendun iðngreina. Svo þetta búið að vofa yfir iðnaðarmönnum og neytendum núna, síðan 2009. Þórdís Kolbrún fór að hóta þessu en Áslaug Arna léti skara skríða. Og það var maður í ráðuneytinu sem búin að vinna síðan að ég tók sveinspróf sem var í þessu. Og þau náðu núna, eins og ég segi, 30% lögvendar iðngreina út. En kökugerð hefur lengi verið á aftöku listanum og meðal annars sögður að kökugerð hefði aldrei verið kend á Íslandi, sem rangt. Því fyrsta sveinsprófið kökugerð var tekið 1927, nýr á Laugavegi 5, í kaffihúsinu og konditorinu þar, sem Jón Símonarson átti, með Thorberg. Og ég fann í kassa hjá Landssambandi bakarameistara fundargerð sveinsprófsnefndar í kökugerð síðan 1937. Og þar var Alexander Britti, sem pappi Hermanns Britti, hérna bakara, sem átti miðbæ. Já, og með bakari út í Álfheimum. Já. Ekki? Var það ekki Britti fjölskyldan? Nei, Britti var á Hálendisbrautinni. Já, ég held að... Það var Jón Albert, það var Kristinn... Britti? Nei, það var hérna Jón Albert Kristinsson, sem á Björnsbakari vestur í bæ. Svo fjölskyld átti Milluna, en pappi hans, Kristinn, hann stofnaði Álfheimabakarið. Mér minnir að þegar ég var við fluttum í Vogana, ég var svona 8-9 ára, mér minnir að það hafi verið Britti fólk sem var með Álfheimabakari þá. Það ætli ekki fullir það. Nei. En Britti var nýr á Hverfisgötu, eiginlega við hotnu á Klappastygnum, svo fluttur byggði hann í félagi yfir nokkra aðra húsið að miðbæ á Hálendisbraut. Herðu, því ég svona smá áhuga á mat, það eru breytingar sem ganga yfir. Ég býst við að þú setja að baka meira súrdeg núna heldur en fyrir 20 árum. Mín kynslóð þurfti að læra að baka súrdegsbrauðin. Sko. Nú þurfum við að kenna krökkum að gera gerbrauð. Já. Það er búið að snúast við í skólanum. Sko. Já. Og hvað finnst þér þessa þróun? Stundum erum við með einhverja dellur eitthvað sem er kannski ekki betra en hvað eru súrdegsbrauðin hollari mér heldur en gerbrauðin? Þau eru ekki óhollari. Ekki óhollari? Nei, í Þýskalandi þeir hafa haldið gagnagrunn, hann kom þessu á laggirnar, þessi Bernd sem að hætta sem skólastjóri, að það eru 3200 brauð í gagnagrunni, eða uppskrifti til í gagnagrunni þýskara bakara. Þeir eru svona þessi regional brauð. Og súrdegi sett á svo mörgum ástæðum. Ég set súrdegi í danska rúbrauðis út á talum. Það er til þess að bæta bakstuseiginleikana á rúnum. Já, til að brjóta hann svona niður. Já, ensímvirkni. En rúurinn heldur í, þú getur ekki lyft rúi, það vantar í hann það sem að hveiti hefur. Glútenni, rúbrauð lyfta sér ákvæða lítið. Já. En ég segi, svo er þetta sett í sem fordeg, þetta er sett í ákveðnum tilvikum til að lyfta. Og það sem fólk á Íslandi kalla súrdegsbrauð, það er þá að meina brauð sem er lyft með súrdeginu. Eins og franska súrdegsbrauð hjá mér því ég lyft eingöngu með súrdegi, ekkert ger í brauðinu. Og er öðruvísi súr sem er með í því heldur en í rúbrauðinu? Það er hveitisúr. Já, þannig að þú myndir setja súrin úr rúbrauðinu yfir í hveitibrauð, að þá er það svona miklu þéttara, það er því sko súrara en myndi ekki lyfta sig eins mikið. Er það svona hugmyndin? Ég reyndi að vera með þýsk súrdegsbrauð, gerlaus, en fólk keypti þetta ekki. Þjóðverðinni gera mikið af þessu, þetta heitir 3 þrepa hefun. Mjög tímafrek. En að því ég nefndi að þetta er svo gammalt fyrirtæki og ég var að spyrja þarna rúbrauðið sem að þú og bróðiðinn þróuðu með honum á Jómfrúnni og hefur ábyggilega tekið nokkur skipti að því að það var ekki hægt að smakka sér til, þannig að þið þurfuð að baka svolítið mikið af brauðu þá getur þið búin að finna að þetta ætlum við að síðan endurtaka aftur. Hvað af þessu þegar ég kemur í búðina þína? Er einhver uppskriftir þarna sem eru frá 1880 frá því að búðin opnaði?
Maltbrauðið myndi ég segja kæmist næst í, sem við bökum mánudum. Og normalbrauðið náttúrulega. Þetta eru hluti af þessum gömlu vísitölubrauðum sem voru verðlagsbundin. Og Hermann Britti sagði okkur í skóla, hann var fagkennari minn, að hann hefði brotist undan þessu með því að byrja á grófubrauðunum. Já, sem að var kannski svona kannski 77, 78 eitthvað starfum það sem að ég tengi við það að allt ína fór að verða til annars konar brauð í Bakaramestarinn til dæmis í Suðurveri opnaði á svipuðum tíma og þeir voru mjög leiðandi grófum brauð. Já, og mjólkurbúðirnar seldu svolítið mikið af brauði þannig meðan þær voru. Já, það var bakað í mjólkursamsölunni líklega. Samsölubakarínu. Og ég held að þau hafi selt tölvöld mikið af brauðum sko. Og þar voru bara vísitölubrauðin. Þannig að byltingin af annars konar brauðum upplifði ég sko að hafi komið í bakaríunum. Samkeppniseftirlitið, það lifði þessa samþjöppun 96, bara daginn sem ég tók sveinspróf 96, þá var ég fréttunum að Samsölubakarí hefur verið keypt af millunni sko. Ef við vorum að tala um París og það hvað er þroskuð bakaríið þar og bara hvernig fólk verslar í matinn, þar er verðlagseftirlit. Þar er þegar ég var að núti, ég man ekki, bagettan mátti ekki kosta meira en 95 cent. Og þá var það bara venjuleg bagetta sem var gerbagetta, sem náttúrulega bagettan að sumuleyti verður til með gerbakstri sem kemur kannski svona upp úr miðri 19. öld. Og svo tæknin í innbyltingunni að vera ofnar sem að þú gast sko hleyptin raka og eitthvað svona, þannig að Bagettan er samt frekar ungt brauð. Já, kannski frá svona 1890, 1910 eða eitthvað svoleiðis. Þeir fengu í hittifyrra, þá fengur UNESCO viðurkenningu á snittubrauðið, eða bagettuna. Hann er franski formaðurinn, Dominique Antra. Hann er alveg ótrúlegu karakter, flottur náungi og þeir eru mjög drífandi frækanir og nú er hann orðin formaður allir samtaka bakara, ég sitt í stjórn með honum, mjög drífandi maður og þeir er alveg sko, við vorum að færa frú Höllu köku út á Bessastöðum fyrir hálfum mánuði síðan og Hallin alveg frábær kona, hlustaði og gaman að tala við hana og ég benti henni á hvað frakkar ættu stórkostlega tengingu við sitt forsetaembætti. Til dæmis ef þú sér franskan kokk eða bakara sem er með fánakraga þá hefur hann unnið M&F eða Milieu Franse sem í keppni sér haldi í öllum lauföndum iðngreinum, 142 iðngreinum og þegar þetta er ekki eitt sigurvegari, heldur þú þarft að ná ákveðnu stigafjölda, þá farið að bera franska fánan. Hann mennur sæmdir forseta orðu sem þið mig að bera hálsinn með franska fánakragan. Ég með velunin besta bagettan bakari frá Senegal sem svolítið merkilegt, hann bara kom til ég held að hann hafi verið komið vel á þrítusaldur þegar hann kom til Frakklands og aldrei bakaritt. Þannig að þetta var stórkostlegt afrek á honum að vinna bestu bakettuna. Það sem að velunni var þann daginn sem þetta var tilkynnt að þá fór hann með bakettur í forstöðullina. Það var hluti af svona stemmingunni í kringum þetta. Ég held þeir farið 2 árið, þeir farið með þessa kökusúðsæðir konungakökuna sem er á 13. Og svo faraði með snittubrauðum sumarið. Já, það er líka mikil keppni um hver gerir bestu kóngakökuna, ég man ekki alveg hvað hann heitir á frösku, en það er svona marsipankaka í smjördegi eða ekki? Jú, möndlumassin í henni. Já, ótrúlega gaman þegar hún allt í hennu byrtist í öllu bakaríum, það er svona álíka stemming og kannski í okkur með bolludaginn. Að verður svona stemming. En það sem ég ætla að segja með að því að við vorum að tala um vísitölubrauðin, að í Frakklandi þá er verðlagseftirlit að venjuleg bagetta, hún mátti bara kosta 95 cent, það kostar að meira í dag og þá fóru meðal annars með súrdegsspiltingunni að þá fóru bakarinn að selja bagett traditionell sem var þá með svona súrdegi að einhverju leyti, að miklu leyti og þá gátu þau selt það, þá var það án verðlagseftirlits. En þau urðu alltaf að bjóða upp á klassíska bagettu á 95 cent, alveg eins og kaffihúsið þar, það er verðlagseftirlit að þegar þú kaupir kaffibolla og stendur við barinn, að þá máttu ekki kosta meira heldur en ég man þegar ég var að núti, kannski 1 evru. Ef ég satt inni þá máttu kosta 1,15, ef ég satt út á terrassinu þá máttu kosta 1,25. En með svona afskiptasemi sem talað um í dag, inngrip inn í frjálsviðskipti og svona, hefur Parísarbúum tekist að halda borginni sinni
eins og hún og við finnum það bara öll þegar við komum hana, hvað hún einhvern veginn á mannlegum skala og allir geta farið, þú mátt ekki rukka fyrir vatn, þú verður að bjóða upp á vatn með kaffinu ef eitthvað bjóður það og það alls konar svona reglur sem að í. Þeir láta bara ekki bjóða sér, sko, frakka láta bara ekki bjóða sér eitt kjaftaði. Bændinni mæta bara á skíkadreifurunum og dæla í gluggan á ráðhúsinu, sko. Það alveg ótrúlegt að sjá þetta. Já. En þá verður það þannig, ef þú ætlar að vera með bakari, að þá verður að bjóða upp á bakari sem að, svona fátækara fólk hefur efni á að kaupa. Þú mátt alveg selja heitt megin, en það ekki eitt af því, en þú verður að bjóða. Það svona, það lifir ennþá í Það eru sósíalískir í hugsun. Já, þeir eru það. Herðu, ef þú loka búðinni, þá verður það náttúrulega frá 1880 hefur Bernes verið með opið bakari. Ég vona bara að maður vil ekki vera rekka hræðslu á það, sko. Ég vonar að mér fyrst bara að mæta miklu skilningslýsi hjá borginni. Það það sem ég vil að spyrja að þú sagðir mönin hans Dags Björgjessonar. Þegar ég var svolítið í útlöndu, svo kom ég aftur heim og var í þessu hverfi. Og ég hafði búið þarna svolítið áður, þannig ég labbaði svolítið á milli kaupmannanna og var bara svona að segja, já, ég eru aftur fluttur í hverfið og eitthvað svona, var að láta bara eins og ég væri að flytja á Stöðvarfjörðu eða eitthvað, að labba á milli og talaði við kallan í Brynju og í Guðsteini og víða. Og það kom mér alveg rosalega á óvart, þótt að ég hafi lesið það í blöðunum og svona, hvað þeir sem að voru með rekstur niður í bæ, voru hatramir gagnvart borgaryfirvöldum. Og ég man eftir einu kaupmanni sem ég bara get ekki nefnt eða núna sem dagfarsbrúðasti maður sem ég bara get ímyndað mér. Og leið og ég nefndi borgaryfirvöld og Dag Björgjesson að þá bara umbreyttist hann. Það var alveg foxíllur. En Dagur B. nú gamall nákvæmni mín að berst á eftirrættinu og þau eru ljúfu maður. En ég bara ekki, sko, ég ætla ekki að kenna honum eitt neitt, sko. En ef ég bara rekja söguna, því ég þarna í fréttunum 2016 þegar við að missa húsnæði að berst á eftirrættinu, þá hafa þessi systkin í samband við mig nýri Björnsbakari nýri á Klappastíg og þá bara vildu þau fara að hætta. Hann var búin að missa heilsuna, hann Lárus. Og hún vildi bara fara að hætta systir hans og þau sögðu mér að þetta hefði gengið glimrandi vel en það hefði það voru 3 ástæður sem ollu því að þau vildu hætta. Fyrstalega þegar byrjaði að byggja svörtuloft eins og eru kallað svörtublokkinnar hérna og þá var stanslösa götulokanir og þær drógu mikið úr trafík. Nú líka þegar þessi hljóðmön var sett í bakari hafði bara einfaldlega blasa við frá Sæbrautinni og var mjög sýnilegt og ég man bara eftir þessu sjálfur ef ég var að fara í sendiferði fyrir bakarið í gamla daga og það var alltaf kaos þarna við Björnsbakari brjálaði að gera og þriðja sem að gerði útslægi að þau mistu bæjarins bestu þau framleitu pulsubrauðin í bæjarins bestu Hvað koma pulsubrauðin í bæjarins bestu núna? Það er geðabakstur það gerði útslægi að þau vildu selja og setna, hann tók sér nokkra ára frí, hann Lárus, og svo kom hann aftur að vinna hjá mér og það var hann sem að rauninni hætti í haust eða í sumar. Hann ákvæðlega ljúfu maður. En þessi svona, ég veit að segja bara svona illindi þeirra sem með rekstur hann í bæ, gagnvart borgaryfirvöldum. Hvað veldur þessu? Ég man eitthvað sagði sko ef að Dagur B. ég sæja hann fyrir utan labbandi, þá myndi ég hlaup út og sparki raskat og þú veist, ég ekki að segja að þetta hafi verið raunverulegt en þetta bara lýsti svo mikill í svona langvarandi kergju og svo sögum en veistu, hann hefur aldrei komið hérna borgaryfirvöld hafa aldrei komið hérna. Þessi ég var að gaggrina við lögvendun iðngreina, sko iðnaðarlög, hann var fjall nú frá í síðustu viku Helgi Steinarblessaði sem hefur skrifað með mig greinar lögvendun iðngreina, ákvæðlega ljúfu maður, múraramistari. Sko þetta fyrst og fremst neytendavernd. Sko þá ef lögvendun tekin að iðngreina, það skiptir mig engu máli, það verður ekki tekin að mér próf, hvorki bakarameistarinn kökugerðarpróf, en það unga fólki sem að læra framtíðin og á hvaða standard ætlum við að hafa íslenskt samfélag. Og þetta hlýst að því að þetta fólk sem í stjórnmálum, það hefur aldrei dýft hendi í kalt vatn og veit ekki hvað að gera. Það er sami borgaryfirvöld. Þetta fólk hefur ekki reynt á eigin skinni að reka fyrirtæki. Þetta heyrðum við mjög í kringum landsfund sjálfstæðismanna. Það voru svona raddir inn í sjálfstæðismannum að við þyrftum að hafa í forystu eitthvað sem að hefði haft áhyggjur að eiga fyrir launum næstu mánaðamót. Upplifir þú það í samskipti þínu við borgaryfirvöld og bara yfirvöld almennt að það sért að eiga við fólk sem hefur raunverulega enga innsýn inn í það hvað að standa í svona
barningsrekstri. Því þið erum að tala kapitalism og sósialism og fleira. Við erum í rauninni bara sósialísk fyrirtæki, þetta er þjónusta við almenning og þetta er gamli tíminn. Þetta er bara, það eru ykkur bakari komin í hendur fjárfesta. Þú telur að þínir hagsmunir sem skildari mínum heldur en þínir hagsmunir skildir Elon Musk, ríkasta mann í heimi. Þóttu eigir rekstur, sem þetta lítið fyrirtæki, að þá upplifur ekki að þú hefur sameiginlega hagsmuni og auðugustu fjármagnseigendur landsins. Ég sá, það var skilti fyrir þann konditúri í Þýskalandi, ég sá svo eftir að hef ekki, það var á Facebook, ég sá bara svo eftir að hef ekki tekið mynda þessu eða skjáskot af þessu, því það stóð, þegar þú verslar í þessu fyrirtæki, ert þú að versla í venjulega fjölskyldu. Þú ert að borga fótboltaæfingar fyrir lítinn strák og danstíma fyrir litla stelpu, ekki bensín og enga þóttu milljarmæringa. Og þetta er svona sem ég upplifið sjálf á mig. Við erum bara venlilegt fólk, venlileg fjölskylda sem erum að reyna að lifa. Einhvern tímann kom ég til þín og þá sagður mér að þú þyrftir að fá hjálp, þyrftir að ráða bakara. Og þú hefðir, ég held ég að augast af einhverjum þýsku bakara. En þú fannst hvergi húsnæði fyrir hann. Þetta fór að vera mjög erfitt eftir þessa Airbnb-væðingu. Það er vissulega hægt að finna kannski herbyggi upp í Breiðholti eða litla íbúð upp í Breiðholti, en þegar menn mæta á nóttinni þá þarf að borga leigubíl. Það er þá bara auka kostnaður. Þannig að það getur skipt öllu fyrir þig að bakari sem var að vinna með þér geti labbað í vinnuna. Eða ég sótt hann á leiðinni í vinnuna. En ef hann býr í Völlunum í Hafnarfirði, þá er það bara leigubíl sinnum. Þú vinnur 7 daga vikunar. Já, ég er að segja þetta er kannski 10.000 kall á dag. Þetta er 200 kall á mánuði í leigubíla. Ég bara segi svona, ykkur staðar verður að taka hana pening. Þannig að það var ekki úr því að þú fékkst þýskan hjálpar bakara. Ég er með þýska mann akkurat í augnablikinu. Hann blessaði að koma inn hérna til landsins og ætlaði að setja stað á Íslandi. En hann ætlaði að fara aftur því að honum ofbýður svo allt er dýrt. En hann kom bara á götunni á mánudaginn í síðustu viku og spurði hvort hann mætti vinna hann verið nokkra daga. Leigja fyrir flugfærinu heim. Og kann hann að baka? Mjög fýtt maður. Hann er frá Bílafeld. Harðduglegur maður. Sem er svona bakari eins og þú ert þýskur bakari. Ég lærði kökugerðin í Þýskalandi, en baksturinn lærði hérna á Íslandi hjá Hermanni Britti. Já. Maður er svona að blanda. Herðu, Sigurður, það er gaman að fá þig og spjalla. Gaman að tala um mat og líka gaman að tala um svona efnaðsmál út frá sjónarhóli þeirra sem eru í svona venjulegum rekstri. Og ég heyri það á þér að þér finnst svona að vera þrengt að ykkur. Kerfið er ekki alveg búið til fyrir þig, það er frekar búið til fyrir svona stærri fyrirtæki. Það er hnígur allt í þess. En það væri voða gott við erum voða ánægð þegar ykkur næri ykkur með árangri ungur. Ég var nú sjálfur bakaramistari 22 ára gamall og voða stoltur af því, en ég kunni ekki neitt. Kunni ekki neitt? Já, ég kunni eitthvað skiluru, en maður kann náttúrulega miklu meira í dag. Þú skilur hvað við. Reynsla er svo mikilvæg og það er líka bara í stjórnmálum, fólk sem ætlar að stjórna fyrir okkur að hafi reynslu. Þekki bara eigin baki. Þetta er ekki að skilja hvernig samfélagi fungerar. Það er svipað ég var að spyrja áðan, þeir sem að þú átt við á borginni eða í stjórnsýslunni og eitthvað fleira. Það er eins og þú upplifir að það hafi ekki almennilega innsýn inn í það hvernig raunveruleikin er. Og núna segir þú talar um reynsluna og það verður oft var við það þegar ég er orðin gamall, eldri þú líka. Og þegar maður tala við yngra fólk, það er oft eins og yngra fólk sé að tala um hlutinir eins og það ætti að vera. En og takk ekki til þess svona einhvern veginn hvernig þeir eru, það sé að reyna að þröngva lífinu inn í eitthvað form, eitthvað svona ramma. Og það verður maður náttúrulega mikið varð við í samskiptu við þú opinbera. Það er svona hugmyndur hvernig hlutinir ætti að vera. Og það er svona getur verið. Þetta er bara líklega ég ætlum að setja okkur í spor einstæðra móður sem er með börn í fyrir Ístundum og fleira, hún þarf að hafa bíl. Krakkin allar í 5-leik eitthvað staðar og fótbolt annars staðar og fleira. Almennir samgöngur í borginni er ekki nógu góðar. Skipulega er náttúrulega þannig að tómstundundar eru úti í iðnaðarhverfunum eða eitthvað annars staðar en ekki inn í hverfunum þessum börni búa, sem að ég held náttúrulega borgaryfirvöld það ættu nú aðeins að velta fyrir sig hvernig stendur á því að það gerðist. Að þjónusta við börn séu í svo mikið í fjarlægð að börnum þurfa að vera á bíl.
Já, börn ekki á bíl, sko. Ekki ennþá. Veitum ekki hvað framtíðin leiðir í skauti sér. Já, herðu, ég segi nú bara persónulegum hagsmunum að ég vona að þú haldi búðinu opinni, því að ég kem hérna reglulega og kaupi að þau brauð. Já, það byggist á því að Reykjavík borga vakni. Já. Og hvorki borgarfulltrúar nú þeir hættir að svara mér þessi borgarfulltrúar þegar ég hefur verið að senda þeim púst og kvarta, sko. Já. Við sjáum til hvort að þér og okkur takist að vekja þá. Sigurður Már Guðjónsson, bakar og kökugerðarmeistari í Bernhöftsbakari. Kæra þakki fyrir komin. Takk fyrir að bjóða mér. Og við höldum hér áfram við rauðaborðið að reyna að skilja heiminn og samfélagi sem við lifum í og okkur sjálf í leiðinni. Næsti kapli eftir augnablik. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Já, komið sæloftur og velkomin að rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og hér eru virkilega góðir gestir. Það er hópur leikhúslista kvenna, 50+, sem að standa friðarvöku núna helgina en eru annars starfandi hópur sem þykir í gjörninga ekki rétt. Já, sko við gerum náttúrulega ýmislegt en svo ég segi þér nú aðeins út á hvað þetta gengur að við erum hér 4 kvenna nefnd. Þar að við erum hér bara 3 ár, það vantar einn okkar, Rósu Guðnýju, en hérna er Heiða Steindórsdóttir og ég heiti Júlía Hannam og Sólveig Hauksdóttir. Ég heiti náttúrulega Ragnheiður en kölluð Heiða. Já, og við erum sem sagt fulltrúar, erum í þessum hóp sem heitir Leikhúslistakonur 50+, sem eru samtök eldri leikhúslistakvenna, eins og nafnið gefur til kynna, sem var formlega stofnað 2016 og höfum verið með allskyns ljóðadagskrár, bæði svona leiknar að setja svolítið í leikhúsform og svo kannski einfaldara, eins og við ætlum að gera núna og svo höfum við líka verið með leiksýningar. Já. Og leiklestra. Já, alveg alls konar hluti. Pakkin. Allur pakkin, já. Og þær sem eru lausar, langar að vera með, þær eru með og svona þetta er mjög varierandi. En af hverju 50+? Af því þetta allt konur sem voru ekki lengur eftirsóttar hjá, það var nú svolítið æskudyrkun, allavega þegar þessi samtök voru stofnu, þá fannst okkur vera svolítið æskudyrkun í leikhúsunum. Þetta var nú aðeins breyst eftir að konur fóru að skrifa og leikstýra og örlítið. Og jafnvel velja sýningar en samt, okkur finnst ekki nóg af hlutverkum fyrir okkur, kannski. Nei. Og svo bara svo gaman að gera þetta. Já. Við erum nýlega búin að sækja styrk fyrir leikrit, frábært leikrit fyrir konur á þessum aldri. Við fengum ekki styrkin. Nei. Það er svona svolítið típist. Hvað gera konur þá? Já, þær fara bara í mínus af því að þær eru ekki nóg sexy til að styrk. Nei, nákvæmlega. Nei, en halda áfram. En þá heldum við áfram að gerum eitthvað sem að þurfum þá kannski ekki eins mikla peninga til eins og þetta. Þetta er náttúrulega allt unni í sjálfboða vinnu, þessi friðarvöku dagskrá í Fríkirkjunni sem að verður næsta laugardag. Milli 4 og 9. Þetta er í tengslu við hvenna daginn? Já. Að vísu vorum við búin að ákveða þennan dag sko burt sér frá því og svo allt í náttuðu við okkur ákveða dagur þetta var og það yrði rosalega margt í gangi þennan dag en við erum búin að sjá það er rosalega gott að byrja á Arnaróli og lappa svo niður í einu og vera þar á fundi, koma svo niður í Fríkirkjuna og niður í Fríkirkju þetta bara passa og sér kaffi kannski á milli, ég veit ekki hvað fundurum verður langur þannig að þetta gera sér bara glaðan dag en þetta er sem sagt lestur upp undir 80 ljóð og inn á milli brotu upp með tónlistaratriðin frá ymsum Vigdísi Hafliða, Arnmundi Ernst Margréti Kristínu Sigurdóttur Fabúlu Aðalheiði Þorsteinsdóttur og hún með 2 söngkonur með sér Tinnu Þorvalds Önnudóttur og Önnu Sigríði Jónsdóttur og svo er dásamlegur flautuleikari Pamela de Sensi og hennar nemendur sem munu verða það verða svona cirka hálftíma fresti það ber hálftíma fresti brotu upp með tónlistaratriðin og svo verður þetta bara svona ongoing æðislega fólk getur komið og farið það er hægt að koma og fara bara eins og Passíusálmalesturinn á föstudaginn langa kostar ekkert inn kemur og ferð það verður baukur á borði með þess að spjald með bankaupplýsingum ef fólk vil leggja inn og það sem safnast mun ganga til verkefnisins
gerfifætur til Gaza sem var komið á fót af Össuri heitni Kristinssyni og félaginu Ísland-Palestína. Við viljum bæta við og styðja því það náttúrulega fullt af börnum sem eru búin að missa útlimi í þessu hræðilega stríðan í Palestínu. Bara 200.000 í fréttum. Fólk er svolítið orðið blind gagnvart þessu eða hægt að sjá þetta en við viljum svona aðeins En nú maður bara svolítið hræddur ef að vopnahlið að fara í vaskinn og allt að magnast upp þá spurning hvað hægt að koma af því sem þarf þarna inn. En það bara, maður hættir ekki að reyna. Við byrjuðum að leita ljóðum frið eða stríð eða svona eitthvað og langaði svolítið að gera eitthvað fallegt og halda á lofti svona þessari hugmyndum hvað stríð agalegt og hvað friður yndislegur sko. Og við fundum svo mikið af ljóðum. Við hefðum getað lesið við hefðum getað haft sko, alla helgina. Já, það er ótrúlegt. Þannig að við þurftum svolítið að sortera úr og erum sérst með þessi 80. Og þið komum með nokkur ljóð til þess að lesa fyrir okkur. Okkur langar að heyra. Já, alveg endilega. Erum við að byrja á þér? Sorla við byrja? Á ég byrja. Já, ekki Sorla. Ég með ljóð sem heitir Stríð og eftir Ara Jósefsson og það hljóðar svo. Undarlegir eru menn sem ráða fyrir þjóðum. Þeir berjast fyrir föðurland eða fyrir hugsjón og drepa okkur sem eigum ekkert föðurland nema jörðina, enga hugsjón nema lífið. Já. Þetta er bara mjög virkilega fallegt. Það er svo dásanlegt með ljóð. Við höfum verið að fá fólk til þess að lesa ljóð hjá okkur því að við erum lítil stöð og við höfum einhvern veginn ekki bólmagn í að vera með tónlist á milli atriða svona, en við höfum verið að spila ljóð og sem er svolítið skemmtilegt. Já, mjög fallegt. Það er svona hugvíkandi að lesa ljóð og hlusta á ljóð. Við getum nú kannski farið í samstarf bara með það. Herðu, það líst mér vel. Nógur af ljóðunum. Já, einmitt. Erum við farin að hljóma svo Trumpin að gera samning. Já, þetta er mjög veist að þetta, svo lengist þetta eru friðarsamningar. Þú mynd fá þetta frá okkur hvernig þú ferð að því, eins og Trump. Einmitt, þetta er einmitt, eða ég get einmitt lauma þessu svona inn í viðtalið og svo klippi ég bara svona. Já, okkur finnst bara svo gaman, en þú hefur þitt fram. Já. Okkur finnst þess að svo gaman að lesa ljóð og það er svo mikið til að fallegu ljóðum, þannig að bara, þetta er bara frábær hugmynd finnst mér, ég sjálfur mér. Já, þetta er alveg dásalegt. Mér langar svo að heyra fleiri ljóð þegar þið eru tilbúinir að lesa. Það er næst. Já, það er náttúrulega bæði ný og gömul ljóð, íslensk og erlend. Ég er með ljóð eftir erlendan höfund, hann heitir Ilja Kaminski og er 47 ára gamall. Þetta er strákur sem fæddist í Úkraínu en hann er gyðingur, flutti með foreldrum sínum til Bandaríkjanna. Hann misti heyrn þegar hann var 4 ára aldur en hann sér hvað er að gerast í kringum hann. Og ljóðið heitir Á friðartímum. Og nú sittum maður upp glerugun. Sem jarðarbúi í 40 eitthvað ár var ég eitt sinn staddur í friðsælu landi. Ég fylgist með nágrönnum opna símana sína til að horfa á löggu krefja mann ökuskírteini. Þegar maðurinn seilist eftir veskinu sínu skýtur löggan. Gegnum bílrúðuna. Skýtur. Þetta er friðsælt land. Við stingum símunum í vasan og förum. Til tannlæknis, til að sækja krakkana í skólan, til að kaupa sjampó og basiliku. Okkar er landið þar sem strákurinn sem lögreglan skaut liggur að gangstéttinni tímunum saman. Við sjáum í opnum munnans nekt allrar þjóðarinnar. Við horfum á aðra horfa. Líkami stráksins liggur að gangstéttinni alveg eins og líkami stráks. Þetta er friðsælt land. Og það klippir líkama borgarana léttilega. Á þann hátt sem forsetafrúin klippir á sig táneglurnar.
Við öll þurfum samt að erfiða við að mæta til tannlæknis, muna eftir að búa til sumarsalat, basilika, tómatar, það fagnaðarefni, tómatar, bæta svo litlu salti við. Þetta eru friðartímar. Ég heyri ekki byssuskot, en horfi á fugla splundrast yfir bakgarðana í útkverfinum. Hve bjartur himinin þegar breiðgatan snýst möndul sinn. Hve bjartur himinin, fyrirgefðu mér, hve bjartur. Þetta var útrúlega fallegt. Já, og það maður sér þetta bara algjörlega ljóslefandi fyrir sér. Þetta rosalega skilmynd. Og gerist aftur og aftur. Og gerist aftur og miklu fleiri en eitt strákur. Einmitt. Og bara, þetta orðið, daglegt brauð, eiginlega, svona fréttir. Og það svo skrítið einmitt á þessum friðartímum að, hvernig svona fréttaflutningur og allt, einhvern veginn, allur hryllingurinn og allt ógeðið sem að maður horfir á og sér og innbyrðir einmitt, bara svona yfir daginn, hvernig einhvern veginn svona smátt og smátt þá hefur það ekki alveg sterk áhrif á mann og það fær svolítið sigga á sálina. Já, og það hræðileg tilfinning líka. Það verður svona vani að einhverju leyti, sko. Já, og maður veit sjálfur að þetta ætti að vekja með manni harðari viðbrögð, en þau einhvern veginn ekki og það það sem svo hættulegt. Þetta, og líka, mér finnst líka svo hættulegt þegar að því að þögn okkar sem að stöndum, þetta bara alveg eins og skólalóðinni, ef það einelt í gangi og ofbeldi, þá það þeir sem standa hjá, þeir eru jafnsekir og ef að við opnum ekki munnin og segjum hvað okkur finnst þetta, þá eru við bara jafnslæm og ofbeldsmenni, finnst mér, sko. En það eru náttúrulega rosalega margir og ég finn það alveg með mig, að ég tek þetta rosalega mikið inn á mig og verð örvæntingafull en ég verð kannski að taka með pásu svona öðru hvoru, hvíla með aðeins á þessu en svo reynir maður að fara af stað aftur að fylgjast með og reyna að byrja þetta ekki inni og þegja en það eru rosalega margir sem að bara ég get ekki hort á þetta, ég get ekki fylgst með þessu, bara það fer svo illa með mig. En það á að fara illa með okkur. Það er svo sjálflegt þessi afstæða, sko. Bara að fara illa með mig að horfa á einhvern annan degi. Það á bara endalaust að vera að tala um þetta Palestínu og svona komment. Já, það bara er mjög ókveikjandi, sko. Það er alveg svakalega. Líka af því að ég hugsa alltaf, sko, nú eru við mömmur og ömmur og þeir sem að fá að upplifa það eiga afkomendur, þeir hljóta að hugsa framtíð þessara afkomenda og varðandi bara loftslagsmálin. Ég bara skil það ekki þegar fólk bara ítir því alveg, vegna þess að þetta spurning hvort að börnin okkur og barnabörn eiga mjög erfitt í framtíðinni eða hvort þau eiga möguleika á að lifa semlega góðu lífi og við hljótum öll að óska þess. Þannig að ég skil ekki. Það er ennst orðið yfir þetta svona cognitive dissonance. Ég veit ekki hvað íslenska orðið er. Já. Það er ekki bara afneitun. Það er meðvituð afneitun. Það sem að maður svona einhvern veginn maður veit af ykkur og maður lifir með því og svona stingur hérna puttanum í erun og svona býr sér til hliðarraunveruleika. Já. Og svo líka kannski, þú veist, ekki hendir þetta okkur. Þessi örugga vissa við leggjum bara til svefs á kvöldinu og það er allt í lagi hjá okkur, sko. Þannig að það er líka svo afstæða, sko. Það er eitt ljóðu hérna sem endar í mitt þannig. En við hinn, þegar við erum orðið þreytt, þá getum við lagt höfuðin aftur á silkisvefnuna, það er eitthvað neins svona. Já, eigum við ekki bara að heyra það? Nei, ég man ekki hvað ljóða var. Ég bara fundið það. Það er svo flott. Vind okkur í annað ljóð. Eigum að taka, þetta er bara fyrsta ljóðið í prógramin okkar og það er eftir Sigurð Heitin Pálsson og eru ljóðaflokki sem heitir Raddir í loftinu. Hvað sem hver segir byggir friður á
á réttlæti. Hvað sem hver segir fegurðin ekki skraut, heldur kjarni lífsins. Já, gefðu mér rödd, gefðu mér spámannsrödd til að bera fegurðinni vitni. Gefðu mér rödd til að bera réttlætinu vitni. Við verðum að tala. Já, þetta er svolítið. Já, við verðum að tala. Við verðum að... Og skáldin okkar, við erum náttúrulega, og við höfum talað um það, sko, þegar við vorum að leita ljóðunum. Það er þessi herlausa friðsama þjóð. Hún á alveg ótrúlega mikið af ljóðum stríð og frið. Það er náttúrulega, við fylgjumst með öllu og það hefur allt áhrif á okkur og hér hefur verið her og... Já, við erum svona nokkurn veginn undir hernámi. Já, við erum það náttúrulega og nú í dag líka bara, þetta er alltaf að verða spurning hver kemur. En skáldin hafa þessar sterkur raddir. Og það er svo dýrmætt að eiga þetta. Og mér finnst þetta svona sérstaklega mikilvægt núna því að hernaðarhyggjan fyrir svo vaksandi að manni bregður í brúnast í okkur með einasta degi. Já. Meirist að hugmyndunum að skapa hér eða koma á herskildu eða koma búa til íslenskan her. Já, hann sagði, man ekki, þetta var ykkur prófessor eða ekki sem kastaði þessu fram? Bjarni Már. Þú sagðist að varpa þessu fram bara svona sem... Já. Hann kom einmitt hérna til mín og hann og Kristján Þór hérna fyrir þessinni og félags mannfræðingur og þeir tókust hérna aðeins á þessa hugmyndafræði en hann svona hann varpaði þessu fram hann svona, þú veist, hann vildi ná fram ykkur samtali hann var nú ekki búin að útfæra þetta neitt kannski meira en hann sá þetta svolítið út frá lagasjónarmiðinu að ef við ætlum að vera gera okkur svona gildandi með þjóðum meðal þjóða þá þurfum við að vera með eitthvað skona stefnu en ég skil ekki samt hvers vegna það er ekki hægt eins og við höfum gert að við höfum verið að borga í þessa sameiginlegu sjóði en við höfum ekki verið að setja peninga sem eru eyrnamerktir fyrir vopn og ef að við viljum vera friðarins þjóð þá ættum við að geta haldið áfram að senda gervifætur, alls konar aðstoð. Þú veistu, alla Evrópu er verið að bara Evrópusambandi talar núna 1 miljard í vopnakaup og vopnasendingar og við erum bara partur af þessu. Ég held að kosta 50 milljónir á dag vopnin sem að Úkraína notar. Það er ansið fljótt að samla saman. Og bakvið, við mögum ekki að gleyma því að bakvið allt er þetta vopnaframlindur sem græða á blóði fólks. Það er ekki einu sinni málstaður finnst manni, sko, þetta er bara og það er einhvern veginn ekki einu sinni samtalið er líka alltaf sko mínum að þetta á kolrungum forsendum að því að við ættum auðvitað að vera að lagaprófessorar ættu að koma hérna og tala fyrir friði, ekki hernaðaráætlun, heldur friðaráætlun og við ættum að vera að búa til sko lög og alls konar ramma hvernig við ætlum að viðhalda friði bæði hér og heiminum. Ég held að það sé svona og þetta verðist vera, ég meni þetta er í öllu samstarfi alls þar. En það er náttúrulega, eins og við vitum núna, það er panik ástand í heiminum núna út af sollu en þannig að það er enga veginn, ég meina ef við getum talað eitthvað normalt ástand í stríðs- og friðarmálum þá er enga veginn neitt normalt í dag. Nei, og hefur ekki verið langa hríð í rauninni undanfarin ár. Það hefur verið stríð og hernaður og núna þjóðarmál. En nú er komin bara maður þarna í Bandaríkjunum sem að engin veit hvað gerir á morgun. Já, en sko Bandaríkin voru nú ekki með hreinan skjöld. Nei, alls ekki. Áður en þessi persóna kom til sjóðuna. Nei, það er að hann bara er svona aðeins meira svona vókal. Já, kannski bara segir meira. Út og við þegar hann svona segir það sem að hinn kannski voru að hugsa. Já, og gerðu. Og er að gera ansið drastíska hluti og mjög stöðum tíma. Mjög drastíska. Og ég held, og væntanlega mun bandaríska þjóðin átta sig smám saman á því
hvað þau eiga eftir að finna fyrir þessu sko. Flýti kannski bara fyrir einhverju svona byltingu og breytingum í Bandaríkjunum. Maður er náttúrulega, lengi hugsa hvort þetta myndi enda bara í borgarastyrjöld einhverju. Já, en það er svo mikilvægt að tala fyrir friði einmitt á ófriðartíma og viljið þið flytja fleiri ljóð fyrir okkur kannski? Ég var með þau henni í handráðan. Ég fann ekki þetta með silkisveflana, en ég er hérna með ef ég verða að deyja. Já, það er alveg einstaklega. Það er náttúrulega það er náttúrulega svolítið, hefur verið svolítið áberandi til þess að fólk hefur verið að deila því á Facebook. Já. Þetta er eftir palestinskan höfund, eins og við veitum, sem að var drepinn svo stutt eftir bara hann setti þetta ljóðbyrst Refat Aller og í þýðingu Braga Páls Sigurðssonar. Ef ég verða að deyja verður þú að lifa til að segja söguna mína, til að selja hlutina mína, til að kaupa efnisbút og tvinna, hafðan hvítan með löngum hala, svo að barn eitthvað staðar í Gaza, þar sem það horfir í auga heiminsins, bíðand eftir pappa sínum sem hvarf í eldnetti og hvað ekki neitt, ekki einu sinni eigið hold, ekki einu sinni sjálfan sig. Sjáu flugdrekan minn sem þú bjóst til, fljúandi fyrir ofan sig og haldi í smá stund að þar fari engill sem komi með ást. Ef ég verða að deyja, láttu það færa von. Láttu það verða sögu. Já, ég fæ alltaf kökk. Að færa kökk í hálsinn að hlusta. Hérna, hann er Refat á ættingja hér, eða sem sagt svona Ahmed. Já, hann Ahmed hérna vinnur okkar sem að kom hingað og misti fjölskylduna sína, eða sérst konuna sína og börnin sín í þessari sömu árás. En það nú gleðifréttir. Hann var bara núna fyrir viku síðan að fá hérna hæli. Eftir að hafa beðið í svolítið langan tíma og svona hérna í von og óvonum að eitthvað myndi nú fara að gerast í hans máli, þá hérna opnaði Útlendingastofnun loksins á það og þannig að við eigum hérna nýjan Íslending sem að hefur þess svona sterku menningatengsl til Palestínu. Skampar og skoku til hamingju með það. Ég misti að því hver það var? Já, það er hann vinnur okkar, hann Ahmed sem að hann misti fjölskylduna sína í þessari sömu árás. Þetta voru skildmenni. Þetta er alveg maður skilur ekki hvernig fólk bara getur lifað. En það gerir það samt, það verður að gera það. Já, og það er einhvern veginn og þessi segla og gleðin og fegurðin einhvern veginn í öllum ljótleikunum og það er alveg magnað. En hérna, bara aðeins aftur að kannski friðarvökunni. Hvenær byrjiði? 4:00 og verðum að til 9. Já. Og fólk er velkomið að koma og sitja eins lengi og það þolir eða rangar og fer svo bara þegar það hefur ekki tíma lengur. Hlusta ljóð, tónlist. Ljóð, tónlist. Og við bara í rauninni tökum svona þann pólinn í hæðina að við erum þarna 11 konur og yndislegt tónlistafólk með okkur. Og ef það verður eitthvað tíman tómur salur þá gerir það bara ekki til því að við bara sendum þetta út í kosmosið. Þetta er bara einn fallegasti tónleikasalur og svona vanmennasti bara hérna í borgin alltaf. Og við sendum bara þennan boðskap út í kosmosið og vonum að það við vonum að fólk mæta. Það er einu sem við getum gert í bíli. Það er svona tími sem er kannski svona svolítið mitt á milli eftirmiddags kíkt fram á kvöldmat eftir kvöldmat
þetta er svo mikilvægt fyrir sálina að segja eitthvað og gera eitthvað og taka þátt. Þegar dóttir mín var þegar hún var lítil, þá fann hún stundum fyrir svona kvíða, hún var svona skilnaðarbarn og ég kendi henni að þegar hún fengi svona stein eða liði illa svona yfir einhverju sem hafi gerst, hún hafi séð því, hún fekk svona stein í magan, hún sem kvartaði undan magaverk, þá bjóði til svona myndlíkingum og þetta væri svona eins og kaðall svona sem að hefði flækst í maganum á henni og hún þyrfti að opna munnin svona það sem hún væri að hugsa til þess að leysa nútin og svona hún sá þetta alltaf og sér þetta og nútum þetta með ykkur og þetta er svolítið svipað og ég hugsi þetta alltaf í þessu samhengi að maður horfir einhvern veginn og innbyrðir allan hryllingin og maður er alveg komin í hnút og þá verður maður einhvern veginn að svona anda djúpt, anda niður fyrir hnútin og bara ná honum upp og lesa ljóð Heiðar, og líka bara gott að einmitt að sitja hvort sem maður er trúaður eða ekki hverjar trúar sem maður er að setjast inn í kirkju og bara sitja og horfa og skoða og hugsa og fara inn á við ég held að það sé hverju manni holdt því með okkur þykir öllum voða vænt kirkjurnar okkar svona saman þar eru félagsmiðstöðar og það eru fallegar og það fólk kemur þangað með góðan tilgang og það er einhvern veginn svona andinn inn í kirkjunni alltaf þannig að ég hlakka til að kíkja við Það er að kíkja? Já, þú gerir það Eða viltu ekki fara með eitthvað? Jú, kannski taka hér eitt að lokum Já, það er spurning á ég taka Ég get ekki trúarjátningu ef ég fæ lána meppinu þína en hvað það er sko ég veit að það er ekki hvað það er ég held að þú leitir þá það misfórst kannski hjá okkur að númera blaðsíðurnar ég var með vitt þá er svo erfitt að finna það er ekki hægt að vera fullkomin í öllu nei, við getum flest en ekki allt en hérna er hún trúarjátning líka eftir Ara Jósefsson. Ég trúi á moldina og son hennar mannin, fættan af skauti konunar sem er píndur á okkar dögum, krossfestur, drepinn og grafinn, en mun rísa upp á morgun og krefjast réttar síns til brauðsins. Ég trúi á anda réttlætisins, samfélag mannana og friðsælt líf. Ég trúi því líka. Já. En það er svona, það er menn trúa á misjafna hluti. Já. Sumir lesa bara ljóð eftir Ólaf Hauk Símonarson. Það heitir Mér varð á að spyrja. Ég gekk milli manna í bænum og spurði einfeldningslega viljið þið stríð? Ég fór mörg lönd og spurði mennina við veginn, mennin á ökronum og mennin í borgunum. Viljið þið stríð? Ég spurði gamlar konur sem mundu mörg stríð. Enginn vildi stríð. En maður nokkur dró upp silfurmynt, beit í hana og sagði, þetta er enginn. Enginn vill stríð. Þetta er bara merkurinn málsins. Þetta er nefnilega merkurinn málsins. Því miður. Opnasalar græða. Já. Sólveig Hauksdóttir, Júlía Hannam og Ragnheiður Steindós. Ég ætla bara að þakka ykkur kærlega fyrir komuna og lesturinn. Þetta er búið að vera alveg stórkostlegt og ég hlakka til að koma til ykkar eftir göngu og fund á laugardaginn. Takk fyrir okkur. Takk sömuleiðis. Takk kærlega. Ertu velkomin. Með allt þitt fólk. Já, ég lofa. Þú tekur bara fullt af fólkinu. Já, ok. Og tókið við það meira hér handa vilja. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda.
Já, heyrðu, við höldum áfram að tala háskólan. Það vil svo til að það stendur rektorskjör fyrir dyrum og það gefur okkur tilefni til þess að fá áhuga fólk háskólasamfélagið og stöðu háskólans í samfélaginu til þess að koma hingað og ræða málið. Við höfum gert þetta þegar eru forsetakjör og biskupskjör, svona þessar kosningar sem eru á sömuleyti svona persónukjör en í staðin fyrir kannski að vera að meta saman persónuna þá notum við tækifærið við rauðaborðið að efla umræðu tiltekið málefni. Þau komu fyrir vikunni Magnús Karl Magnússon kom fyrstur og síðan kom Ingibjörg Gunnarsdóttir en núna hingað komin Björn Þorsteinsson, prófessor í heimspeki og sem að vill bjóða sig fram til rektors. Kannski eðlilegt að byrja á því að spyrja hvaða eins og það heitir núna orðið í umræðinu áskoranir eru það sem að háskólasamfélagi stendur helst frammi fyrir sem að þú myndir vilja leggja áherslu á sem rektor? Já, ég held að háskólasamfélagi standi frammi fyrir nákvæmlega sömu áskorunum eða úrlausnarefnum og samfélagið allt og það sé hlutverk háskólans að takast á við þau vandamál með sem sagt nákvæmlega þeim aðferðum og tækjum og tólum eða hvað viljum kalla það sem háskólinn býr yfir. Og hver eru þeirra áskoranir sem allt samfélagi stendur fram fyrir? Já, það eru náttúrulega, við getum kallað þessa fjölþættu kreppu sem að við blasir og kannski allar þessi eina fjölþætta kreppa með öllum sínum andlitum rætur í loftslagsbreytingum eða hlýnun jarðar og svona sem að leiðir af sér alls konar náttúruhamfarir og hækkun sjávarborðs og útrýmingu dýrategunda og náttúrulega við þekkjum þetta öll og síðan náttúrulega hlýst af þessu líka það hljótast af þessu þurrkar og hungursneyðir og fólksflutningar og uppkoma nýjir straumar eða gamlir draugar í pólitíkinni og ég sé þetta allt saman sem svona eina heild, það minnst kosti þá vitum við það, eigum að vita þá 21. öld að náttúran og samfélagið haldast í hendur og óréttlætt og ójöfnuður í heiminum elur af sér, getur alveg af sér alls konar slæmar birtingamyndir í pólitíkinni og svo framvegis, þannig að þetta eru vandamálin sem við stöndum frammi fyrir og háskólar eru stofnanir sem eiga að glíma við samtíma sinn, eiga að vera í sambandi við hann og afla þekkingar á stöðunni, það er það sem þekking er, það er rauninni, hún snýst stöðu okkar í heiminum, hvort heldur við horfum þá til náttúrunar eða samfélagsins, þetta, eins og ég segi, þetta er allt tengt. En er það frekar nú en áður? Já, ég vil meina það að það blasir við að við getum stóð ekki beint yfir það að tala ástandmála í háskólum í Bandaríkjunum, það sem er einfaldlega verið að vinna gegn og takmarka akademist frelsi. Háskólarnir reyndar margir fattar að gera það sjálfviljugir til þess að lenda ekki í skotlínunni því að Trump og hans kónar eru náttúrulega að þrengja og eru að einfaldlega banna háskólum að fjalla ákveðin mál eins og kyn og kyngerfi, svona kynjafræði almennt, það er eins og það sé eitthvað svona uppáhalds skotmark fyrir svona fólk en við vitum að það er loftslagsmálin líka, það eru svona allt sem að öll þau fræði sem að fást einhvern veginn við að glíma við þá staðreind að samfélag okkar hefur breyst og að náttúran er farin að láta meira á sig kræla og svona slá tilbaka eins og maður getur sagt, öll þau fræði sem að ganga eða út á það að horfast í augu við ástandið eins og það er reynd að kaffæra þau og draga þau niður og jafnvel slá þau jafnvel af, maður sér að það geti núna næsta skref. En bandarískir háskólar eru mjög háðir framlögum frá auðkýfingum og auðugu fólki og hafa kannski komið sér í þessa stöðu núna að þau eru bara byrjuð að tala eins og þeim eins og auðkýfingarnir vilja að ótta við að missa einfallega bara rekstrargrundvöll. En það er alltaf ástand sem Háskóli Íslands stendur fram með. Nei, en Háskóli Íslands er náttúrulega undir fjármagnaður eins og ég vissum að... Íslenskir auðkýfingar hafa aldrei gefið eftir Háskólann. Nei, ég veit ekki hvort þau mundum þykja það, Gunnar Smári, svo það sé nú sagt eins og fólk segir. Að vísu er þetta Háskóli Íslands í ákveðnu samkrulli með atvinnulífinu en allavega Háskóli Íslands er náttúrulega mjög mikilvæg stofnun í íslensku þjóðfélagi og ég
það er ég algjörlega sannfærður og hann sú stofnun sem við eigum sem að þessi þekkingarmiðstöð og sem á stöðugt að vera miðlað þekkingunni til þjóðarinnar. Háskólinn einhvers konar þjóðskóli og hann svona fulltrúi fyrir ákveðin eins og ég segi miðlun þekkingar og þar af leiðandi hann og verður að vera í lifandi tengslum við samfélagið og á að hjálpa eiginlega sjálfkrafa stjórnvöldum til að átta sig á því hvað eiginlega að gerast í náttúrunni, hvað að gerast í hafinu kringum okkur, hvað að gerast í heiminum, hvaða möguleika höfum við, hvað getur sagan sagt okkur og hvað geta rannsóknir á dýrastofnum eða hvað sem sagt okkur og hvernig bregðast við bráðnun jökla og því þú spurði áðan svona svolítið eins og jafnvel bara aðeins fyrir að gefa þið skinn, ég veit þú varst ekki að segja það en hvort það væri nokkuð að við vitum alveg að það heilmikið það heilmikið að gerast, ég meina jöklar eru að bráðna og ágangur sjávar hreinlega orðin staðreind á Íslandi, það svona ekki, mér sýnist ekki alveg vera nógu mikið talað það, atburðin á Akranesi náttúrulega, hörmulegir atburðir og á Granda, þetta ekkert út í Skerjafirði? Já. Nei, út á Kjarnaskjólsvegi og þar? Já, það bara út á Granda þar sem að gekk heilu hnullungarnir yfir garð sem að tiltölulega nýr og hver var ástæða þess að það var ekki búið að bæta garðin nægilega vel en akkur þessi garður akkur þarf að stöðugt að vera að bæta þar af því að ágangur sjávar svo mikill ég er búin að vera svolítið í Danmörku, var í hálfdagur í Danmörku á síðast ári og þar bara hreinlega farið að það eru komin plönum að byggja runni svona varnargarða í kringum Kaupmannahöfn vegna þess að bráðum verður Kaupmannahöfn bara undir sjávarmáli og þetta eitthvað sem við þurfum að horfast í augu við og eins og náttúrulega við vitum að loftslagsmálin þau gera það að verkum að við erum öll í sama báti Við vorum með viðtalið við Harald Sigurðsson jarðfræðing sem að býr í Ameríku bara núna í vikunni þar sem að við erum að tala Seltjarnarnes og ættan við að það færi undir sjó Já, ég rætti þessi mál líka Kristínu Völu Ragnarsdóttur daginn og hún sagði mér að harpan, hann lítur ekkert alltaf vel út með hana í sjálfu sér svona í framtíðinni En það sem ég var ekki að fengja þessa þróun, ég var að spurja að staða bandaríska háskóla sem eru svo háðir þeim auðkýfingu sem að virðast vera bara búin að ná völdum í Bandaríkjunum núna og sem ætla að nota völd sín og auð til þess að drepa niður alla gagnrýna hugsun. Hvort að háskólinn standi frammi fyrir því á Íslandi? Nei, hann stendur náttúrulega ekki frammi fyrir því sem betur fer og við erum mjög heppin að eiga Háskóla Íslands og við þurfum að standa við bakið á honum. Hann mjög illa undirfjármagnaður eins og og við erum, ég búin að vera núna eins og svona yfirreið eða í svona starfskynningu getum við líka að kalla það allan háskólan sem ég unnið þarna í 20 ár en maður náttúrulega svolítið mikið á sínu sviði en ég svo sem unnið ýmis verkefni sem að tengjast háskólanum það sé ég farið svolítið út í alla krók og kima, nú ég að gera það aftur og það alveg ótrúlegt að sjá og heyra hvað frá hverju fólk hefur að segja í sambandi við það álag sem það undir og ég var nú bara að tala við eina einingum daginn sem með 14 stöðugildi en þau eru með sem sagt þegar yfirvinnaði tekið saman þá jafngildir hún 7 stöðugildum í viðbót á ári þannig að þú sér að þetta algjörlega ómennskar tölur og þannig verða að halda út í gríðarlega mikilvægu námi sem þörf fyrir í samfélaginu og já, það gerum við náttúrulega í háskólanum og ég mun alltaf líka halda því fram að allar greinarnar eru jafn mikilvægar grunnvísindi dagsins í dag eru hagnýtt vísindi dagsins á morgun þegar þjóðfélagsbreytingar eru jafn örar og þær eru núna og við vitum aldrei hvenær sú þekking sem við erum að afla kemur að notum, þannig við þurfum að virða það svolítið og það þá hið akademiska frelsi akademist frelsi náttúrulega ekkert í rauninni það að fá bara að gera hvað sem hann listist því að við höfum líka ákveðnar skildur og ákveðna ábyrgð sem tengist öllu frelsi tengist ábyrgð og í okkar tilviki í háskólanum þá svo ábyrgð eiginlega á þá leið að við erum auðvitað stöðugt að bregðast við því sem að gerast í samtímanum og máta okkur við það. Við eigum líka miðla fræðum okkar til samtímans og til samfélagsins og við þurfum að draga að okkur ungt fólk sem að hefur áhuga á því sem við erum að gera þannig að við þurfum að efla verður stöðu nýliðuna eiga sér stað. Hvernig það gert? Hvernig háskólinn þjónar samfélaginu eða bregst við samfélaginu eða hvernig sem við viljum orða að það svona valddreifðar ákvarðanir. Þú tekur þínar ákvarðanir í þínum rannsóknum og maður í læknadeildinni eða næringafræðinni eða hvað sem tekur sínar ákvarðanir. En þú svolítið að tala fyrir því að háskólinn sjálfur eigi að vera eins og sameiginlegt afl í samfélaginu til þess að mæta voveilum tímum.
Sko, hann það náttúrulega alltaf að því að háskólinn þetta stöðugt að rækta samband sitt við samfélagið. Það gríðarleg miðlun sem fer fram. Háskóli unga fólksins til dæmis, þetta svona leiftrandi gott dæmi það hvernig háskólinn tengist einmitt unga fólkinu og framtíðinni og svona bara að leyfa þeim að koma og kynna svona undraheimi þekkingarinnar. En auðvitað þannig að háskólinn alltaf í þessu hlutverki, en ég hins vegar í þessu rektorskjöri þá held ég að það sé kannski blasið dálítið við og ég alltaf rektor sem að myndi taka þátt í þjóðfélagsumræðinni og ég myndi vilja svona endurvekja kannski svolítið þá hefð. Þetta var kannski sérstaklega virt þegar Páll Skúlason var rektor. 20 ár síðan? Jú, og hann var auðvitað heimspekingur eins og ég og reynar kennari minn og þannig að hann mér fyrirmynd í þessu en ég held að það þarf heldur ekkert að vera rektor, heldur háskólafólk allt stöðugt að taka þátt í þjóðfélagsumræðinni og við munum gera það áfram oft sem að við erum kölluð viðtöl eins og hérna og núna, en þó að þessi kannski en oft erum við kölluð til vegna þess að það þarf að skýra málin, hvort sem það kjör Trumps eða atburðir á jarðhræringar og Reykjanesi eða samstofnir að vita þetta vel, það mikið af háskólafólki sem kemur hingað, það sem við köllum til þess að fá einhverja staðgóða þekkingu og raunhaft mat á stöðu. Já, við þurfum nefnilega að vera mjög... til þess að halda uppi heilbrigðri samfélagsumræðu. Við getum ekki verið öll á gasperinu. Já, þó að ég sé nú heimspekingur og við líkjum náttúrulega oft undir ámæli fyrir að vera óskiljanlegir og skrifa langar setningar og svo framvegis og við erum þau örugglega oft. En þá hefur alltaf verið talsmaður þess að sko, við þurfum alltaf að geta runni sagt frá okkar fræðum á skiljanlegu máli og það í því ekki fólkin einhvers konar, við erum ekkert að koma niður á einhverjum turni eða neitt, það bara önnur leið til að segja frá því sem við erum að gera og einmitt oft þá skýrir það miklu betur fyrir okkur sjálfum, þannig að það öllum hollt að gera það, að setja sín fræði einmitt í samband við bara viðmælandan út á götu, í heitapottinum eða hvað sem og þá verðum við bara betra vísinda og fræða fólk. Við höfum stundum rætt við rauðaborðið til dæmis sagnfræðinga sem eru sífellt að koma með sín púsl inn í söguna og ég hef spurt þau en það eiginlega alveg sama hvað þið leggja til og margar stórkostlega rannsóknir sem hafa verið og sem hafa breytt sín manns á 19. öldina og 18. öldina og 17. öldina og þetta maður hefur alltaf undan að endurmeta Íslandssöguna en samt það þannig að í almennu umræðu að þá gildir ennþá bara Íslandssaga Jóns Aðils og Jónasar Hriflu og ég get bara vitnað í Sigmund Davíð og Ólafur Grímsson að það alveg sama hvað gert og þar leðandi eins og sé eitthvað að það kemur þekking sem að hlaðist upp í háskólunum en hún einhvern veginn seitlar ekki inn þannig hún nái að endurnæra svona almennan þekkingargrunn sem að samtala okkar í samfélaginu, lýðræðslegu samfélagi þarf að hvíla á. Já, það eru auðvitað alltaf gríðarlega hagsmuna öfl að verki í okkar samfélagi eins og við vitum báðir mjög vel og þannig að það alltaf á vissu leyti við ramman reip að draga í miðlum þekkingarinnar. Það oft bara komið í veg fyrir að fólk heyri það sem verður að segja svo framvegis að taki mark á því og það auðvitað sérstaklega í þjóðfélagi eins og okkar þá stöðugt verið að útbreiða ranghugmyndir. Það stöðugt verið að útbreiða alls konar bábiljur og það náttúrulega að vissu leyti farið að gera það mjög markvisst og einmitt þetta til þess bara við tölum bara kynjafræðina, það hreinlega hefur þekst í þeim fræðum í nokkur ár, bara jafn virðulega samtök og UN Women sem nú bara berjast fyrir réttindum kvenna á heimsvísu og þetta transfólks líka og hinsegin fólks en svona á yfirborðinu þetta svona mest barátta fyrir svona gamaldags kvenfrelsisbarátta að getur tekið svo til orða en þau samtök bara eru á þeim ráðstöfnum sem haldnar og svo framvegis, þar mætir þrautþjálfa lið sem að einfallega kallar fram í og frá þessu var sagt daginn jafnréttisdögum háskólans, kallar fram í og eyðileggur málþing og bara með einhvers konar niðurrif starfsemi þar sem að verði að reyna að ræða málin á svona skynsamlegan hátt og eins og ég segi, miðlæga þekkingu þannig að það eru hagsmunaöfl víða og erfitt að breyta hugmyndum og pólitíkin, hún auðvitað gegnsýrir allt. Háskóli Íslands og hvaða háskóli sem á auðvitað að reyna að vera svona ópólitískur á þann hátt að hann ekki svona flokkspólitískur en hann tekur afstöðu, myndi ég segja, með mannkinnu og með lífinu og jörðinni. Hann tekur afstöðu með plánetunni. Hann ekki sérhagsmunum? Nei. Svo ég noti frasa úr stjórnmálunum. Ég veit ekki hvort við viljum vera að ræða Elon Musk mikið, en hann tekur til dæmis ekki afstöðu með plánetunni. Þannig að hann þó ekki háskólamaður í þessum skilningi sem kannski
kemur sér ágætlega að fyrir okkur að heyra og ábyggilega mörg fegin að heyra það, allavega háskólafólk. En hérna, já, það er svo margt sem væri hægt að segja í tengslu við það, en allavega háskólinn, eins og ég segi, hann er fulltrúi fyrir það að við þurfum að finna leiðir til að lifa og lifa af á þessari plánetu. Og já, kannski eins og ég var aðeins byrjar að segja á þann að við erum að vissuleyti, sko, við skulum ekki nota orðið heimsendir, en það er kannski einhver ákveðin heimsendir byrjaður. Ég hélt nú hérna nokkra pistla í Víðsjá í febrúar 2020, 4 pistla og náðist, þetta voru á viku fresti og náðist rétt fyrir lok febrúar að klára á þess að 4 pistlar í röð. Áður en Putin rétt þinna? Nei, svo kom COVID. Svo kom COVID þá og hérna þetta voru pistlar undir yfirskriftinni Hvað nú? Eiríkur Guðmundsson hringdi í mig og sagði mér nú ætti ég að halda pistla undir þeirri yfirskrift og ég bara gæti ekki fengið mig til að tala um annað en heimsendi, þannig ég hélt 4 pistla heimsendi og hvað hann væri nokkuð og komst nú reyndar eiginlega þeirri niðurstöð að það væri vanlegast að líta á þann heimsenda sem væri vissulega svona einhver leiti farin í gang, svolítið svona í anda Völuspár, þar líður jörðin að vissuleiti, það svona verður ákveðin ragnarök en svo rís hún upp aftur, rís jörð úr ægi og það er náttúrulega gullfalleg erindi. Þannig að sem sagt það mun væntanlega gerast að við þurfum að finna eitthvað nýja þjóðfélagsskipan og koma einhverju nýju lagi á samlífi okkar á jörðinni með öllu því sem að lífsanda dregur og allir náttúrunni og við þurfum strax að byrja að huga því hvað það er og ég er ekki til dæmis hræddur við að segja að það sé neyðarástand í loftslagsmálum og við erum farin að gera þetta bara fullum fetum upp í háskóla, það er neyðarástand sem stafar aðalega af loftslagsmálunum og við þurfum bara að fara að einmitt að taka hérna ákvarðanir og hjálpa stjórnvöldum að taka ákvarðanir sem bara lúta því hvernig heim viljum við halda í og hvað viljum við halda í og hvað viljum við gera úr þessari stöðu. En það hefur verið andof við þá þekkingu sem hefur komið út úr háskólasamfélaginu hérna mjög lengi og okkur hætti kannski til þess að hugsa svona út frá svona Trump og fleiru það sem er svona óreiða í þekkingarsamfélaginu en ef við förum bara aðeins aftar kannski svona upp á 1970 að þá eru búnar til raunverulega svona þekkingarstofnanir, kallaði think tank og fleira sem er fjármagnar af allra ríkasta fólki í heiminum til þess að byggja upp einhver svona þekkingu eða þekkingarlíki sem er stilt upp gagnvart því sem kemur út úr háskólanum og við heyrum það núna bara í umræðu dagsins að þar er verið að byggja á ýmsu sem kemur frá viðskiptaráði, samtökum atvinnulífsins sem að meira og minna sækja sína fullyrðingar í slíka þekkinguöflun, ekki í ritrýndar rannsóknir háskólasamfélagsins. Þannig að þessi átök hafa verið í gangi mjög lengi og líklega er staða háskólans núna, þótt að sé erfitt að vera að meta það svona hvernig manni fannst þetta í gamla daga, að líklega er hún lakari núna eða þú veist hún er í meiri samkeppni við þá þekking sem kemur út úr háskólanum við annað í samfélaginu heldur en 1970, 1980, 1990, 2000. Já, nú er náttúrulega kannski svona saga nútíma háskólans ekkert svo svakalega löng, kannski svona 200 ár, þetta er kannski Humboldt-bræður í Berlín og hérna Humboldt-háskólinn og það er svona fyrsti kannski háskólinn sem er svona líkur því sem nú er og svo náttúrulega kannski napólenski háskólinn í Fraklandi, þannig að en ég held nú kannski að eftir því sem að málin vandast í veraldarsögunni til dæmis meðan að kaldastríði stóði yfir þó maður einu alltaf verið með að tala vel um það þá var það þó allavega stöðugleiki og þá voru kannski háskólarnir í tiltölulega góðri stöðu svona almennt en þó skipti auðvitað við á Vesturlöndum við hlýtum auðvitað bara hlustum bara á okkar háskóla en já, svo vandast málinn í veraldarsöguna þá koma upp fleiri svona eins og segir hugveitur og alls konar stofnunir sem eru að vissuleyti að halda fram ákveðnum hlutum af ákveðnum ástæðum sem eru má sér rekja til enga hagsmuna, eigin hagsmuna. Birta niðurstöðunar með svipum hætt og því, þetta eru svona skýrslur og bara layoutið er alltaf eins og þetta sé koma úr háskólasamfélaginu, þetta bara er það ekki, þetta er bara stífur áraður. Og þess vegna þarf að halda í háskólana, háskólanir eru nátengdir þessari hugsjón þekkingun og þekkingin er nátengd hugsjón lýðræði. Sko, við vitum alveg hvernig það hangi saman að til þess að geta verið
þess að geta gengt hlutverki sínu sem bara ábyrgur borgari í lýðræðissamfélagi, þá þarf maður að taka ákvarðanir, maður þarf allan að kjósa og helst þurftum að fá að taka miklu fleiri og margvíslegri ákvarðanir en það. Við mættum vera duglegri í því, það líklega hlutar hörnum lýðræðisins það að það meira minni virkni almenna borgara. Algjörlega, við getum talað meira þá eftir einmitt í sambandi við annað mál sem ég gætna ræða, en allavega til þess að geta tekið ákvarðanir þá þarf maður að hafa þekkinguna og maður þarf að vera upplýstur, upplýsing og lýðræði kallast á og það bara, háskólar eru þær stofnanir sem eiga að standa vörð þekkinguna, þekkingarinnar sjálfrar vegna og án allra ytri hagsmuna og það náttúrulega bara ber alltaf að fara mjög varlega í það að vera að tengja háskólan við hagsmuni fjármagnsins eða hagsmuni, en auðvitað við getum síðan þessuna farið að deila eða rætt það hvernig það að vera þjóðskóli, þjóðháskóli, það líka ákveðin svona spurning að vera háskóli Íslands og við megum ekki ganga og langt í því að líta á hann sem einhvern varðturn fyrir íslenska ríkið, hann þarf að vera alþjóðleg stofnun sem að einmitt færi nýja strauma og nýjar hugmyndir inn í ábyrgð háskólasamfélags að ég tók dæmi af Íslandssögunni sem ég held að segja eitt galið að þegar ég spyr sumir sagnfræðingar segja hér að við bara leggjum fram okkar rannsóknir og fleira við berum ekki ábyrgð á því hvernig umræðin á torginu sem og þá sér maður bara fyrir sig að liftari sem flytur þessar rannsóknir í eitthvað vöruhús en það hefur auðvitað lítið sem engin áhrif á samfélagið og samfélagið eiginlega bara finnst manni stundum verða heimskara og heimskara og meðan að þekkingin safnast upp í vöruhús eitthvað staðar hérna upp á Esjumélum. Já, einmitt. Þetta mest í skíinu sem sem Microsoft á. Þannig að ég held að ég skil alveg hvað þú átt að fara með þessu en flest okkar í háskólanum boðin að búin að koma einmitt í þætti eins og þennan og í umræðu þætti í sjónvarpinu og taka þátt í umræðu í fjölmiðlum og það er svona að tjá okkur á samfélagsmiðlum líka að það sem að við allavega við svona ætlumst til þess að kannski að fólki að það svona að það hafi ákveðin skilning á því að við tölum frá sjónarhóli fræðafólks þannig að við viljum geta lagt orð í belg og þannig að það sé svona tekið eitthvað ákveðið mark á því þannig að orð okkar hafi ákveðið vægi þannig að það kannski fylgir þessu við þurfum auðvitað að fara vel með þetta en að sjálfsögðu á eins og ég er búin að vera að segja þá það hluti af svona starfslýsingu okkar og sjálfsmynd að við tökum þátt í samfélagslegri umræðu og reynum að einmitt að sýna hvað við erum að gera skemmtilegar uppgötanir sem skipta máli í samtíman og sagfræði einmitt mjög gott dæmi því að auðvitað eigum við alltaf að vissu leyti að vera að horfa á fortíðina og heimildirna sem við höfum horfa á það allt saman gaggrínum augum út frá samtíðinni við getum til dæmis ekki bara hort tilbaka og hugsa með sér konur gerðu bara ekkert í mannkynssögunni þetta mótið, það þarf að skoða taka þetta allt saman upp, finna allar heimildirnar allt það sem konur hafa gert og skrifa það og skrifa þar inn í söguna og svo náttúrulega eins með hinsegin fólk og eins með jaðarhópa og eins með bara innflytjendur á Íslandi eða ýmislegt þannig að saga hún alltaf virk rannsókn á fortíðinni í ljósi samtímans og það svona mjög gott dæmi það með hvernig vísindin tengja fortíð og samtíð og framtíðana saman. Við erum að endurfæða söguskilning sem hentar okkur það ekki endilega víst að við getum öll lifað inn í þeirri höfðingjasögu sem hefur haldið að okkur. Nei, og höfðingjasagan hefur náttúrulega ekki endilega fært okkur á góðan stað. Ég er að reyna að skrifa bók, ég veit ekki hvort ég næja að ljúka henni en hún svona byrjar svolítið á spurningunni, nú á ég kannski ekki verið að segja þetta sem frambjóðandi direktors Háskóla Íslands en úr því að við erum lent í þessum samtíma þar sem að við höfum gengið svona á náttúruna og við erum í þessum erfiðleikum og við vitum ekki hvernig við komum út úr því og það virðist ekki stefni í góða átt þar sem að ríka fólki allt saman farið að búa sig undir annarkvort að flytja inn í einhverja vastþétta klefa eða bara fara með Elon Musk til Mars þá þurfum við kannski að spyrja bera vísindin einhverja sök, höfum við stundað vísindin rangt eða miðlaðum rangt og svo framvegis við þurfum að taka vísindin til gagnrýninnar skoðunar þess vegna hef ég aðeins í þessari kosningabaráttu talað nauðsynina á nýjum vísindum sem eru heildrænni og eru opnari fyrir einmitt því að bara taka aðra einmitt önnur vísindi með vinnarunni þverfræðilega eins og við kallum það
það þarf að tengja, það komið tími til að tengja eins og góðu menn sungu þannig að vegna þess að þar getur orðið til þekkingi sem bjargar okkur það ef við hugsum mikið í þessum hólfum þá höldum við bara áfram þá bara einhver annar að taka ákvörðum hvernig þekkingin nýtt já, því það hefur ekkert með að gera. Nei, það er nú ekki sammála því. Ég meina við eigum auðvitað að hafa helst sem mest það að segja, að hjálpa stjórnvöldum að skilja hvaða kostur eru stöðunni. Vísindin ná yfir meira og minna allt, þar sem þau ná yfir náttúruna sjálfa, samfélag okkar og hvernig og stjórntækni og alla mögulega hluti, pólitík og allt það. Þannig að í rauninni ég kannski að tala líka fyrir því að vísindin þau þurfa að vera ákveðnum tengslum við svona stórar hugsjónir, eins og réttlæti, jafnrétti og sanngirni og allt það og í rauninni skilning á því hvernig allur veruleikin hangi saman sem svona kannski anda nútíma umhverfisvísinda sem að ég tel í rauninni vera orðin algjör grundvallar vísindi og það kannski liggur í þessu sem ég að segja. Bara eitt, ég spurði þau að þessu Ingibjörg og Magnús sem bara sótti það í umræðu sem að var við rauðaborðið í svona þeirra vaxandi umræða innflytjendamál var í gangi og þá ræddum við oft að það væri eiginlega svo erfitt að halda hverju viti í þessar umræðu því að svona grunnurinn undir en það væri eiginlega bara ég meina, menn sóttu bara eitthvað sem þeir höfðu lesið í leslabrefi í dönsku blaði og það var eins og að væri algjör glundróð einhver héldi fram að væri samhengi á milli aukinna glæpa og innflytjenda og annar héldi fram að svo veri ekki og þá nefndi ég það oft að væri það ekki hlutverk Háskóla Íslands að hlaupa til þegar umræði í samfélaginu eiginlega að fara að loga hún bara að loga og getur endað í bara hörmungum og bara raunverulega hætt á því að það getur verið skaðleg einstaklingum og svo náttúrulega leilhýtti þess að við tökum rákar ákvarðanir. Það ekki hlutverk Háskólans að koma með bara rannsóknir á því? Nú það svo að innflytjendur leggist á velferðarkerfin, það svo að við töpum á því þegar hingað kemur flóttamaður, það svo að og þar handu göttunum ekki til þess að ná fram tiltekinni niðurstöðu, heldur að við í lýðræðissamfélaginu getum átt umræður á einhverjum svona grundvelli, einhverjum velli sem að við höfum samkomulega að við skulum ræða málið út frá þessum fórsetum. Algjörlega og ég auðvitað eigum að gera það og ég man ekki betur en ég hef heyrt daginn viðtal við Helga Gunnlaugsson einmitt hjá okkur og samstöðinu. Við höfum oft kallað en það sem ég að tala að háskólinn svona stíi inn að einhverju afli eins og þetta sé aðkallandi mál. Raunar finnst mér kannski alltaf að segja það líka, stjórnvöld hafa auðvitað líka geta verið með frumkvæði í þessu að upplýsa fólk við erum eiginlega orðin alltaf hrædd við að vera ætla orðið sé pólitísk, ég veit ekki það er svo skrítið að segja það pólitísk stjórnvöld en fólk einhvern veginn orðið hrædd við að eiginlega það að miðla þekkingu sé pólitísk athöfn. Ég náttúrulega skrifaði mína doktorsritgerð franskan heimspeking sem oft var kallaður postmodernisti og sem hann vildi nú aldrei hlusta á. En postmodernisminu og mannstætti því, þetta var nú dálítil deila þetta til lok 20. aldar á Íslandi, það átti að vera svo skoðun að allar skoðunni var jafngildar og engin miðja og allt þetta og engin ekkert akkeri, engin grunnur og engin jörð til að standa á rauninni. En postmodernistanir held ég hafa nú eiginlega engir verið til í raun, þar að þetta var fólk sem var að greina ástand sem að þeir kölluðu postmodernist og ef maður skoðar að nægilega vel þá þeir að segja það er að renna upp skeið þar sem þekkingin orðin söluvara. Það er að renna upp skeið þar sem að þú getur ekki treyst neinu af því að þú getur ekki verið viss að það sé ekki einhverju hagsmunir á bakvið það. Einu svona ætlaði ég tjaldferðalag með fjölskyldu minni. Og ég hugsaði mér, nú ætlum ég að finna kort yfir all tjaldstæði á Íslandi og internetið var komið til sögunar, þetta var nú sennilega 2007 og þá fann ég þetta fína kort og ég hugsaði mér, þetta nú flott, en býttu, hvar nú þetta, það vantar þetta tjaldstæði og þetta tjaldstæði og þetta tjaldstæði og áður en ég vissi þá var ég búin að átta mig á því að þetta var náttúrulega auglýsing, eða þess að það fólk tjaldstæðin höfðu borgað fyrir að fá að vera með á kortinu. Fyrir mér þetta postmoderniska ástand. Það er hvergi að finna kortið yfir tjaldstæði á Íslandi af því að það er búið engavæða það.
þetta þarf háskólinn að vera fulltrúi fyrir. Þú ef þið vantar kort við tjaldstæð á Íslandi, þá veistu hvað þú leitar. Á hi.is, takk fyrir. Það er eitthvað svona, þetta er kannski bara dæmisaga, en ég meina að þetta er ekkert flókið mál, þekkingin er bara víst til og þetta er oft bara mjög einföld atrið sem er hægt að miðla mjög svona og þekkingin er bara eins og eldhúsávald sem átt að geta notað, hún er ekki all upp í skíunum. Nei, þvert á móti, hún varðar bara alls konar hluti sem að eru mjög praktísks eðlis. Ég ætla bara kannski fá að segja Vísindavefur háskólan sem var nú stofnaður árið 2000 af Karli föður mínum, Þorsteini Vilhjálmssyni, prófessor í eðlisfræði, að hann auðvitað gegnir þessu hlutverki. En þannig að ég reikna með að ég sendi inn spurninguna hvar eru tjaldstæðir, hvað mörg tjaldstæðir á Íslandi og hvar eru þau. Þá kæmi allavega, það kæmi svar, kannski væri svarið, það er ekki alveg ljóst hvað við eigum að segja því að hvað er tjaldstæður, hvað ekki. En er þið sendið heimspekindeldir þá kæmi það. Hvað er tjaldstæði? Hvað er tjaldstæði? Nei, við myndum fá svar, en við myndum líka rauninni fá að vita sko, ef að vísindamaðurinn sem svarar spurningunni lenti í vandræðum með gagnaöflun vegna þess að þetta er orðið eins og ég var að lýsa, það er erfitt að fá svona traustar upplýsingar þetta, þá skrifar hann það, þannig að það kemur þá fram. Þannig þeir allavega sagt hvar við stöndum og við erum orðin svo vöndi einmitt að það sé endalaust verið að halda að okkur einhverju sem tengist því þú sagðir áðan, einhver sem á að vera þekkingin er rauninni bara söluvara, þess að er rauninni varningu sem verið að halda að okkur. Þannig að það sem hefur verið einmitt að, svona svolítið svo samfélagsmiðlinn líka, þessum við erum náttúrulega varan og endalaust verið að fá okkur til að hugsa eitt og annað. Vildur þú segja að Trump væri afkvæmi hins postmóderníska tíma? Já, veistu það, ég er ekkert fjarri því að megi segja það. Hann er náttúrulega einhvers konar tækifæri sinni í 50. veldi og hefur náttúrulega alltaf verið það. Hann er leikinn að lifa í heimi sem er svona eins og þú veist það. Já, hann er geysilega leikinn í því að búa akkurat til, setja í gang alls konar hugmyndir sem að lifa síðan sjálfstæðu lífi og svo segir hann bara eitthvað annað næst og það er auðvitað vandinn við að búa í heimi þar sem Trump er í þeirri stöðu sem hann er núna, það er að elta ekki öll þessi svona bein sem hann er að kasta. Við höfum ekki bara vera alltaf að eyða öllum okkar tíma og orku í það að svona vera býsnast yfir því hvað villu sem var að segja, hún er meira að horfa á það sem hann er raunverulega að gera og það má spyrja sig að því hvað það er en vegna þess að mér sýnist það ekki alveg ég sé ekki alveg hvað hagsmunum það er að þjóna nema einhverjum algjörum heimsenda öflum akkurat, einu sönnu, það er þessi heimsenda öflum auðmagsins sem á þá að ná hámarki með því að Elon Musk komist í Mars en ég sé ekki alveg hvað Trump græðir á því nákvæmlega þannig að það er svona margt sem er á huldu í þessu öllu saman og kannski ætti maður líka bara að leyfa sér að hugsa að Trump er nú ekki það greindur að hann sé með hann ná að búi til einhverja svona heildstæða sín á hlutina sem að allt skýri síðan af heldur þvert á móti og það væri þá mjög postmodernist. Það er ekki alltaf léttur leikur að make sense out of nonsense, er það sagtir. Nei, en það er mjög mikilvægt að make a sense og ég er með heilt rannsóknarverkefni það að það heitir rauninni frelsi til að make a sense og því að sagt, samfélagið og þekkingarmiðlunin er rauninni það að make a sense, sem sagt af samtíman, skýra við reyna að koma sigur á íslensku, það getur verið erfitt og til dæmis nemyndum mínir og við erum alltaf að nota þetta orðalag fyrir mér þá þýðir það er einhver þörf fyrir að gefa því merkingu en við erum alltaf að reyna að skilja veruleika okkar og að miðla því og sá skilningur er líka skynjun og við erum að trúa á skynjun okkar, þetta er mjög mikilvægt þegar við hugsaum óréttlæti, það er að trúa á eiginlega líkamlega viðbrögð þegar við sjáum óréttlætið. Við verðum náttúrulega smám saman því miður ónæm þegar sko snjóar yfir okkur sem endalausu myndum af til dæmis eyðingun á Gaza og við gerum okkur grein fyrir því að það er algjörlega óljós hvað í ósköpunum getur tekið við fyrir þetta fólk sem er látið þarna tapa öllu. Þannig að við erum samt þannig við reynum að halda áfram, við reynum að búa til eitthvað sem við getum haldið í og getum ekki nota eins og það orðalega hér að sjá eitthvað vitið í, heldur bara búa til einhvern skilning á því hvað getur gerst næst. En auðvitað það er síðan eins og við sjáum náttúrulega kringum Gaza akkurat þá koma heimsendaöflin fyrst á sviðið og byrja að koma með lausnir sem er ekkert annað en þú tapaðir, þú veist, og bara máttur hins sterka komin aftur. Við erum komin aftur til löngu fyrir frönsku byltinguna. Rousseau var að skrifa um þetta 1762 Þá skrifa hann bara örfá blaðsíður sem eru með það besta sem ég lesi, mjög svona þéttar og við þýddum saman við Mári Jónsson sakfræðingur það sem hann segir já, nei,
hinn sterki hefur engan raunverulegan mátt af því hann hefur engan rétt. Réttur getur ekki komið af mætti einum saman. Þetta auðvitað bara orð og þetta þýðir eiginlega ekki neitt í heimi það sem Trump veður uppi nema náttúrulega maður voni að réttlæti sigra að lokum. Þú leggur áherslu á það og þá svona þekkingaleit í þessum grunni líka að við þörf á því að heimurinn og stað okkar make sense til þess að halda sönsum. Já, það er mjög gott að nota þetta frábæra íslenska orð að halda sönsum, sko, þetta gengur akkurat út af það að reyna að make sense af veruleika sem eins og hann það gengur út á að reyna að halda sönsum, halda áttum, tapa ekki voninni og láta ekki rugla sig alveg bara í drasl, heldur að muna það til hvers nánast við erum hér á jörðinni. Ok, við erum kannski til að viðhalda lífinu og við erum til þess að rauninni hafa það gott og njóta lífsins með okkar nánustu og öllu fólki og öllu því sem lífsanda dregur og náttúrunni og njóta fegurðarinnar og listarinnar og allt þetta og vísindanna en það er ótrúlega að búa í heimi það sem er svona stöðsaumað að þessu og við erum einhvern veginn fengið til þess að vera eins og einhver hálfgerðir draugar yfir einhverjum skjáum sem að gera ekkert annan að blikka einhverjum myndum framan í okkur. Herðu, þú nefndir rektorstíð Páls Skúlasonar sem að hafði sumuleyti sumt af því sem þú segja minni mann á hann, ekki bara þeir sem við báður heimspekinu heldur svona stöðu háskólans í samfélaginu. Stundu fannst mér eins og hann hafði svona stærri hugmyndur það heldur en hann hafi náð einhvern veginn að ná fram, að hann hafði svona mjög heita hugmynd hlutverk háskólans í samfélaginu og að við gætum raunverulega bætt samfélagið og náttúrulega merkilegum maður margt. Það kannski þannig að allt fyrir í svona hringi og svona, það sé bara gott fyrir háskólan að fá heimspeking svona á 30 ára fresti? Svarið við þér að sjálfsögðu, já. En það hefur náttúrulega... Þá á ég við að kannski þau 20 ár frá því hann fór að þá komið tími til þess að rétta skipið af og taka þessi sjónarmið sem þú ert með. Ég er bara að spyrja hvort að það sé einn ástæða fyrir þegar þú býður þið fram. Já, ég get alveg tekið undir það og það er náttúrulega, getum kannski sagt að nú hafa svona aðrar aðferðir kannski verið reyndar og nú sé kannski komið tími til að láta reyna á þetta. Það sem kannski gæti breyst að ég mun alltaf tala máli háskólans til dæmis gagnvart stjórnvöldum út frá þessari samfélagslegu þýðingu hans og mikilvægis hans á þessum erfiðu tímum og ég myndi aldrei vera fulltrúi fyrir það að loka augunum gagnvart þeim vanda sem við blasir og ég held ekki að þessi ríkisstjórn sé að fara að gera það þó að maður getur svo sem haft ákveðnar efasemdir en maður reynir að halda þeim í skefjum og gefa þeim sjens. Rektorar sitja lengi og segjum að þú værir háskólarektor, þá getur þú verið í samræðu við stjórnvöld sem eru bara aldeilis ósamálaður hlutverk háskólans í samfélaginu. Ég veit. Og segja að þið er bara mennta fólk fyrir atvinnulífið. Þið getið stunda eitthvað rannsóknir ef að það er hagkvæmt, ef að verða enda í arðsumum vörum. En bara við nefnum ekki að hlusta á þig. Verða að segja hvernig samfélagið vera. Við erum fórsetið þess, ekki þú. Akkurat, þekkingarinn að vegna, bara glemdu því og allt það. Já, ég meina, það er hefð fyrir því að rektor sitji, ákveðin hefð fyrir því að rektor sitji í 2 kjörtímabil og það eru þá 10 ár, sem hans er langur tími. Og ég verði nú eiginlega bara að viðurkenna það að ég var óskum fegin þegar kom í ljósa til dæmis að miðflokkurinn var ekki með háskólaráðuneytið. Þannig að ég var alveg þáttur í því að ég ákvaða að láta slag standa, en það þarf bara alltaf að halda háskólanum uppi, halda hugsjón hans á lofti, gagnvart stjórnvöldum og vona að þau hafi eyru til að heyra, en það getur eins og segir alltaf breyst, en ég held að ef ég má taka mjög stórt upp í mig, þá held ég að heilbrigður háskóli og svona sterkur háskóli geti verið þáttur í því að verja samfélag okkar fyrir alls konar kredduöflum og öfgaöflum. Skára væri það nú, annars væri nú kannski bara spurning hvort að við ættum að vera haldið upp á háskólan, ef það dygði ekki til. Já, ég er nú algjörlega þeirra skoðanar og leið og þú segir það, þá þetta geti ég líka sagt að einhverjum gæti fundist þetta allt of stór fulleringu háskólan og allt of pólitísk eitthvað slíkt að hann er að vera þá að taka sér stöðu gegn tilteknum stjórnmálöflum, en þetta gengur nú kannski ekki út á það heldur að
eins og ég segi að viðhalda þekkingunni og vera trúr henni, miðlenni til samfélagsins og hafa síðan þá trú að það leiði til þess að eiginlega, svona uppbyggilega stjórnmálaöfl að vegur þeirra aukist. Það mikið rætt það í samfélaginu í dag að við séum í innviðaskuld að hafi ekki verið byggður upp innviðir eins og hefði átt að vera gert. Sama heyrum við og öllum grunnkerfum samfélagsins að það er fólk búið að ég held að þessi ofta stórað svona hlaupa hraðar fyrir minni pening, við lifað undir svona linnulausri kröfu sparnað og fleira og það hriktir í skólakerfin okkar, við verðum varfið það bara í nýjafstöðnum verkvöldum kennara og kennaradeilum. Við heyrum þetta úr heilbrigðiskerfinu. Á þetta sama við háskólan, er hann vanfjármagnaður til langs tíma? Já, sko, það hriktir allavega í ansi mörgu í háskólanum og það er alveg gríðarlegt álag og það er fólki líður líka svolítið eins og það sé ekki alveg metið að verðleikum alltaf og þannig að það er svona ákveðin, ég ætla ekki að segja vonleysi en það þarf aðeins að rífa upp stemninguna og ég er svolítið að því og ég held alltaf að við verðum bara öll að vera vongóð það að hagur háskólans muni batna aftur og það komi betri tíð og það verði hægt að ráða það sem að fólk er að vinna þessa hrikalegu yfirvinnu og það verði hægt að létta álagina af fólki. Það er ekki gott að vinna svona mikið. Ég hef bara hreinlega verið í grasrótarsamtökunum lýðræðisfélaginu Öldu þar sem við settum svolítið styttingu vinnuvikunnar á dagskrá árunum eftir hrun og ásamt Guðmundi T. Haraldsinni þá fór ég einmitt og hitti marga verkalýðsleiðtoga til að ræða þessi mál. Og það var, þegar við vorum að kynna þetta fyrir þeim svolítið sem hugmynd, auðvitað vissuðu mörg höfðu heyrt af þessu allt það en við mættum vel vopnaðir gögnum og Guðmundur náttúrulega mikill sérfræðingur í þessu öllu og mikill baráttumaður og almennt finnst mér í þjóðfélaginu í neyslu samfélagi sem er að það sem neyslan er að drepa okkur þá þurfum við bara að hægja þess á, það er bara umhverfismál og þess vegna þurfum við líka bara að vinna minna og þess vegna að hafa minna til milli handara ef við hættum að eyða svona miklu í vitleysu. Staðan í þessari litlu deild sem að þú nefndir það sem var 50% yfirvinna að það er ekki ennþá komið fram upphafleg krafa verkefnishreyfingar en 8 stunda vinnudag. Hún er ekki ennþá komin til framkvæmda í háskólanum. Nei, málið er það með störf okkar í akademíunni að við erum í rauninni með ákveðna kennsluskyldu og það hvað það þýðir í svona vinnustundum á talið á viku eða á ári er mjög mismunandi milli sviða háskólans. Þetta er eitt vandamál sem þarf að taka á. Svo erum við með ákveðna stjórnunarskyldu og það þýðir, hún er ekkert mjög stórt hlutfall en það þýðir svona að sitja í nefndum og mæta á fundi í sinni einingu og svo framvegis. Og svo erum við með rannsóknarhlutfall og rannsóknarhlutfallið það er sjálfkrafa gerist að það mætir afgangi en það er áðurunni hvílir á þessu kvöð að skila af þér rannsóknum í mínu tilviki er það þá að skrifa greinar og fá þær birtar helst erlendis í fínum tímaritum eða gefa út bækur og allt þetta og já, þannig að þetta er allt saman, við þurfum að eiginlega til þess að fá fastráðningu þá þurfum við að skila ákveðnum afköstum þarna og til þess að fá framgang og launahækkanir þá miðast þetta allt við þetta kerfir eins og hanna til þess að valda okkur stöðugri sektarkenndi yfir því að vera ekki að sinna þessu rannsóknarhlutfalli þegar við loksins erum komin heim og ætlum að taka það rólega og fæst okkar geta það eða mörg okkar geta það ekki vegna þess að verkefnabunkarnir sem við þurfum að fara yfir úr kennslunni eru svo háir. Þannig að það er þetta sem er vandinn að það bæði er fólk að kenna við allt og mikið annarkvort vegna þess að það er mjög mikil undirmönnun eða vegna þess að það er ákveð ójafnræði í kennslunni og svo tala ekki síðan stundakennarana sem að fórna sér í þetta óskiljanlegri, hvað maður kalla það, manngæsku eða fórnarlund en allavega að þetta rannsóknarhlutfall verður yfir manni svona eins og einmitt svona eins konar mara, hvílir á manni eins og mara sem svona þýðir það að þú ert aldrei nægilega duglegur Þannig að þetta góður í kulnun. Já, en auðvitað það er frábært að vinna í Háskóla Íslands og við erum flest öll og það sína kannanir mjög ánægð með það, við erum stolt af háskólanum og allt þetta en okkur líður svolítið eins og það sé svolítið verið að þrautpína okkur og að það þarf að fara að breytast þannig að þar sé ég möguleika hreinlega með því að tala styttingu vinnuvikunnar og
reyna svona að koma því almennilega á dagskrá að já, við getum líka þar sko. Það er komin styttinguðningunar í stjórnsýslunni í háskólanum og nú þurfum við að finna leiði til að ná því líka fram í akademíinu. Þú ert prófessor og þið búið við ágætiskjör, ég ætla bara að fullira það. En þú nefndir til dæmis stundakennara sem að búa eiginlega við alveg fráleitt kjör og það líka svona ýmis konar svona aðstoða fólk sem annað. Hún Ingibjörg nefndi að svona fólk í stoðdeildum að það var svo lágu launum að háskólinn heldi því fólki ekki. Það var til umræðu hér fyrir einhverjum árum síðan að eiginlega allt fólk sem að þrífa háskólan eða elda matinn handeikur og berða hann fram og svona, það meira og minna útvistað og ekki tilir ekki háskólasamfélaginu. Þannig að raunverulega er háskólinn bæði sko láglaunasvæði fyrir þá sem ekki eru á toppnum. Mikið álag, stundum vinnum þetta á, ég rætti við mannesku sem vann á amerísku lögmannsstofu þar sem að þeir sem eru nýkomnir sko, þeir þræla linnulaust fyrir skítalaun allan tíman og einhvern veginn bara þegar það var að vera að lýsa vinnunni í háskólanum þá hljómaði bara orðið þannig að þá er þetta raunverulega ekki sérlega góður vinnustaður ef þú tekur alla, ekki bara ykkur prófessoruna, ef þú tekur allan hópin sem að vinnur þarna, þá er hann eitthvað skakkur vinnustöður. Það er margt skakt. Sko, fyrsta lagi þá er náttúrulega kjöræstingafólks eitthvað sem að þarf einfallega að laga með þeim hætti að þau verði aftur tekin inn í lið starfsmanna Háskóla Íslands og það er töluvert sátt þetta með rektorsframbjóðanda. Þetta er mál sem ég kom á dagskrá. Að við erum vinnustöður sem að eru með mörg úrræði til að vinna gegn alls konar einelti og ofbeldi á vinnustöð. En þau ná ekki til þessa fólks sem þrýfur skrifstofunar okkar og heldur henni vinnustafnum bara starfhæfum og það er algjörlega óþolandi. Það bara er óþolandi og himinhrópandi mótsögn þar. Ég siti í jafnréttisnefnd hugvísindasviðs og þegar maður er búin að kynnast þeirri hugsun og sem er náttúrulega alveg stórkostlega þessar jafnréttishugsun sem við viljum einmitt aldeilis vera til fyrirmyndar með, að þá er þetta einfallega ekki bara, þetta gengur ekki. Þannig að þetta verður væntanlega lagt af, minnst skoðst ef ég fæ að ráða. Og það er náttúrulega bara eðlilegt en já, ég veit ekki hvort við eigum að fara út í mjög mikið smáatrið en starfsfólki í mötuneytum er flest ráðið af Félagsstofnun stúdenta sem er óhagnaðardrifið fyrirtæki sem sagt er náttúrulega sprottið úr sem sagt er samstarfsverkefni stúdenta og háskólans sjálfs og kjör þeirra eru vonandi þokkaleg. En stundakennarar, það er bara fleinn í holdi háskólasamfélagsins hvernig þau máli eru og undanfarin ár þá hefur allavega ganga svona, hafa gengið sögusagnir eða það væri ráðningabann í akademíunni í háskólanum og það er núna ljóst að það er ekki, það var misskilningur, rektorinn nýbúinn að kveða upp úr það og svo sem Saga segja frá því sem ég nenni kannski ekki að rekja hér hvernig þetta fór að saman í gang en við þurfum að vera miklu duglegir að ráða og við erum komin algjörlega inn að beini í sambandi við það og þá svona fólk auðvitað tekur að sér stundakennslu af því að það vonar að þar með sé það að gera sig svona gjaldgengt og það er aflað góðra reynslu og góðu stundakennari, hann hefur það með sér þegar hann sækir akademiska stöðu, það við vitum þeim er haldið niðri, ég man ekki einn reglan var eiginlega svo að þú ert ráðin bara í 49% starfið aðjúngtarnir því að annars koma svona skildur gagnvart stéttarfélaginu sem að þetta er það eru ljóta sögur sem heyrir úr háskólanum. Já, það er margt gert þegar að mörg úrræði reynd þegar við erum í erfiðum aðstæðum, erum í fjárþröng, þá erum við bara látin gera alls konar hluti sem eru algjörlega gegn okkar svona siðferðisvitund, þannig að já, það er ekki gott ástand. Eru þið framvarðar fólk sem er látið tilkynna fólki afleiðingar niðurskurðarins sem eru teknar ákvarðanir eitthvað langt í burtu? Já, sko við fáum nú sem betur fer þá vandi okkar að ráða okkar niðurskurði sjálf og það er ábyggilega ekkert öfundsvert hlutverk. Ég vil helst ekki vera mikið í því hlutverki. Rektor er nú reyndar sjaldnast að taka einhver stóra ákvarðanir þetta, allavega ekki einn en já, þegar svona hlutir ganga yfir samfélagið, háskólasamfélagið, þá er ég svona fulltrúi fyrir það að það þurfi alltaf að reyna að hafa það þannig að það fari
komið sem jafnast niður og það bara mjög mikilvægt núna að háskólinn standi saman og við svona náum, eins og ég segi, upp svona góðum liðsanda, við erum öll í sama liði og öll í sama báti, sem ekki alveg það sama og sem sagt og við bara náum að þétta okkar raðir og standa okkur í þessu samfélagslega mikilvæga hlutverki sem við verðum að gegna. Og það er líka mikilvægt fyrir háskólan eins og samfélagi alltaf að þessi jafnrétti til náms. Sínum tíma vor lánasjóður búin til, hann heitir núna Mentasjóður, hann er nú svolítið í fréttunum núna í vikunni af því hann á 30 milljarðar sem hann kemur ekki út. Ég hef ekki alveg séð greiningu á því að hverju ná svona mikið pening inn á bókum en ég hef talað við fólk, stúdenta af efnaminni heimilum sem að maður myndir ætla að þetta fyrirkomulag væri búið til þess að tryggja þeim aðgengja námi. En þá það þannig að þau geta tekið lán en það dugar varla fyrir húsalegun í félagsstofnun. Þannig að þau þurfa að vinna á kvöldin og nóttinni og þá skerðir það lánin, þannig eftir smá stund eru þau komin raunverulega í fulla vinnu ef þau ætla að reyna að komast í gegnum skólan. Við hliðin á fólki frá efnameiri heimilum sem að þurfi ekki að vinna með og taka heldur ekki nám. Já, það orðið alveg ótrúlega algengt að nemendur vinni með námi og það mikið vandamál því að háskólanám á að vera fullvinna og það nýtist þér betur og verður svona, það verður betra nám ef þú helgaði því á fullum heilindum og öllum kröftum en þetta svona einhverju leiti arfleið eftir hrun að það vex úr grasi kynslóð og sem að bara hefur engan áhugaði að taka neina áhættu með það að taka lán. Ég á sjálfur börn á háskólaaldri sem að segja með þetta. Já, það er eitt af því að lánin eru miklu lakari núna en þau voru áður. Já. En það er líka þetta sem ég var að lýsa sem að var svo sem til áður, að það var þessi skerðing og eitthvað fleira, að þeir sem að lánin dug ekki fyrir framfærslu. Ég get ekki verið á námslánum og verið bara í fullri vinnu í námi. Já. Og þá, ef ég hef ekki stuðning foreldra minna, þá verð ég að vinna á Subway og ef ég finna á Subway, þá er skert þannig endanum. Fólk lendir í svona. Þá er fólk að efnaminni heimilu sem hefur ekki aðgengja námi. Já, það er innbyggt í námslánakerfið að maður hafi bara gott á því að vera á horri minni þegar maður er í háskólanum. Ég hef nú gengið gegnum þetta sjálfur, var í námsárunum í Kanada þá reyndi ég að lifa á $60 á viku sem var 3.000 kall. Þú hefur búin að borða bakaða bönir fyrir lífstíð. Já, það var svolítið mikið af alls konar frekar, ekkert sérstaklega góðu hráefni en sem nógar af í Norður-Ameríku en allavega þá er náttúrulega alveg klárt mála að það væri betra og það væri full ástæða til í landi þar sem að jafnaðarstefnan ræður einhverju að hafa námsstyrki og þá jafnvel að hafa þá akkurat mögulega að reyna að hafa þá sérstaklega fyrir fólk frá efnaminni heimilum. Við viljum auðvitað endurspegla samfélagið í háskólanum, mikil vinna í gangi í kringum það að fá fólk til dæmis með sem eru erlendum uppruna, er svona börn innflytjenda. Sem allt ratar ekki til ykkar, mikið bara fallegu námi í framhaldsskóla? Já. Þannig að auðvelda þeim að komast inn í háskólan. Síðan er líka háskólan náttúrulega með alveg gríðastóra námsgrein sem er íslenska sem annað mál og þar náttúrulega lærir fólk innflytjendur, fullorðið fólk líka náttúrulega lærir íslensku til þess að geta farið út á vinnumarkaðan og nota hana þar. Dæmum mjög samfélagslega mikilvægt hlutverk. Þannig að já, við verðum auðvitað bara að búa svo hnútana að fólk af öllum svona stéttum geti komið í háskólanám. Við vitum það að við höfum öll mikla hæfileika að búa yfir miklum hæfileikum sem við þurfum bara að fá að þroska. Herðu, Björn, svona í lokin, af hverju viltu verða rektor? Já, vegna þess að ég held að háskólinn þurfi að láta til sín taka íslensku þjóðlífi og standa sig í því hlutverki sínu að vera þessi samfélagslega mikilvæga stofnun sem að hann hefur raunin alltaf verið og á að verða. Og felst í því að hann hafi ekki gert þetta? Það felst í því að það megi gera það betur, já. Kæra þakkir Björn og gangið vel í rektorskjörnu. Þakkaði fyrir. En við setjum hérna áfram við rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að skilja þetta samfélag. Næsti kafli er eftir augnablik. Ertu á leið heim úr vinnu? Stiltu á FM 89,1. Verið velkomin í bókaspjall við rauðaborðið með Vigdísi Grímsdóttur. Ég heiti Oddný Eir og til okkar Vigdísar í dag er komin mjög góður gestur. Stórhöfundurinn Kristín Helga Gunnarsdóttir sem er líka kallið Dinna og af tilviljum var hún með næstum því alla bækurnar sínar í lítilli íþróttatösku.
Þannig að við báðum hann að koma bara með bækurnar svona til að minna hlustendur og áhorfendur á bara, já, hvaða höfundur þetta og þú hefur nú oft verið kölluð einn helsti og já, virtasti barnabókahöfundur Íslands en þú kallar þið svona sjálf frekar þína bækur kallar þú frekar kannski fjölskyldusögur eða fjölskyldubækur, það ekki? Eða... Jú, á þessi akkur mér fannst sjálfur ég bara alveg upp í fanginu og afa sem sögðu mér endalist sögur og svo satt maður undir borði og hleraði sögur hjá alls konar fólki í fjölskyldunni, sögur sem maður átti ekki að heyra og ýmislegt og svo finnst mér sagna arfurinn okkar, hann þannig að það ekkert langt síðan að við vorum á söguloftinu eða í baðstofunni þar sem að kynslóðunar sátu og voru bara að vinna sín verk og sögumadurinn sem gekk fram og tilbaka gólfið og sagði bæði tíðindi og tröllasögur og alls konar hann þurfti að ná til þessa 5 ára sem hann satt og hlustaði og þess 95 ára og allra á milli og mér finnst það einhvern veginn vera miklu áhugaverðari sögustund af því að sagan alltaf bara samtal hún samtal við þann sem að les eða hlustar og þegar þú talar það að þegar þú hvetur til þess að lesi fyrir börn það gera allir almennilegi menn og svo segir og þegar maður að lesa fyrir barnið og það sofnað þá heldur maður áfram að lesa það skemmtilegt og hvað maður gamall maður að svæfa barn, maður getur amma eða við eitthvað það bók fyrir alla þegar lesarinn heldur áfram að þeirra svo spenntu sjálf bækurnar hafa nú verið kallað gleði, bombur og leikriti sem hefur verið gerð eftir þeim sem nú fleiri en eitt og þar eru það en eru það? Það alltaf kannski já, mér finnst voða gaman að hafa húmor en líka þungan undirtón og mér finnst bækur fjölskyldubækur það svo gaman aðeins þegar margir koma að sögunni og hver og einn tekur með sér mismundi hluti. Ég man sérstaklega eftir ég fór ég á leikritið Sýti Guðs englar til Guðrún Helgadóttur og við vorum hann að 4 kynslóð kvenna og hver einasta mannski var að taka allt aðra hluti með sér út úr leiksýningunni og mismunandi eftir bara aldri. Mamma satt þarna og upplifði Hafnarfjörð þessa tíma þegar Guðrún alast upp þar og litla minnstakrýli tók bara alla brandarana og alla skemmtun og hláturinn og líka bara glímuna við lífið Nú þekkir nú margir bækurnar Fíusól og svona hún eiginlega, Fíusól orðin eiginlega jafnfræg og ef ekki frægar en Lína Lásokkur þá nú eiginlega mikið sagt og svona orðin algjör erkitýpa og einhvern veginn í bókunum þínum einmitt möguleikin á, eða kallar á samræðu, að því það eru svona ýmsar spurningar sem vakna þannig að það einhver grallaraskapur sem að samt býr til spurningar. Ertu meðvituð að gera þetta? Búa til eins og texta sem að býr til þessa samræða milli kynslóðana? Já, líka út af því að þetta með barnabókmenntir og kvennabókmenntir og svona þetta flokkunarkerfi sem ég hef alltaf svona svolítið vilja hreyfa við og mér finnst bara að vera vitleysa að við lifum öll í þessum heimi saman og börn búa ekki sér heimi þess að þau eru alveg aðskilin, þau eru endalaust að rekast á fullorðna og við erum endalaust að rekast á börn. Þetta bara að glíma við lífið og sögurnar sem við skrifum, þau eru bara til að ræða þetta og Fíusól svolítið þannig. Hún bara til að ræða allt þetta vesen sem kemur upp á og það kemur svo mikið rugl upp á bara inn á venjulega heimili og það þarf að ræða það og allir aldurshópar koma einhvern veginn með sitt að því og úlingurinn á heimilinu og krakkaróan og foreldrarnir og þreytan og pirringurinn og gleðin og hamingjan og hundurinn og kötturinn, þetta bara lífið. Og við getum ekkert bara sett það í box
Og þess vegna við vorum nú aðeins að tala það undan. Já, maður má ekki tala undan. Því þá, nei, því þá ferða. Já, ég ætla að En þá einmitt þegar ég byrjaði að skrifa binnubækunar, Elsku besta binna mín kom út, það fyrsta bókin mín, þá sagði ég niður í málmenningu, má ég lesa upp í fína bókakaffinu á kvöldin. Því þá voru svona bókaupplestrar á kaffihúsum að byrja. Og við erum að tala árið 1997. Já, 1997. Þetta gerist nákvæmlega svona. Já. Og þá að byrja svona, já, höfum bókaupplestra á kaffihúsum og á aðvendu. Og ég segi, má ég vera með í því? Og ég meina, Binna bara fjölskyldusaga. Hún bara þessa litlu stelpu sem að elst upp hjá sem foreldrum og það 7. áratugurinn og það alls konar spegillana fyrir fjölda fólks og það sveitabær sem að fara í eyði og bara alls konar sem við höfum öll tekist á við. En þá bara sagt, nei, það ekki tækt af því að börn ekki að koma á svona upplestra, þau farin að sofa á kvöldin. Og þá þurfti ég að eiga þetta samtal en börn fara ekki út í búð og kaupa bækur. Það eru foreldrar og ömmur og afar og allir sem að kaupa bók handa barni og ég vil vonandi lesa með í bókina. Þannig að þetta var svolítið ströggl og ég man að það veiktist einhver þýðandi. Nei, þannig að mér var smiklað. Já, það var bara hringt í mig alveg á síðustu stundu og sagt bara, Dina, það eitt þýðandi lasin, komdu bara með bókina og þú bara lest. Þannig byrjaði það sko, en svo held ég að það hafi lekið svolítið út aftur. Ég sé svona ekki mikið af þessum fjölskyldu bókmyndum villast inn á þessa upplestra. Nei, og jólabókaflóðinu það alveg aðskilið, virðist vera. Það bara í bókasöfnunum með einhverju sérstakir viðburði fyrir börn og svo það svona hinir höfundarnir, hinir svona innan gæðslega bara alvöru höfundar sem oft, maður finnur alveg fyrir fordómum ennþá, jável, svona þeir sem eru að skrifa barnabækur séu svona aðeins óæðri eða eitthvað ekki eins merkilegt, það ekki talað hvaða nýju barnabækur eru, eða hvaða nýju fjölskyldubækur eða bara yfir höfuð, hvernig ætti að tala það, hvaða bækur eru eftir þig sem höfund, hvers slags flokkun eru hér. Já. Sko, og upplifir þú þetta raunverulega svona, þú ertu alltaf raunverulega brjótast eins og Fíasól, þú ert að brjótast út úr svona einhverju girðingum og flokkunum og... Ég gerði það, núna þetta bara bara eins og en ég sko man samt mjög lengi, spurði fólk hvenær ætlar að skrifa alvöru bók? Nei, varstu að spyrja það? Já, og ég skrifaði eina alvöru bók, hún þetta alvöru bókin. Litlar byltingar. En þá ertu að vísa í sögur annara líka. Já, þannig ég bara að vinna úr mínum þráðum, sko, hvenna sögu fjölskyldu minnar. En sko, kannski svo bók sem ég þurfti að leggja mesta vinnu í rannsóknarvinnu. Það Vertu ósýnilegur. Hún bara sko ég þurfti bara að gerast aftur blaðamaður og leggjast bara, setja mig í þær stellingar af því fyrst, mér langaði svo allt þetta fólk sem að koma til okkar og við eigum að taka á móti og allt í einu sitja börnin okkar við hliðina á börnum í skólanum og hafa ekki hugmynd það hvers konar helviti og heim þessi börn búin að gangi í gegnum og enginn einhvern veginn spáir í það og það auðvitað ekki hægt að ræða einstaka tilvik þannig, en þá datt mér í hug ég skrifa bara ævisögu, einhvers sem að koma hingað og getur sagt mér söguna en svo fór ég að það Ísmael. Já. En hann í raun og veru svo ákvæði bara allt inni því ég hef búin að tala við Rauðakrossin og allt þetta frábæra fólk sem vinnur þar og fá alls konar ráð og hjá vinnu mínu sem vann lengi með mér á stöð 2 og Þóri Guðmundsssyni sem var að vinna mikið í hjálparstarfi þá rann allt inni fyrir mér ef ég fyrir að skrifa sögu einhvers þá ertu komið með alls konar girðingar það fjölskylda sem segir nei það má ekki segja þetta og höldum þessu nú fyrir utan og þetta var svona þannig ég hugsa með mér ég verð algjörlega vinna heimavinna
ná í allar sögurnar, allar sönnu sögurnar, fréttirnar, raða þeim saman eins og kollage og það eina sem ég skálda persónurnar. Þannig að þetta var sko, þetta er ekki alveg bók. Já. En þú gefur þér skáldaleyfi, það er eiginlega allar persónur eru skáldar en allt sem þau lenda í, alveg nýri minnstu smáatriði hefur gerst. Og ferði með afanum og öll þessi leið og þetta er svakalegt og ég heldur fólk sér enga grein fyrir það mætti kannski lesa þessa bók og skildi þetta betur. Þegar það er að agnúast út í fólk sem kemur frá stríðsfjáðum löndum hingað til okkar og vill helst bara núna heyrðist mér einhverstaðlega séð í dag að menn vildu að hafa það eins og Trump sko að henda núna Úkraínu fólkin í burtu líka hér. Hvað ætlum við að gera hér? Já, ég meina hvað er þetta? Er þetta það sama eins og þegar þeim tókst fyrra á öldum að sanna að svertingjar eða svart fólk hefði sko minna sársaukaskinn. Þess vegna var allt í lagi að setja það og steikja það í pottum sko. Er þetta það sama? Já. Kannski. En þetta er náttúrulega alveg dásamleg bók. Eða er hægt að segja það. Hún ætti náttúrulega að vera skildulesning. Hún er það. Ég held að hún sé hún er notuð sem námsefni við þurfum bara að skrifa fleiri svona bækur af því að það er nefnilega kannski punkturinn finnst mér vera hlutverk rithöfundar eða kannski allavega ég upplifi alltaf að það sé svona það sem ég er að gera að mér finnst við erum bara að skiptast á sögum og svo notum við alls konar aðferðir og en sko þetta snýst alltaf að setja sig í spor hvers annars. Við erum að leita mennskunni og reyna að máta okkur í föt hvers annars, í spor hvers annars, skilja hvort annars, samkennd, samhugur og þegar það hverfur þá er ekkert eftir nema Trump. En þú náttúrulega hefur skrifað sko út frá sjónarhorni svokallara málleysingja, hunda, hvala og barna náttúrulega. Börn eru oft kannski vantar dálítið sína rödd talsmenn sko. Já, talsmenn og náttúrunnar líka og þannig að það lítur að vera einhver svona, það er ekki bara hvaða saga sem þú ert að segja, þú ert einhvern veginn, er það ekki, þú ert á einhvern hátt svona pólitískur höfundur að því leitur ekki pólitískur en svona þið liggur mikið á hjarta að miðla einhverju svona þeim, að hjálpa þeim sem ekki er út á jaðri á einhvern hátt, er það ekki? Þú myndir ekki skrifa ævisögu Trumps líklega? Nei, en jú, mögulega sko, og var það ekki Hemingway sem sagði aldrei hata og fyrirlíta þinn versta karakter þú verður alltaf að skilja hann og hvað hann kemur sko og skilja hvað veldur ílskunni en ég held að kannski bara ef maður svona rauði þráðurinn í því sem við erum held ég öll að fást við ég er alltaf að setja okkur í spor að máta spor hvers annars og skoða hvort annað að því leiðum við missum það þá erum við búin að missa samtalið þannig og það á sér engin aldurstakmörk og þetta ef við erum að því þá erum við náttúrulega svolítið að glíma við lítilmagnan jaðarfólkið, jaðarverurnar þannig að kannski er það svona rauði þráður ef það er hægt að finna í stuttu máli einhvern rauðan þráð sko. Mér finnst þess að bækur náttúrulega fjalla bara allt og allt sem er inn í mér allavega og þú talar mennskuna og þú veist að setja sig í spor annara það virðist vera dvínandi í samfélagi krakka á Íslandi það var ekki mikið rætt það var bara rætt að þau væri svo illa læs og sérstaklega talaði drengi ég held að það sé nú bara öfug rómantík sko þetta er líka á stelpurnar það eru líka eiga svolítið langt í land með að skilja texta sumar en það sem var mest sláandi við þetta PISA-dæmi sko það var auðvitað að menn hafi ekki áhuga á að setja sig lengur í spor annar og þess vegna gengur það illa
að laga skólakerfið, að gera alla þessa hluti sem við þurfum að gera við fólki sem við höfum boðið að koma hingað og hefur komið hingað af því að þarf að koma hingað af því það er nóg pláss hérna. Fæstir vilja vera hérna. Svo halda með það að flestir vil alltaf vera heimi á sér. Já. En svo náttúrulega það ekki bara einmitt flóttafólk, það bara þegar fólk fer á milli skóla eða kemur utan á landi og allar þessar spurningar, þessi svona eins og þú segir þessar svona mannlegu spurningar sem að mér finnst ásöldu vandræði með eins og ég hef stundur nefnt þetta orð mannlega því að þú ert líka að tala hunda og við erum að tala þetta bara samúðarfulla það ekki, sjónarhorn bara gleyma ekki því en maður aðeins byrja að því út að tala samræðina sko í bókmenntaheiminum íslenska sem þú ert búin að vera í hvernig kemur fyrsta bókin út? 97, já, hvað það mörg ár? Ég get ekki rekna. Það sko 25. 25 ár? Nei, 25 núna. Já. 97, við getum bara... Já, 28 ár. Já, 28 ár, samkvæmt, þú veist, þessum útreikningi. Og hvað marga bækur, vel yfir 30, nálgast 40, þetta er svakalega flott. Og þú hefur vonandi verið í sko samræð framtíð barna, bókmennta og mikilvægi lesturs og eitthvað svo leið, skipulöðum málstofum og þannig, en hefur oft verið í svona tekið þátt í viðburðum með samræðu bara þar sem þú ert að ræða við innan svega alvöru höfunda, þess að skrifa ekki barnabækur þá, bara sjónarhorn og nálgur þína og þannig, eða er þetta eiginlega alltaf bara aðskilið? Þetta aðskilið. Mér finnst, ég meina, barnabókuhöfundar eru bara með sitt sér félag og þessi flokkunarkerfi hafa svona svolítið bara tekið völdin, sko. Ég barðist nú fyrir því og hafði sigur að það stæði ekki aftan á bókunum mínum fyrir hressa krakka á aldrinum 9 til 12 og svo leys. Ég held mér að segja standi á einni fíisól fyrir 5 til 95 ára og eitthvað svo leys. Það er einhverju. Já, þannig að samtal bókmenntir er ekkert barnabókahöfundum svokölluðum ekki boðið held ég svolítið ekki mikið að því borði svona almennt. Ég held að þetta sé svona meira bara hópur sem að dæla inn í skólakerfið og það svo sem ekkert verið að diskutera af einhverju viti háflegt innihald og aðstæður og breytingar og þróun og þroskaferðalag þessara fjölskyldubókmenta. Ég bara heyrið ekki, sko. Nema hér. Já, náttúrulega samstöðinu með þetta. Sko. Já. En þú varst nú formaður rithöfundasambandsins og varst í stjórn og varst nú að berjast fyrir, er það ekki, ýmsu getur þú svona nefnt, hvað er það helst svona sem að þér finnst megi betur fara í okkar bara bókmenta heimi? Dálítið stór spurning, kannski. Búðastór en alltaf leið. Reisastór. Ég veit að það er ekkert vinsælt að vera að tala dvínandi bóklestur og allt það. Við reynum bara að tala upp eins og við getum. En hins vegar er það alveg staðreind og það finna það allir. Og ég stundu velti fyrir mér, ég byrjaði að skrifa, ég held að árið sem ég skrifa fyrstu bókina hafi Sossa Sólskinsbarn, þetta er Magnur frá Kleifum, komið út. Þannig að þetta er langur tími og ég er búin að sjá svo mikla breytingar. Ég er búin að sjá breytingar frá því að fleiri höfundar sem skrifuðu fyrir börn voru bara að móka út bækur seldust bara börn lásu bækur. Nú hef ég á tilfinningunni að kannski mjög mörg börn lesi mögulega sér til skemmtunar 1-2 bækur á ári. Ég hef bara, fyrir utan það sem þau lesi í skólanum, því að okkar dásamlega skólakerfi heldur sem betur fer mjög víða bókum að börnum, en ég hef þessa tilfinningu og þá þurfum við að ræða það hvernig við eflum það. Ég held að þurfi bara neyðar áætlun, ég held að þurfi stjórnstöð barnabóka, almannavarna
Ég held að þurfi þríeiki í þetta. Því að við verðum að halda áfram að skiptast og sögum og svo vitið þú ert að segja að þessi samkennd sem eiginlega að tala empathy. Hvað eigum við fallegra orð yfir það? Samlíðan sagði nú einhver. Já, samlíðan. Það var eitthvað hérna. Samlíðan versus samkennd, svona, já. Já, og ég held að við setjum bara í spór annara. Já, setjum okkur í spór annara og kunna það bara og hlustun. Allt þetta er svolítið á hverfandakveli og ég held að sé einmitt út af því að athyglisvítin okkar, hún styttist alltaf, allt í fyrirsögnum og klippum. Þannig að ég veit ekki, það er allavega ekki nóg að gert eins og og til dæmis ég held að bókasöfnin, skólabókasöfnin þegar að við snjallvættumst og tölvurnar gerðu innreið og allt bara einhvern veginn breyttist mjög hratt og samfélagsmiðlarnir tóku yfir bara hausana á fólki og svona, það hugsa með mér ok, þarna tækifæri fyrir skólabókasöfnin til þess að stækka hlutverki sitt og vera svona risa upplýsingamiðjur með bara öllum þeim tækni öngum sem til eru. En það öfuga gerðist að þau minnkuðu og dróst saman. Fjárútlátu minnkuðu. Já. Og við voruð bara beinlinnis lögð niður. Þannig að ég held að við þurfum að hugsa þetta allt upp á nýtt. Þau voru hugsuð upphaflega sem miðja skólastarfsins. Já. Bókasafni í nýrri skólabyggingu átti bókasafni verið miðjunni. Þangað runnu allir í gegn og þar stoppuðu menn og settst niður og fengur sér bók að lesa. Þetta ennþá svona á mörgum stöðum í útlöndum en við þurfum bara að halda þessu, taka þetta upp aftur og rækta þetta og síðan hendum við í framtíðarlandinu þá hendum við þessu flokkunarkerfi því hvaða arkitekt sem að þið myndið hitt á götu og segja hvernig gekk þér að byggja þetta hús? Ég gekk nú vel, ég byrjaði á 3. hæðinni segir arkitektin hann gæti ekki sagt þetta það þarf að styrkja grunninn og grunnurinn í bókum sem krakkar hafa gaman að lesa og hinni líka og til þess að það verði gert almennilega þarf að sýna þessum bókum og þeim sem rækta það sem skiptir mestu máli jarðveginn virðingu, það engin vandi sjáðu bara, það engin vandi En svo það líka þetta með bara gæðin eða þótt að eitthvað skrítið að tala um gæði en bara að þessar bók maður finnur dálítið náttúrulega fljótt munin ef maður að lesa fyrir börn hvenær þetta eru bækur sem eru svona bara ágætis bækur svona en einhvern veginn leiðinlegar eða svona ymmit maður hvað gerist með leiðilega bækur? En einhvern veginn það samt maður hugsa núna stundum þá það orðið eins og hálfgerð aukabúgrein kannski hjá sumum höfundum eða hjá sumum að gefa út og þýða bækur sem eru frekar leiðinlegar og svona ég veit ekki á hvað fórsöndum ég segja það séu hálf ómerkilegar en það ég veit ekki hvað þetta eitthvað rökstuði það en það eitthvað svona maður finnur tilfinninguna svona að það nóg bara að þú veist setja einhverja svona fram einhverja ágæti sögu og flotta teikningar og það bara nóg eins og mikið af barnaefni líka teiknimyndum og þannig það bara einstöku sinnum sem maður finnur að það svona þessi bara óvissa og alvara og svona þetta sem einkennir bara aðrar bókmenntir sem manni finnst skipta máli. En þetta kannski líka vegna þess að við höfum enga alvöru umræðu bókmennti fyrir börn þá kannski síður verið að greina og fólk síður hæft til að greina hvað eru bókmenntir, alvöru bókmenntir og hvað bara dót og það rosalega mikið af dóti í gangi og þetta kannski hljómar hrókafullt en það sé ávið bara að það mjög mikið af svona fjöldaframleitu tölvuteiknuðu fjölþjóðlegt samprent
Já, svolítið þannig. Já, ég eiginlega að lýsa þessu, maður á ekki orðin yfir það, sko. Og ég held, sko, þetta erfiðara það svo mikið samtal fullorðinsbókmyndirnar að þetta alveg eitthvað sem rætt bara, þú veist, það vissa 200 bókur sem ná ekki inn í almenna bókmyndaumræðu af því þær eru bara ekki af því kaliberi. En við einhvern veginn sem að vinnum við að skrifa fyrir börn, við erum bara við hliðina á öllu dótinu og það enginn að greina það hvað gæða, hvað erindi, þannig að við erum bara í ykkur flóði og sorgin að síðan bara hafa kennarar til dæmis sem að vinna mikið með efnið okkar og allir þeir sem einhvern veginn koma að því að handera bækurnar hafa minna og minna skinnbragð hvað boðlegt og gott að vinna með og hvað dótasúpan. Og akkur heldur það, það bara kannski að þau hef ekki tíma til að, það mikið álag, hef ekki tíma til að lesa það í gegn og... Já, ég bara lítið samtal, þú veist. Já, ekki það ekki. Jú, rosalega lítið samtal bækur fyrir börn og allt sett í sömu hilluna. Mína bækur til dæmis ekki til sölu í Hagkaup. Nei. Og það svona, og veist, já, það bara, mér fannst það mjög áhugavert. Ekki að því þú vilt það ekki? Alls ekki, nei, ég var bara alveg til í það, en þar það ekki. Og ég hef gert endalausar athugasemdir við það. Og það bara því að dótið svo mikið sem kemur hann inn og það enginn sem einhvern veginn að gæða velja. Þú lýsir þessu skemmtilega, sko, með bókabúður. Þú ferð til Írlands, það ekki? Já. Og það bara bækur, það ekkert annað. Það ekki neitt lundi eða snýtubréf eða klóspapir eða neitt innanum og kjött. Í gólfi, nei, og svo fallið bókabúð. Og við eigum ekki svona. Nei. Þetta búið hér. Við erum svo mikið bókmenntaþjóð að við þurfum alltaf að tróða lunda á milli allra blaðsíðu. Já. En hverju ekki? Jú, markaðurinn ræður, en vill markaðurinn alltaf þess að lunda. Vill hann alltaf fá lærisneið. Lund og lærisneið. Já. Þegar maður les kannski einhvern höfund og líkar við, það langar maður svolítið til að fara í bókabúð og finna fleiri bækur til dæmis. Þetta getur maður að fara að bókasafn. En það oft gaman, en það svo lítið úrval í þessum bókabúðum hér. Það helst að fara bara í bókabúð Braga eða eitthvað svo leiðis. Já, fórbókabúðina. En þessar hina bókabúður eru bara fornar eitthvað svona... Þeir gangast inn á það, þú verður að hafa eitthvað til að selja örugglega. Já. Akkurju? Treystu bókin. Já, treystu bókinni. Og þessi bókabúð þarna í Galway á Írlandi, hún svo falleg og þeir reka bókaklúbba og með leshópa í öllum hornum. Já, og fyrir allan aldur. Já, og það ekkert svona yfirhannað og við höfum ekki hillupláss, það bara úir og gróir og svo eru bara miðar hér og þar svona bækur og ég sagði, takið bara allt inn. Nei, þau eru með stórt vöruhús fyrir utan bæinn og handvelja hverja einustu bók, það komast ekki allir, að dótabækurnar ekki þarna. Það eru bara góðar bækur. En getur verið að við viljum ekki tala þessa dótabækur af ótta einmitt við að þá verði bara svo lítið úrval, að því það alltaf að tala þessa vöntun á lesefni fyrir ungt fólk eða það af ótta við að vera hrokafullur? Já, ég held þessi freka það. Já, og út í heimurinn náttúrulega bara alveg mökkfullur af stórkostlegum bókmyndum fyrir börn, við erum kannski ekki að þýða það allt. Við mættum alveg vera duglegir að því líka. Og eins bara, ég held muni þegar, sko ég maður því ég var lítil, aðgangurinn sem maður hafði að þýddum barnabókum. Og já, ég held, ég veit svo sem ekki hvort það hefur aukist eða minkað, en ég held að ekki þetta aukist. Nei, það held ég ekki. Nefna kannski fyrir yngstu með flestu myndunum og smá texta kannski. Það hefur kannski aukist. Sem að haldast í hendur kannski við ykkur teiknimyndir. Já, og líka svo getur fara með í bað, það öðruvísi. Það hefur gott að fara með bækur í bað, það með að blotna. Það væri samt gaman að fá fullansbækur sem má fara með í bað. Auðvitað, akkur ekki. Akkur ekki. Hérna, þú
gefur út svona barnabækur og kallar þær fjölskyldubækur og er það pælið í, já, og eru fjölskyldubækur og svo færðu þessa spurningu akkur þú ætlar ekki að þú gefur út alvöru bækur en þú hefur bara ákveða, þú veist, þetta er þín misjón og hvernig hefur þér ferið, nú er þetta svolítið langur tími, getur þú svona sagt okkur bara frá þínum, já, hvernig þú varst þegar þú varst að byrja og hugmyndirnar varstu með einhverju hugmynd sjálfa þig sem höfund og... Nei, ekki, nei, og ég vissi ekkert hvað, ég var ekki á neinni misjón, ég vissi ekkert hvað ég var að fara að gera. Ég gekk með 3. barnið og klemdist tauð í rassinum á mér, ég mátti ekki hreyfa mig. Og þá ákvað ég bara að skrifa æsku minningar mínar frá ég var lítið stelpa í Garðarhreppi og þess vegna skrifaði ég elsku besta Benjamin og ég var alveg að deyju leiðendum upp á Stöð 2, ég var búin að vera þar í 10 ár og mér fannst ég vera að fara að moka skurði og það var svona Groundhog Day alltaf á hverjum degi þar þannig að mér fannst þetta algjört frelsi þegar ég bara satt þarna og það kom enginn í heimsókn, þetta var sumar og allir út á landi og þú með rassin á þér með rassin, lá bara út á rosa gott verður og ég var með svona hvað heita, ritþjálfi voru svona eitthvað lítið lapparödd og ég skrifaði hana á ritþjálfa og svo að Ganni prentaði hann út og fór með hana og hitt hana heiti hana Hermóðsdóttur hún var þá ritstjóri hjá Málamenningu og hún ringdi bara í mig og sagði ég sem að gefa þetta út ég vissi ekki hvert ég ætlaði og Siggi Svavars borgaði mér 70.000 króna ávísun það er aldrei mikið sko 97 já. Þetta hefur ekki hækkað mikið nei, við erum ekki hækkað mikið síðan þetta er svipað ég fór næstu í handalöp útur þetta er mikið var þetta góð taug sem í rassi þínu stóð og svo vissi ég ekkert hvert ég var að fara en ég átti fullt að sögum í viðbótum Binnu eða mig Dinnu bara æskuminningar og það var svo gott þegar maður kann ekki og er blaðamaður og kann það að vinna með staðreyndir og fikra sig út úr sko raunveruleikanum inn í skáldskapin þannig að svo var Mói Hrekkjusvín, hann byggði svona svolítið á einum af mínum allra bestu vinum Óla Bjössa heitnum og ég bara settist niður með honum og hann rifjaði upp alls konar vitleysu og svo stifti ég saman einhverjum 3-4 hrekkjusvínum og þá ég bara lögast að ég en hvað er margar? 3 eða 4 móar? Nei, það er bara þessi en þetta er mjög áhugavert þessi kom út sko 2000 og hún er í svona letri ég veit ekki hvað þetta eru margir punktar ég má það ekki, 9, 10 svo kemur að því hún er of þykk og í of smáu letri og með of fáum myndum að því börnin okkar og læsi þeirra breytist svo hratt frá 2000 þess að þú bútar hana niður já, þannig að Sigþrúður snillingur hjá forlæginu hún lagði til að við myndum brjóta hana upp ég held ég að segja með hún var brotin upp í 3 og stærra letur og fleiri myndir og þetta var bara því börnin og lestrarhæfni barna var að breytast henni það kom til móts við það já. En þú vinnur mjög svona náið með myndhöfundum þannig að það er eiginlega bara eitthvað sem að ég hef heyrt í lýsa því hvað það sé svona ánægulegt samstarf já, ég vinn alltaf mest með Halldóri Baldursinni hann er alveg við erum búin að vinna saman alveg í 20 ár síðan að Fíasól kom út fyrsta 2004 og eftir það þá gerir hann allar mínar kápur og ef hann gerir það ekki þá gerir konan hans það þannig að hún Hlíf Una gerði hún þessa? Nei, þetta gerði Halldór en Hlíf Una gerði Ótemjur sem er hestabók úr Skagafirði en þið eruð eiginlega svona trúlóðu bókarlega séð við erum það myndur móðgast ef einhver segði texti bókarinnar lifnar svo vel við vegna myndana myndur móðgast? Nei.
Aldrei. Það er gott að heyra það. Vegna þess að ég nefnilega skrifaði einu sinni bókagagrinu fyrir Morgunblaðið, gott blað Morgunblaðið. Og þarna, svo hætti ég því. Að mér var þá að það var einhver ljóðabók sem ég las eftir ónefndan höfund sem nú er látin og blessus í minning hans. Að ég segi, það var myndir með ljóðunum. Ég segi þarna, og mér finnst ljóðin lifna við svo miklu betur vegna myndan og guð mig góður ég átti ekki við neitt illt sko. Þau bara gerðu það þú veist ég hætti sko það var allir svo miklum sársöka bara hjá þessum eina höfundi hjá þessum höfundi og hans fjölskyldu sem ég þekkti ekkert og hef ekki kynst aftur sko. En hugsa sér viðkvæmin en fólk viðkvæmt sko en mér langa ég varð að spyrja það sko, en það, nei, mér finnst það ekki og mér finnst sko að því það er svo gott samstarf já, og mér finnst Fíasól til dæmis mér finnst Halldór bara við eigum, þó ég í sögurnar á hana svona, þetta útlit og hvernig það einhvern veginn segir þetta sama, ég finnst nú þessi til dæmis svolítið lík Halldóri En hvernig með höfundaréttin gæti þú sko gefið út Fíasól án myndana? Já, þessar bækur en svo ef við gerum sko svona eins og þetta er bara, þetta er við alveg saman þetta er alveg 50-50 Oppuló, þá erum við meira að segja sko, þá fórum við í nýjar áttir Halldór á litla stelpu og ég á litla ömmu stelpu og við bara köstum í púk og til dæmis Oppuló snirtistofan það byggir á því þegar Halldór og ég voni ég sé ekki að tala um mér hérna og bara Mjallhvít dóttir hans voru först heima á starfsdegi og hún opnaði snirtistofu og gersamlega bara tók hans líf yfir og málaði hann og snirti og var byrjað að klippa skeggið á honum þegar hann stoppaði hana og þetta bara það og þarna einhvern veginn renna saman bæði sögurnar okkar, textinn og svo náttúrulega þessar brjálæðislu myndir hans. Þannig að þið eru eiginlega samhöfundar að þessu. Alveg. Oppuló alveg afsprengi okkar teikni og skrif hjónabands. Oppuló síðasta, kom hún bara út fyrir? Já, það eru konar 5 í þessari seríu og við stækkum brotið af því okkur fannst hún og fyrirferða lítil þannig að núna kom í Oppuló og vinirnir svo Oppuló og Cosimo já, vinirnir þeir heita svo alltaf undir sko titlar vinir og þetta byggir náttúrulega svolítið á þessum 2 konum ég man einu sinni sagði þú fyrir langa löngu við mig og ég notaði þetta alltaf og ég gerði þetta bara mínu og ég hætt að vitni með þetta mér að segja. Ég segi bara að vera rithöfundur að vera betlar í ræningi og þjófur. Já, sagði ég þetta? Já. Gott hjá mér. Já. Ég líti að hafa einhver sagt þetta örugglega við mig. Sko. En það það og ég einmitt, þú veist, þetta bara þetta eru stolnar og betlaðar sögur til dæmis eins og Oppuló. Já, heldur að þetta ekki svona sögur þar sem þú situr svona og farð svo yfir því heilagan anda? Nei, ég ekki þannig og hérna, svo dettur hann gat og þú byrjar að skrifa í snilliðinni Já, í snilliðinni Nei, en það það sjálfsagt bók sem gefin út fyrir karla á aldrinum 35-47 ára Hressa karla, já Hvaða bók hérna aftur sem liggur hérna brún Þessi? Nei, þessi hérna ofan á þessi Já, þessi Ríólítreglan Þetta úr seríu þar sem að ég fór í þjóðsögurnar ég skrifaði Draugaslóð og hún byggir á mér fannst börn á Íslandi rætt betur á Kanaríeyjum en á Kili og ég alin upp mikið við hálendisflakk og rataði vel á Kili sem krakki bara og ég ákvaða að skrifa þessa bók og tína upp sögur af Fjallæfindi, segja hana Reynistaðabræður Bergþór í Bláfelli Oddný að Gili Þjófadalir og hérna já, þetta bara
bara sögur af Kjalvi og líka býja til sko mína eigin skáldsögu í núinu sem kallast á við Reynistafbræður og þá fór ég eftir það og inn á Jökulgil, inn í Landmannlaugar og tók Huldufólk og Torfa í Klofa, söguna hans og síðan var ein Strandanornir. Já, það er galdrarnir á Norðurströndum. Þannig að þetta var svona tríológía sem var bara, það sem ég var bara svona að hrópa inn í þjóðsögurnar. En Strandanornir, maður þekkir hana kannski meira, var hún eitthvað tilnefnd eða var hún meira í umræðinni? Hún var sko, nú man ég ekki, bæði Draugaslóð og Strandanornir hafa fengið fjöruna. Já. Þöks í fjöruvelunum. Þú fyrst líka útharsvelun? Já, þarna úr Rithöndasjóði Ríkisútvarpsins. Já, það var ég hitt fyrir. En þú ert ekki viðkvæm fyrir því einhver segja myndirnar séu góðar eða þannig, en ertu viðkvæm fyrir, mannst eftir að voruð einhvern tímann móðgast eða sárnað svona yfir einhverjum ummælum? Já. Komdu með þau. Á ég segja? Já. Bara að því við erum hérna 3 ár. Já, ég er bara 3. Sko, ég skal bara segja ykkur vegna þess að það var þessi. Ég lá heima hjá mér í fósturstellingunni, ég komst ekki út úr húsi, ég gæti ekki lesið upp úr henni. Eftir þessu umhverju? Já, eftir ein kona skrifaði ofboðslega rætið og ljótt. Það er mjög fín bók. Það var eitthvað svona sem var allt annað en þessa bók. Einhvern veginn bara kom eins og nefahögg í magan og ég hafði aldrei upplifað þetta. Ég hef bara alltaf verið á einhverju rósröðu skýi og fengi bara hróp og rós og fínir í og þarna stíði út fyrir ramman og þori að skrifa alvörubókina. Já, þetta er alvörubók. Við vorum búin að ræða það. Já. Þetta er alvörubók og fæ bara svona eins og mér leið eins og ég hef verið lamin í Húsasundi. Það var alveg þannig og ég var mjög svona með viðkvæmt blóm en ég man eftir því. Það var ekki bara reið líka? Nei, ég var svo sjokk ég var bara sem ég lendi líkamsárás ég sver ykkur og ein sko vinkona mín sem er náttúrulega bara snillingur Yrsa Sigurðardóttir hún ringdi í mig hún hefur nú prófað ýmislegt. Já, hún ringdi bara og sagði nennirðu bara standi í lappirnar og þetta verður ekkert með þig að gera þessi kona, henni bara líður eitthvað illa og hún stappaði svo liðs í mig stálinu að hún náði mér úr náttfötunum og af stað aftur, ég átti að fara að lesa hann eftir hádegi í utanríkisráðuneytinu og mér fannst ég ekki geta farið sko fram í forstofu heima hjá mér en þetta semst hafðist af því að Yrsa bara var þetta dómur í blöðum eða var þetta í fjölmiðlum? Nei, þetta var dómur í blaði. Já, þér hefur fundist eins og allir þarna kemur Kristín Helga, hún var að fá dóm í blaði. Hann var mjög vondur. Hræðilegur. Og svo kemur hún bara hingað í utanríkisráðuneytinu þess ekkert sé. En var þetta vilja vogast. En það sem mér fannst líka erfitt, mögulega þetta hefur verið bara, þú veist, þetta er skáldskapur hérna, en ég stóð þarna með allar konurna mínar á bakvið mig og mér fannst það svo erfitt. Þú ert raunverulega ljáð en þarna koma aftur málleysingar þar að segja ekki að þeir get ekki talað en það er dána. Þannig að þú ert að ljáð rödd þannig að þú ert náttúrulega verður að verja og langamma mín sjómannskona hún var kölluð Klesja því hún misti mannin sinn. Já, það er náttúrulega ósannlega Klesja. Þú hefur nátt að sjá það. En sko, það er náttúrulega undirliggjandi hlýtur að vera þetta. Hvað vilt þú upp á dekka eins og stundum sagt hérna á samstöðinu? Það þannig. Þú ert að vera að skrifa Já, hættu. En málið er að þú ert bara á sama dekki. Sko. Þú ert með sama bíl. En þessi manneski sem skrifar talar þessa bók og skilur hann ekki, það er bara, það er mikið hún. Ég veit það. En það kom mér mest óvart að því við erum á trúna þetta. Hvað ég tók þetta nærri mér. Að því ég held ég væri svo mikil töffari. En þá var Yrsa sem alveg sparkaði. En er það ekki líka því að það er engin eiginlega vettvangur til að svara fyrir sig? Þú veist, það er ekki beinleinis hefð fyrir því að höfundar sko svari til dæmis gagnrýni eða dómum. Það hefur nú gerst en þeir fá það auðvitað. Já, mér langaði það fyrir að liggja í rúminni 3 vikur eitthvað.
eins og maður hefur prófað að því maður er ömurlegasta manneskja í heimi. Hefur fengið þessa tilfinning? Já. En maður fær svona leiðinda dóm. Já. Það er bara vond. Það er bara einfalt. Ég kann miklu betur fólk sem að líka það sem ég geri. Þetta er rosalega einfalt. Þetta er ekkert flókið. Nei, og þetta er ekkert með tökkar að gera. Það sem mér fannst líka vera, og ég sit og horfi ofta á þessa þætti, það sem vera gagnrýna bækur og einhverjir sita og segja, þetta er nú ekki minn tepolli og eitthvað og maður er bara ókvið erfitt fyrir þennan og eitthvað en af hverju erum við að vara við bókmyndum? Við bækurnar eiga alveg nógu erfitt uppdráttar þó sit ekki fólk í sjónvarpallar og landsmann og vari við þeim og það er hægt að fjallum bækur á þess að taka þær að lífi. Þetta er einmitt svona, það er engi vandi. Heiti dómurinn er einmitt dæma til dauða. Þetta er svona, þessi má lífa, þessi deyr. Já. En í staðin fyrir að sé sko umfjöllun. Já. Það sé, já. Og líka bara með þessi spurning, þú veit, ef eitthvað er svona óbúslega missefnað. Akkur þá fjallið það? Já. Það er nóg að bókum sem komið svo marga bækur á Ísland sem komið eftir íslenska höfunda og ekki eins og þýttar og allt það og það eru nóg að velja, það er kannski 20 sem komið stað, akkur þarf að taka bók sem að við líkar illa. Og svo máttu ekki segja eitthvað sem bara dótabók, sem bara drast, svo má það ekki sko, en það má alveg dæma einhvern til dauða svona. Þetta er aldrei svona, þetta er aldrei skrítið, þetta mál sko með þessa stjætt sem að jólinn situr alltaf með magapínu eftir að hún sé tekin í gegn. Ótrúlega fyrir. Þetta var skrítið, þessi ykkur að vera svona með, hún var að tekna fyrir læknar á Landspítalanum og 3B. Jón Guðmundsson hefur ekki staðið sig sem skildi. Sást til hans þegar sprautaði vitlausan fótlegg. Þetta er mjög skrítið. Þetta er rosa skrítið. Ég veit ekki hvort þetta hjálpar bóklestri. Nei, ég nefnilega ekki. Þú veist, akkur að vara við bókum, við erum heilan þátt það. Og ég man eftir Við ætlum að hafa eins og list á. Við vörum með þessum bókum. En ég man að við börðumst fyrir sem þætti. Ég man sko, ég minni bara Þorgerður Katrín hafi verið ráðherra sko menntamála þegar ég fór með Sigurði Pálssyni og Pétri Gunnarsinni á fund ráðherra til að ræða við hann að það yrði að koma á bókmennta umfjöllun í Ríkisútvarpinu og svo vatt þetta upp á sig og ég man að Pétur vitnaði mjög oft í franska sjónvarpsþætti sem að mér hugnaðist mjög vel því það var bara setið í kringum hringborð margir og spjölluð ég er með hérna og rættu bækurnar. Það er vinsalist og þú þekkir þess að þetta. Jú, mér langar einmitt svo til þess að þetta er alveg ótrúlega skemmtilegt form. Og þetta var svona það sem að við vorum að hugsa hjá Rithöfundasambandinu en fengum þessa raðmorðingja sem sita en þetta má segja fyrst þegar Páll Baldvin og Kolbrún voru þetta byrjaði þá var náttúrulega rosalega mikil umræða og það, mér fannst einhvern veginn ég maður það svo sem ekki alveg en mér leiði svona eins og það væri ekki bara þessi dómar heldur var líka heilmikil bara svona umræð og debatt þeirra á milli allra og svona sem var svo spennandi. Það var svo skemmtilegt. Já, það er alveg rétt. Þannig að svo einhvern veginn þróaðist og svo, það var alltaf samt svona dómur líka sko eða álit en svo kannski getur verið að við þróast yfir í að vera meira svona þessar hauskúpur og stjörnur og einhvernegjöf. Já, og svona henda bók frá sér og segja mér hugnast þetta ekki. En líka, ég man að Sjón var eitthvað tíma með á Skjá 1 eitthvað í þessa veruna að sitja svona margir í hring og bara tala bækur. Já, það En það er náttúrulega líka að þjálfa höfunda upp í því að þú veist franskir höfundar náttúrulega eru mjög þjálfaðir í því að tala svona sína bækur og íslenskir höfundar kannski hafa verið að þjálfast síðustu ár, kannski bókmenntahátíðum, það voru búin til pallborð og svoleiðis. Hefur þú einhvern veginn verið í svona pallborði og bókmenntahátíð? Já. En þá líklega barnabóka pallborði. Já, ok. Það bara breyta þessu, það er ekki svo mikið mál. Nei, það er ekki vandi.
Við ráðum þessu. Ef maður ætti, til dæmis, ef þú hugsa hennar bækur sem þú hefur lesið og hennar feril svona, hvaða einhvern, hvaða orð myndur þú nota? Ég kalla einhvern, því það bara sakfyllingu eða eitthvað. Þú veist, hvaða orð myndur þú nota yfir hennar, ef þú getur fyndið eitt orð? Ég myndi ekki nota orðið sem var einmitt haft bók eftir mig, fyrstu bók sem ég gaf út, sem var vinur minn sem hafði þennan formúla. Það bara eitt orð sem ég get eiginlega sagt þetta verk og ég var eitthvað svo spennt bara, þú veist, hann myndi summerað upp. Já. Og nú, hvað það? Það orðið mishefnað. Sagði vinuðin. Já, og mér fannst þetta svo fyndið, ég get eitthvað en ennþá að því á einhver leiti er það skiljanlegt sko, út frá einhverjum væntingum og þannig. En ég verð að segja að ég myndi ekki nota það orð, en mér finnst mjög svona erfitt að finna, bara heilin á mér, bara þolir ekki að finna eitt orð til að segja. Það má vera ein setning, fyrirgefðu. Ein setning. En sko, en þá er ég að fara að vera svona að gefa dóm. Já. Ég myndi segja flókið og margþætt. Nei, sko mér finnst einhvern veginn nei, ég bara fallast eiginlega. Sko mér finnst nokkur orð koma svona, þú veist, það er hérna það er svona grallaraskapur eða skemmtilegt, það er eitthvað svona þetta, það er svo mikil svona hreyfing og já, svona líf, já. Sko mér alveg saman hvað manneskjan skrifar. Þú ert svo góð, þú ert kennari svona. Já, ok. Mér alveg saman hvað að segja hvað ég er góð en allavega þá, sko, þegar maður les bækurnar og ég er ekki búin að lesa þar alveg allar, ég var bara eftir, ég minna þetta nú 40 bækur, sko. Og ég er búin að lesa þetta í gegnum árin og ég líka kennt þær og verið með krökkum að lesa þetta og þetta er bara, eru dásamlega bækur fyrir ekki orðalagið, en sko, svo les maður greinarnar, það er kannski RÚV og það er kannski náttúruna og það er ég guðum að vita hvað blaðagreinar eftir en það er eitt sem er alltaf gegnumgangandi jú, ástríða og ég er svo hissa og ég er svo glöð út af þessu sem gekk á 97 þegar þú gast ekki klemta taugin í rassin klemta tauginni að hún hefur fært í svo lítur alltaf að hafa verið mjög ástríðufull en það er greinilegt í þessum bókum öllum. Það er svona rosaleg þörf og rosaleg kraftur og gleði og þetta er ástríða og þeir sem eru ekki fyrir ástríðu þeir eiga ekki verið að lesa þessar bækur. Nei. En ef þið eru ástríðufull lesið þessar bækur þið verði bara ennþá ástríðufullir. En svona nú stundum sagt að einmitt að konur verði að hjálpa stað við að kynna bækur hver annarar að því að til dæmis þú segir söguna af sjálfrið þér að þú hefur byrjað, þið hefur ekkert langallega verið höfundur, þú hefur bara verið þetta með barn á brjósti, með klemda rasttaug, þetta er náttúrulega mjög svona raunveruleg saga. En ég sko mér langaði alveg að vera höfundur, en ég var ekkert með að móta sko hvernig höfundur ég væri sko. Ég var bara blaðamaður að bauka við þetta, að það meðanst þetta spennandi. En þú segir ekki sjálfið mitt, bara að ég hef mikla ástríðu fyrir þessu og hérna, það er bara okkar að finna það út þegar við lesum. Ég var búin að skrifa 4 bækur þegar að ég var að skrifa einhverja grein og ég skrifa undir hann að höfundur fæst fyrir ritstörf. Já, ekki rithöfundur. Nei, já, ég skil. Þá var einn vinur minn sem hringdi í mig og sagði hættu þessu. Nú var aðeins að fara sækja hana titil. Og ég kem þá með leikgleði, ef þú kemur ástríðu leikgleði og svo kannski er eitt orðið viðbúið, getur þú ef það ætti að vera svona sko ég er búin að lesa þetta inn núna, margt af þessu hef ég ekki lesið í mörg ári, ég er búin að lesa mikið af gömlu bókunum inn á hljóðbók og mér finnst líka svona sumt vera svolítið þungt stundum er ég bara, vá hvað þetta er eitthvað drungalegt maður. Mér finnst til dæmis þegar þú fjallar dauðan alveg æðiskengið það er eitthvað þung tilfinning sko og hún kvelur ekki hún er raunsæ, er það? Getur verið. En þetta er svona alvöru bara, þú veist, þetta er bara tilfinninga já, þú veist eins og í kríólítreglunni
Móna sem á heim í myrkrahúsinu, mammunar er bara drykkveld og fer ekki fram úr rúminu og hún býður engum inn til þeirra og þetta ég sagði bara, hvað? En svo eru þetta bara aðstæður. Já. Ég spyr nú bara hvaða tegund drakk þessi kona. Hvaða tegund var hún? Þannig að þetta nú bara það sem fólk býr við. Sko. Já. En ef við enda spjalli, sko, mér finnst bara einhvern veginn við verðum rétt að byrja í svo spjaldi einhvern veginn að tíminn hafi hlaupið frá okkur. En má ég segja þetta áður við klárum? Það þennan vin þinn. Já. Ég hefði sagt við hann, heyrðu vinur, næst kemur þú með kaffið með þér og meðlætið og stólinn. Þú farið ekki með hjá mér. Ok, þetta ég var bara að segja þetta. Já. Ég er eiginlega bara svona svolítið orðlaus, er það ennþá vinir? Nei, við þurfum ekki að tala þetta var nú bara, en ég bara hugsaði að það var alltaf summer upp eitthvað í einu orði, það er nú bara þú veist jafn erfitt að finna neikvægt. Ég segi vesen, það er rosalega mikið vesen. Vesen, leikgleði, ástríða. Þetta sem við tala þetta mennska sjónarhorn eða svona þetta alvöru, það er svona, hvað orð getur við nota annað en kærleik, það er svona þetta bara er ekki kærleikur bara fallit orð? Jú, en þetta bara, vesen í því að vera manneskja, þetta bara Ég með svona 3 orð sem eru leiðarstef og ég var í smiðju að tala við krakka í smiðju í Stígsólmi það. Kærleikur, umbröðlindi og víðsýni. Maður dregur svo langt á því. Já, ok. Þetta er nú ansi flott. Og þarna hefur höfundurinn lýst sér sjálfur og við þökkum fyrir. Ég veit ekki hvort ég næ þessu, en þetta er markmið. Já. Já. Þessu getur við bætt nokkrum orðum við. Við verðum að hætta núna við rauðaborðið. Ég heiti Oddný Eir og með mér er Vigdís Grímsdóttir og við erum að ræða við Kristínu Helgu Gunnarsdóttur, rithöfund, sem stundu kallar sér Dinnu og á sumum bókum stendur Dinna og Dóri. Og fyrir þá sem að hlusta okkur í útvarpi þá eiginlega fóru þau að missvið sko að því hún var að koma frá því að hitta krakka þá var hún með íþróttatösku cirka 40 bækur eftir sjálfa sig en ef við kannski, ég að kveðja en viltu segja okkur samt hvað þú átt að skrifa núna? Nei, ég þóra það ekki. Nei, þú þóra ekki, ok. Ég heldur að fara í náttúrun úr því. Já. Heldur það alveg? Ég er svo hrædd það. Ég er búin að skrifa það mjög lengi. Það er Obbuló og gjafirnar kemur pottjett og svo er ein lítil novella fyrir úlinga. Spennandi. Ef ég á að markaðsetja hana fyrir sérstakann aldurshóp. Já. Novella fjölskyldubók. Já. Og við hvetjum auðvitað hlustendur og áhorfendur til þess að fara á næsta bókasafn og út í einhverja bókabúð ef að menn finna bókabúð sem að selur eitthvað af bókum eftir Kristínu Helgu og byrja að lesa fyrir fjölskylduna. Ég þakka líka Pétri Fjellsteð fyrir að vera með okkur og varpa samræðinu yfir til ykkar og ykkur þakka ég fyrir hlustunina og við sjáumst aftur eftir viku í bókaspjalli. Takk. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Já, komið sæl og blessuð. Við ætlum að fjalla bók. Að koma nú orðið út bækur hér í þessu landi á öðrum ástímum en bara rétt fyrir jól, eins og var nú hér í gamla daga þegar ég var krakki, blessunarlega. Og ansi merkileg bók sem að við ætlum að fjalla hér við rauðaborðið á Samstöðinni. Hún heitir hún heitir það í rauninni ekki sko. Hún heitir Sögur kvenna af erlendum uppruna á Íslandi. Hennar rödd, her voice, og ensku líka. Og þarna eru sem sagt komnar, eins og segir náttúrulega í titlinum, raddir kvenna af erlendum uppruna sem búa hér á landi. Stór merkilegt framtak. Þetta er mikil bók, urmull ljósmynda í henni, er í stóru broti, kápan er svolítið eins og maður sé með svona hlýraróð fyrir fram að sig og margt sem
sem að svona vekur athygli og ég komin hérna einn af ritstjórum bókarinnar til okkar, hún heitir Elínora, vertu velkomin. Takk fyrir það. Sko, þið það ekki, voru ekki 3 sem að ritstýrið verkinu? Jú, við erum 3 ritstjóra teimi, ég og Elíborg Kolbensdóttir og Sanel Björk Sturldóttir. Já, og það vill þannig til að manneskja sem að mér kunn, ég veit að hún búin að vera að vinna að þessu verkefni, ekki bara 5 ár eða eitthvað svona síðan hérna þetta hófst? Jú, rúm 5 ár síðan að við hófum þetta verkefni. Já. Og reyndar sagan ennþá lengri vegna þess að mamminar Chanel, hún bjó á Íslandi og var konaveldum uppruna á Íslandi og hún kynntist sjálf mjög mikið af góðum konum og hana langaði að gefa út svona bók og þetta var í kringum 2010 nema það voru alls konar ástæður fyrir en meðal annars það að það var ekki áhuga hjá útgefundum og hún fekk ekki næðið fjármagn 2010 sagði það? Já, þannig að svona eins og kannski samfélagið hefði ekki verið tilbúið í þetta samtal þá. Nei. Og svo við tökum ekki bein upp neitt hennar efni og svoleiðis en samt svona hugsunin byrjaði svolítið þarna hjá Chanel. Já. Þannig að þetta hefur enn lengri sögu. Og kveikjan hver? Sko, Chanel og Elíborg, þær stofnuðu árið 2018 félagsamtök sem að heita Hennar rödd og markmið þeirra var að vera vettvangur fyrir konur af erlendum uppruna á Íslandi. Já. Og þær langaði alltaf að gefa út bók en byrjuði á því að halda ráðstefnur og bara svona eiga þetta samtal með konum af erlendum uppruna. Og ég var á sama tíma búin að stofna feminist vefrit sem að heiti Vía og þar voru við bara nálgast jafnréttis umræðuna út frá fjölbreyttum sjónarmiðum og ég fekk þessa hugmynd bara eitthvað tímann þegar ég gat ekki sofið upp í rúmi og hafði samband við þær þó ég þurfti samt að manna mig upp í það að heyra í þeim hvort að þær hefði áhuga á að vinna svona verkefni með mér og þá kom bara í ljós að þær voru með nákvæmlega sömu hugmynd þannig að úr var þetta. Þið langaði bara til þess að vita bara vita meira, fá bara að vita hvernig við erum að tala við þessar konur og hvað það er að segja, hvað þær eru að segja. Já, þetta svona, fyrir mig þetta líka mikilvæg skrásetning á lífi, lifiðu á Íslandi sem að kannski bara annars enginn hefði fengið að vita sem samt svo ótrúlega áhugavert og fjölbreytt og öðruvísi það mjög áhugavert fyrir mig, ef ég segi persónulega að skoða Íslands samfélag út frá þessum sjónarhóttnum. Mannfræðilegu vinkil? Sannarlega. Já. Kannski ekki yfirlýstur, en hann er þarna. Já. Ummitt. Hvað þetta margar konur? Það eru 33 konur sem eru í þessari bók. Og aldur þeirra, hann ólíkur? Mjög. Þær eru allt frá 18 ára upp í 93 ára. Já. Og koma frá öllum heimishólfum fyrir utan þetta Antartíku. Já. Og fóru viðtölinn fram í hittuði sumar konunar oftar en einu sinni eða var þetta tekið í beiti yfirleitt? Við hittum alla konunar oftar en einu sinni. Við byrjum á því að óska eftir tilnefningum. Við litum ganga svona Facebook post þar sem við óskum eftir að fólk myndi senda okkur nöfn á konum sem hefði auðgað samfélagið á einhvern hátt og fengum óbúslega mikið af tilnefningum. Svo byrjuðum við bara á því að hitta sem flestar konur einu sinni í eitthvað skonu forviðtal, bara kynnast og svo leys og við vorum að vinna þetta mikið í gegn COVID þannig að við vorum mikið að nota fjarskiptabúnað. En svo fórum við í heimsókn til margra, við leiðum líka skrifstofu hérna neyru á Lækjagötu og margar komið þangað í heimsókn til okkar og þannig að við alveg að byggja upp mjög góð vinasamband við margar konur. Og var markmið að reyna að fá þær til þess að opna sig eða? Sko við vorum frá upphafi lögðum mikla áherslu á að hafa lítið agenda. Við vorum ekki að leita eftir einhverjum sérstökum sögum eða vorum ekki að leita af fordómum í samfélaginu eða neinu slíku. Við svolítið bara
spurðum opinna spurninga og leyfðum þeim að fara með okkur í ferðalag svolítið. Já. Þannig að já, auðvitað langaði okkur að komast nálægt þeim og leyfa þeim að segja frá einhverju sem var þeirra hjartans mál, eitthvað sem brann á þeim, eitthvað sem þær vildu koma á framfæri við íslenskt samfélag eða við aðrar konur af erlendum uppruna. Já, og allir við höfum ekki bara komið mjög nálægt konunum, bara eins og fólk ólíkt. Þið fóruð í veiðiferð, þú varst ekki með ákveðin veiðafæri, þú ætlaðir ekki að einbeita þér að þessari aflategund, ef maður getur sagt sem svo heldur bara sjá hvað myndi gerast. Akkurat. Bara galopið og Og svo skrifa eitthvað upp úr því. Já, og þú hefur nú þurft að skrifa hansi mikið. Já. Þetta er í stóru broti, lítið letur og hann verið ægilega mörg orð. Já. Þetta enda tók þetta 5 ár. Er þetta, hvað er ég að skjóta á? 130.000 orð? Ég mannaði ekki eins og lengur, ef ég segir alveg satt. 130 til 150.000 orð, gæti ég trúið. Eitthvað staðar það nálægt. Svo ég nefnilega svo byrjaði í meistaranámi eftir að ég byrjaði á þessu verkefni. Þegar ég var búin að skila af mér öllum íslenska textanum og átti svo að skila meistarritgerð sem var að mér minni 15.000 orð. Já. Það var eitthvað hlægilegt í samanbyrði. Mér hefur ekki unnist tími til að lesa þessa bók, en ég mun klárlega að gera það og ég hef mikið áhuga á þessar útgáfu ykkar. Takk fyrir það. Geturðu sagt mér hvort það er einhver þemu sem birtast í frásögnunum? Sko það er pínu erfitt að segja finnst mér vegna þess að fólk er ólíkt. Já. En að sjálfsögðu er margt sameinlegt í upplifunum þessar kvenna. Það sem er dettur fyrst í hug er í rauninni hversdagsleikinn, þá ég við hvaða manneskja sem getur speglað sig í mörgu sem kemur fram í þessum sögum út og því að við höldum kannski oft, eða svona fjölmenning er okkur oft kannski svolítið framandi, en mér finnst þessi bók færan að nær okkur út og því að við erum öll bara í bónus og við erum öll að takast á við mjög svipaða hluti í hversdagsleikunum okkar. Já. Þannig að það finnst mér svolítið svona fallegt þema í þessar bók. Það eru þetta þema af fordómum sem að konur verða fyrir að vera velendum uppruna, kannski tengt tungumáli, stundum kynþætti. Upplifa þær áhugaleysi okkar á þeim? Sumar hverjar, já, áhugaleysi sko velvild, mjög miklu velvild oft, en kannski eins og að standa aðeins utan við samfélagið, að það sé ekki alveg teknar inn í samfélagið en að fólk vilja þeim ekki endilega illa. Fannst mér, já, oft. En stundum vil fólk líka illa. Það er alveg líka ljótarsögur, en mjög mikið samt af bara fyndnu og skemmtilegu og vandræðalegu og bjartsýni og alls konar. En er fleiri en ein heimild sem að lýsir óþólunmæði okkar gagnvart því að hlusta á brotna íslensku? Já. Þar hef ég alltaf persónulega verið að taka með mjög öflugt tak í seinni tíð því að ég áttaði mig á því að ég var ekki barnanna bestur í þessum efnum. Við erum já, ég heldur sem óþolinmóð en við erum líka óvön að heyra brotna íslensku. Hún heyrist oft ekki eða allavega mjög lengi heyrist hún alls ekki í fjölmiðlum og svona á þessum vettvangi sem er svona almenningsrými þá ekki mikið brotna íslensku. Þannig að þetta er líka svoleiðis að þetta er bara vöðvi sem þarf að æfa að hafa þolinmæði. Gaman að segja frá því að samstöðin ég hef ekki persónulega tekið mikið þátt í því, ég get ekki þakkað sjálfum mér það mikið en samstöðin hefur alveg aktíft einmitt verið að vinna með þetta og við hefum aðri þáttagerðamenn hér sem voru undan mér þeirra og mjög mikið verið í því að kalla þessu rauða borði hér fólk af erlendum uppruna sem talar kannski bara þannig íslensku að þú rétt skilur það og þú þarft að hafa svolítið fyrir því en það er bara svo hetjulegt að þegar þú heyrir fólk á máltöku skeiðinu bara eins og börn þegar börn er að læra mál
við fyrirgefum þeim allt sjálfsögðu, þetta bara hetjur við bara spyrjum ef við skiljum ekki ef við skiljum ekki og við hvetjum og svona og hérna ég hugsa bara að áður en ég byrjaði að vinna hér á Samstöðinni þá hafi ég það er engi fjölmiðl sem hefur eins oft fært mér brotna íslensku á Íslandi eins og Samstöðinni, ég ætla bara svona að koma í að segja, reglulega jákvætt af því að það er ekki víst að þú hafi verið í hópi okkar dyggustu hlustenda hingað til en hérna sko, ég sé það líka að textarnir eru á 2 tungumálum já og það er náttúrulega það sem að þarf að vera það var bara yfirlýst markmið hjá okkur og það var aðgengismál fyrst og fremst Akkurat. að konunar í bókinni getur lesið sínar sögur leið já. Þær sem að töluðu minni íslensku þær íslensku kunnáttu þeirra er bara mjög ólík en svo fyrst okkur líka mikilvægt fyrir fólk almennt af velendum uppruna sem er kannski að læra íslensku að það geti haft aðgang að þessum sögum út af því að okkur finnst þær eiga erindi við mjög marga þannig að þetta getur verið gott tól til að læra íslensku en svo þetta bara eigur þetta kannski stækkar markhópin okkar við getum, ég til mig spí í Kaupmannahöfn sjálf og það hefur verið ég fengi mjög mikið áhuga þaðan og sérlega því að það er hægt að nálgast þetta á ensku en það er svona lengdi ferli töluvert að þýða líka sérlega út af því að við þurftum að safna fyrir því fyrirfram að hérna geta þýtt vegna þess að það er engi styrkir sem sé styrkja þýðingu íslenskar bóka yfir á ensku nema að sé verið að markasetja það erlendis en ekki sem sé sem aðgengismál. En gæti þessi bók átt erindi út fyrir Ísland? Já, ég held það. Ég held að það sé mjög margt fólk sem að gæti fundist að áhugavert að vita af hverju þessar konur enduðu á Íslandi af öllum stöðum. Og ég held að fólk hugsi almennt ekki Ísland sem fjölþjóðlegan stað og þess vegna held ég að þetta sé bara mjög áhugaverður vinkill á Ísland og Íslands samfélag, hvort sem að þú býrð á Íslandi eða ekki. Já, það er svo magnað að hérna, ég veit ekki hvort myndavillin næri þessu en sko hérna þegar maður rennir hérna yfir bókina og skoðar þessar myndir og það eru teknar á filmur, ekki? Jú. Sem er eitthvað svona servíska. Það er bara áhættu atriði frá atriði. Kaja Sigvalda, hún er búin að vera með okkur í verkefninu frá upphafi og hún tekur allar myndirnar í bókinni og ég gæti ekki verið stoltari og ánægari með þessar myndir. Það eru ótrúlega fallegar og ólíkar. Það eru einmitt ólíkar og með því að sko að fletta og sjá allan fjölbreytileika þá fáum við líka aðrar hugmyndir okkar samfélag. Það held ég. Það er bara þannig og það er náttúrulega það kynnist íslensku, þetta er svona samfélagsrýni frá allt öðrum sjónarhornum en áður Nákvæmlega og hvaða styrktaraðilar hafa svona fleitt ykkur yfir erfiðasta hjallan því að maður sér bara þetta er ótrúlegu tími sem hlýtur að hafa farið í þetta og mikil vinna sko Íslandsbanki er okkar stærsti styrktaraðili svo voru mörg fyrirtæki sem að tóku þátt í forsölun okkar ég nefni allavega Tennin, Gróðrastöðuna Mörk og Aveta Ísland Bjarni Herrera maður sem styrkt okkur já það var alveg töluvert af fyrirtækjum en líka bara mjög mikið af einstaklingum sem að keyptu bókinni af okkur í forsölu sem að kom okkur í gegnum þetta af því að við erum að gefa þetta út líka sjálfar þannig að við erum forlag Já, þið erum sjálfar að gefa þetta út Já. Reynduð að finna einhvern svona öflugan bakhjarl útgefanda Sko ekki forlagið að svo leis við vorum bara komnar of langt í öllu ferlinu þegar við okkur datt það í huga kannski við ættum að auðvelda okkur lífið og fá aðstoð við markasetningu og útgáfu og allt mögulegt þá einhvern veginn ákváðum við bara að býta öxlin og klára þetta og við erum búin að standa að þessu sjálfar auðvitað með hjálp af mjög margar hendur hafa komið að þessari bók en við hefum samt svona náða
halda sjálfstæð okkar. Vel gert. Og ekki léttur og fögnuður í brjóstinu? Nú þegar það partí á hvað laugardaginn í Hörpu? Já. Útgáfupartí? Já, útgáfupartí á laugardaginn, 12:30 á annarri hæð í Elborg og jú, þetta alveg ótrúlega, ég held að af því að sko, þegar við fórum út í þetta þá heldum við kannski að þetta myndi taka 2 ár eða 3 ár og svo hefur við frestað af því að allt tók bara lengri tíma og við þurftum að safna penning og svo leis. Var engin óþolinmóður í hópnum sem var alveg brjálaður? Jú, en ég held bara við vorum með heppnar með það var aldrei sömu manneskjunnar á sama tíma þannig að við náðum alltaf að grípa hvort annað í teiminu. Já, akkurat. Það var lukka. Ég hef mest sjálfur verið 4 ár með bók. Já. Og maður náttúrulega bara, þú veist, maður komin svo langt frá upphafspunktinum þegar liðin svona mörg ár. Já. Og stundum bara þyrmir yfir mann og þetta eru rosalega margir skaflar að fara yfir. Þetta eru það. Já. Við erum sannlega reynslinni ríkari eftir þetta. Og viðtölin, þau eru tekin 2022 og 2023. Já. Þannig að líka bara eftirvænting að frá konunum sjálfum að fá að lesa. Já. En fyrir þá sem ekki komast á laugardaginn í Hörpu að kaupa hana þar verður hún þá til sölu í bókabúðum hér á landi, Pennanum? Já, hún til sölu nú þegar í Eymundsson allt land og hún fæst líka í Sölku. Hvað kostar hún? Við erum að selja hana sjálfar í netsölu á 14.900. Ég held að Eymundsson sé með hana pínudýrari. Já. En þegar maður fær líka alveg rosalega, sko, þetta ekki bara content, sko, þetta líka einhver svona, þetta listrætt pakki, sko. Já. Þú bæði með samfélagið og einhverja list í höndunum. Það ekki tilfinningin? Jú. Já. Og við settum upp með að hún ætti að vera þung og vegleg af því að hún á að krefjast athygli og setja vikt í þetta málefni. Þessi vísdómur á að vera þungur. Svolítið. Var það ekki eitthvað koti í Hrafni, einhverju myndin hans Hrafns Gunnlaugssonar, þessi hnífur á að vera þungur. Það er svona svolítið svo leis. Heyrðu, sögur kvenna af erlendum uppruna á Íslandi, hennar rödd, búið að vera frábært að spjalla við þig, Elínóra. Titillinn það er oft svona, tekur svolítið tíma að enda með titillinn. Var mikið rifist? Nei, það var ákveðið bara strax. Það var bara ákveðið strax, einmitt. Elínóra Guðmundsdóttir, kærar þakkir fyrir komuna og Takk sem leiðis. Ef ekki bara skora á hlustendur og áhörundur samstöðurinn og komið í partí á laugardaginn? Endilega. Í Hörpu. Hvar eru þið í Hörpuhorninu að uppi? Já, við erum í Hörpuhorni og annarri hæð hjá Elborg. Já, einmitt. 12:30. Já, og bara vel gert til hamingju með þetta. Takk hérlega. En þátturinn verður þá ekki lengri hjá okkur í kvöld. Við þökkum ykkur hlustendum og áhörendum fyrir samfylgdina. Búið að vera gaman að vera með ykkur þessa stund eins og flesta aðra daga. Á morgun föstudagur, þá förum við beina útsettingu 4:00 með svokallaðan vikuskamt, fréttir vikunar. Gunnar Smári ætlar að stýra sjónum, ekki missa því. Við viljum líka minna á að án ykkar fjárstuðnings væru við ekki í loftinu og við erum mjög þakklátt fyrir það hvað þið hafi verið dugleg að fara inn á vefsíðan okkar samstöðin.is og finna hnapp þar sem ástendur áskrift. Og þar gefst ykkur kostur á að styðja samstöðuna fyrir litlar 2.500 krónur á mánuði sem nú eiginlega hlægilegt fyrir allt það efni sem þið fáið. En látum þetta duga að sinni. Verið þið sæl. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.